Fuata mei hafe, tuku atu ki mui. Nau ʻunu mai mo ia. Lampeti Havea, faʻa toʻo pulu mai ko ia mei he timi ko ia ʻa Vainī. Tuku mai. ʻI tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa ʻUtulau. Kei taki e timi ko ia ʻa ʻUtulau ʻi he 16 ki he 10 e timi ko ia ʻa Vainī. Tuku ia pē ki tuʻa e Fukofuka. ʻA ia ʻe tepi ai pē ʻa Vainī ia mei he halfway. Tepi ʻa Vainī mei he halfway. Tepi pē tuʻu mai. Vainī ena ʻoku nau ʻi he mita 40 ko ia ʻo ʻUtulau he taimi ni. Tuku mai ki mui. Hangatonu atu he taimi ni pea mo ʻenau kau tangata lele feka ko ia ʻa e timi ʻa Vainī. Ka kuo toe tauteaʻi pē fakamaau ia ai ʻa ʻUtulau. Toe tauteaʻi pē fakamaau ia ai ʻa ʻUtulau. Tautea ko eni he mita 30 ko ia ʻo ʻUtulau pē. ʻA ia ko e pulu ia ʻa Vainī. Maaka ʻe tai pē Fukofuka, tuku ia atu ki he laine ʻauti ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki ai. ʻA ia ʻe hoko atu e vaʻinga ʻe tepi ʻa Vainī ia ʻi he mita ʻe 10. Tepi pē ʻa Vainī ʻi he mita 10 ko ia ʻo ʻUtulau. Tafaʻaki kiko e malaʻe ia, tafaʻaki laine ʻauti kiko. Tepi pē ia. Hangatonu atu pea mo Pitikeni Fungavaka. ʻAi ke hangatonu atu, taliʻi, mono mai ki mui. Toe hū atu ki ai pea mo Lātū Selu. ʻO aʻu ai pē ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Vainī ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻUnu hake ʻa e kai ʻo Vainī he taimi ni ʻo 14 ki he 16. 14 Vainī, 16 ʻa ʻUtulau, teʻeki ke lau ki ai ʻaka ʻa Vainī. Mei heʻenau foʻi tataʻo ko ia. Tataʻo mālie naʻe fakahoko. Tuʻu hake pē eni e konga hono ua eni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, tau ʻi eni e tolu mo e fā. ʻA ia ko ʻene toe ʻa e ʻaka. Tau kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi sponsors ʻo e feʻauhi ko ia ʻo e Tonga Maʻa Tonga. Hangē ko e ngaahi sponsor, gold sponsor, paʻanga 1000 ia, ʻa ia naʻe fai ko ē ki ai e lave ʻanenai. Ko e sponsor, supporting sponsors, ko e 1000 ʻo fai ki lalo. ʻOku kiʻi lahilahi, ko e Prema and Sons, ko e Esiaola Furniture, Kapela Pacific Construction, Puloka Constructions, Tonga Water Board, Federal Pacific Insurance, Federal Pacific Finance, ko e Gutulei Restaurant, Semi Mafi, ko e NRL Tonga, Upfold College, Hihifo Rugby Committee, kae pehē foki ki he DJ Nuni, Maui Fusifonua, Tonga Masani Event, ko e One Way Bingo mo e Top Pizza. ʻA ia ko e ngaahi sponsor ia, supporting sponsor ia, ʻoku nau ʻi lalo he 1000, pe ko e paʻanga, pe ko e ngaahi fatongia ngāue, ʻa ia ko ʻetau kau sponsor ia ko ia, kiʻi fakamālōʻia atu pē kinautolu. Tuku kehe ange ngaahi sponsor lalahi ia, ko ʻetau sponsor elite. Fukofuka, tukuʻi hangatonu mai ʻo haʻu. ʻO hū! ʻO hū! Ko ia ko e toe ʻunu hake kai ia ʻo Tina Māhanga ko e tauʻaki 16. Māhanga ko e tauʻaki 16. Māhanga he taimi ni e kai ko e tauʻaki 16. Foki mai ki he laine halfway ke drop kick off mei ai ʻa ʻUtulau. Tā, tā. Laine halfway ʻe drop kick off mei ai ʻa ʻUtulau. Faʻoa. Tolopu māʻolunga mai, haʻu. Haʻu ki loto mita ʻe 10, ʻosi toʻo lelei mai pē ai. Mei he laine tataʻo ai ʻe Lampeti. Tuku mai. ʻAlu atu ki he toenga ko ē kau tautoʻa. Ki he kau fōueti mo e tautoʻa ko ia ʻa Vaini, Pitikeni mo e kau fōueti. Tuku hifo ki lalo. Kiʻi sapu mai foki he taimi ni e kau sea mei tuʻa, Fukofuka. Mono atu ki loto he taimi ni ki he Paongo mo e kau tangata, kau Paoni mamafa ai pē Manukaho. Haʻu he taimi ni ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi lele kei hao pē taimi ni ʻa Fukofuka. Monoʻi hake ki tuʻa, ko ena ʻoku kiʻi paiki ena ʻoku lelele mai ko ena. Pea ʻene kiʻi saisaiti mai ka kuo maʻu lelei he tēkolo. Maʻu lelei he tēkolo, tuku ai ki lalo. Fukofuka, nounouʻi hake pē taimi ni kia Havea. Tuku ai ki lalo. Pea mo e kau fōueti kia Moala. Ka kuo fakafoki mai fakamaau ki mui. ʻOva ia. Tepiʻi mai pē ia ʻe ʻOneʻone. Mei he mita ʻe 20, leleʻi mai. Taliʻi ai ʻo fakafoki ki mui. Ka kuo maʻu mai pē ʻenau kiʻi kelekele. Tepi. Siaosi Nai, haʻu kia Tupou Hameʻe ka kuo homo e pulu ia mei ai. ʻI talanoa e fakamaau kia Lātū Selu, hangehangē kiate au ko ia ʻe tauteaʻi. Ne hanga ʻe ia ʻo kiʻi ripi, mahalo naʻe feinga ripi ʻe Lātū Selu e pulu. Ko e meʻa naʻe homo e pulu. Mākaʻi mai pē ia ʻe Patelisio. Tukuʻi hangatonu mai ki tuʻa. Taimi, kiʻi taʻofi e taimi. Toe fai pē kiʻi talanoa ki Vaini. Naʻe kiʻi tau toko 12 foki ʻa Vaini ʻanenai. Koeʻuhi ko ʻenau fanga kiʻi maumau lao ikiiki pē. Kau fiemaʻu pē ke tuku. Ko eni ʻoku toe fai pē ngaahi fakatokanga ki Vaini. Mahalo ko e ngaahi meʻa tatau pē. Tukuʻi mai ki mui. Haʻu ʻauti mai. ʻAuti mai ki he mita ko ia ʻe 30. Vahaʻa mita 30 mo e 40 ko ia Vaini. Pea ke fakamanatu atu ai pē, ʻoku ʻikai ngofua ke fakahoko ha mamata paka, pe ko ha inu kava mālohi ʻi he malaʻe ni. Faoa, monoʻi foki mui kia Tupou Hameʻe. Fiemaʻu ai pē ke tauhi, ke maʻa mo masani ʻa e tea faiva, kātaki ka ʻoku ke vakai atu ka ke laʻi veve, toʻotoʻo mai ia faʻo ke tau mai kapa veve. Tuku mai ki mui. ʻUtulau ena ʻoku lele he taimi ni. ʻAlu atu pea mo ʻene kau tangata lele fefeka ko ia ʻa ʻUtulau. Hangē ko Petelo Pouhila mo e kau tangata ko eni ko Tupou ʻAhomeʻe. Kei maʻu pē he taimi ni ʻUtulau. Tuku ki lalo. Hangē toe tauteaʻi ia he fakamaau ia ai ʻa Vaini, toe ʻalu miniti ʻe 10 ki tuʻa. Ko e meʻa tatau ai pē ko e toutou tauteaʻi ai pē ʻa Vaini e meʻa tatau pē. Pea ko ʻene tuʻu ko eni, ʻoku toe toko 12 pē ʻa Vaini he taimi ni. Ko ia ko e tautea ko eni ʻo Siaosi Fukofuka. ʻE miniti ʻe 10. ʻA ia ko ʻenau ʻunu fana tolu ko eni ki lalo. Hangē te u naʻe kiʻi lavea mai ʻa Manukaho ia ki tuʻa, ʻoku ʻi Tonga ʻi tuʻa he taimi ni ʻa Manukaho. Lolohea. Ka ʻoku ʻi ai e fetongi atu ki loto, ka ʻoku kei 12 pē, kei 12 pē. Ko e lele fefeka mai he taimi ni ʻa Lampeti. Pea mo e kau lele. ʻI māfana e kau vaʻinga ʻi loto. ʻE pau pē ke foki pē ki he maumau lao. Ki hoko atu e vaʻinga he taimi ni. ʻOku fetongi mai e toko ua Vaini ki tuʻa. Nau kei toko 12 pē. Kiʻi palati mai pea mo Manukaho ki tuʻa. Kiʻi talanoa pē fakamaau ki he ongo timi. Lele tuʻu ko e taimi ni ʻe toe fakafoki atu ʻa ʻAlatini ki ai. ʻAnge mo ʻene miniti ʻe 10 ʻana. ʻAnge mo ʻene miniti ʻe 10 ʻana ia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni naʻe taki 12 pē he taimi ni loto. Naʻe taki 12 pē ʻi loto he taimi ni. Tauteaʻi ai pē mo ʻUtulau. Mākaʻi mai pē ia ʻe Fukofuka, tukuʻi hangatonu mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAuti lelei mai pē ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻE tepi ai pē ʻa Vaini honau mita 40. Tukuʻi hangatonu mai pē ki mui. ʻOma ʻa e lele ko ia ʻa Taimi. Viu Taimi. Ko ia naʻe sin bin ʻanenai. Ko eni kuo ʻosi loto ia. Sin bin ia he taimi ni ia ko Siaosi Fukofuka ia. Maʻa Vaini pea ʻAlatini maʻa ʻUtulau. Homo e pulu, maʻu ia ʻUtulau he taimi ni. Tukuʻi mai ki tuʻa ki heni. Tupou ʻAhomeʻe, foki ki loto Tupou ʻAhomeʻe. Kei lele pē, mita ʻe 30 he taimi ni. Ofi atu ki ai, tuku hifo ai ki lalo, held ai. Pea fakamaau, toe tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa e timi ko ia ʻa Vaini. Toe tauteaʻi ʻa Vaini, ko e kei fakafaingataʻaʻia ai pē ʻo e tēkolo. Tukuʻi mai pē ʻa ʻOneʻone ki tuʻa. ʻO ʻauti mai ki he mita ʻe 15. ʻAuti ki he mita ʻe 15, te nau tepi ai. ʻEtau timi ko ia ʻe folau ki tuʻapuleʻanga, ʻe fai hono siofi mo ʻetau kau water boy, mo e kau lele mai, kau ʻe ʻI ai e fetongi he taimi ni timi ko ia ʻa ʻUtulau. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku lavea. Tuku mai ki tuʻa kae fetongi atu ai pē lavea. Ka ʻoku naʻe kei tauʻaki 12 pē. Naʻe kei tauʻaki toko 12 pē. Hangatonu atu he taimi ni pea mo Kioa, Mone Kioa. Tukuʻi hifo ai pē ki lalo mita 10. ʻUtulau eni ʻoku ʻohokai he taimi ni he mita 10 ko ia ʻo Vaini. Siaosi Nai, tuku mai kia Tupou ʻAhomeʻe. Monoʻi hangatonu mai ki mui. ʻAlu atu ai pea mo Sami, Talalima. Talalima, tukuʻi mai ki mui kia Nai. Tukuʻi mai ki mui. Tolongi mai ʻOneʻone ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻAtu Naisa. Naisa, hū ki loto Naisa ki he laine tataʻo. Ko e hā e lau ʻa e fakamaau? ʻIo, tataʻo. Aʻu ai ʻa ʻUtulau ki he laine tataʻo. ʻAtu Naisa, Lata ʻi Lakepa. Toe aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo maʻa ʻUtulau. Toe ʻunu hake kai ʻo ʻUtulau ia 20 ki he 16 ʻa Vaini. 20 ʻUtulau, 16 ʻa Vaini. ʻO tuʻu ia he taimi ni. Fakamālō ai pē ki heʻetau major sponsor ko ʻetau fakamafola ʻatautolu. Ko e Five Star Finances Company Limited, Semisi Sika. Ko e sea ia ʻo e kōmiti Tonga Maʻa Tonga. Pea ko e fakafofonga ia ʻo e Fale Alea Tongatapu 2. Pea mo e kautaha ʻa e Five Star Finances Company Limited, ko e vaʻa ki he nō, ko e vaʻa ki he langa, ko e ngaahi vaʻa kehekehe. ʻOku nau lava lelei, keita ʻi haʻo faʻahinga kātoanga. Nau lava pē mo ia ʻe Five Star Finances Company Limited. Ko ʻetau sponsor ia ʻo ʻetau fakamafola. Toe ʻunu mai pē ʻa ʻAtonaisa ʻo fai ʻaka. Ko e tuʻu ʻa e kai, 20 kātaki. 20 ki he 16. 20 ki he 16, toe ʻa e ʻaka. ʻAtonaisa, te ne toe fai pē ʻaka. ʻI havilivili pē loto malaʻe ʻi he taimi ni. Angiangi faka-Tonga Hahake. ʻAkahi ʻe Naisa ʻo hū. ʻAkahi ʻe Naisa hū. Ko ia toe ʻunu hake leva kai ʻo 22 ki he 16. 22 ki he 16. Tuʻu ia e kai he taimi ni, 22 ki he 16. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kae kehe, tolopu kick off mai pē ʻa Vaini. Toʻo lele atu pē Pātele Sio mei heʻene mita ʻe 320. Kamata hanga mai pē mo e aʻu atu ai pē tauhoa ki ai. Tuku hifo ai pē ki lalo ʻi he mita ʻe 30 ai pē. ʻI he timi ko ia ʻa Vaini. Tepi atu ʻa Nai. ʻAlu atu ki loto kia Vaenuku. Tuku hifo ai ki lalo. Tami hafe atu, Siaosi Nai. Mono hifo ki loto. ʻAlu atu pē ʻenau kau fetongitongi ko ē mei tuʻa ko ia timi ko ia ʻa ʻUtulau. ʻA ia ʻoku kau ki ai ko e kau ko Liufau Finances, Five Star Company Limited. Talalima, Nai. Tukuʻi mai ki mui kia Neo, Feʻao. ʻAkahi māʻolunga ʻe Feʻao ki mui, ʻalu atu ki he leʻo kolo, tuliʻi atu he leʻo kolo ko ia ʻa Vaini. Toʻo mai pulu e fukafuka mei he tafaʻaki ko ē ki kō. Aʻu atu ki ai tauhoa ia, pukeʻi ai pē ia he mita ʻe 40. Tafaʻaki line out ki he fakahahake. Ofi ʻaupito ki he line out. Tuku hifo ki lalo, tolongi lōloa mai ki heʻenau tautuʻa. Latu Selu Vailea eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻA eni ki feinga toe mi, feinga pē ke ne kiʻi saiti kau ki kai. Tuku hifo ki lalo, maʻu ia ʻe he kapakau ko ena ʻa Lote Fakatou. ʻE kapakau ko ia ʻa ʻUtulau. Tō hake ia Siaosi Nai, monoʻi ki loto. Huʻi hangatonu atu ai Petelo Pouhila. Toe taliʻi pē ʻo tekelele fakafoki mai ki mui. ʻUtulau eni ʻoku nau kei ʻi ai e pulu he taimi ni ʻi he mita 30. Nai, haʻu he tafaʻaki ko eni kia Tupou Hameʻe. Tupou Hameʻe, offload mai ki mui kia Fakatou. Fakatou, fute atu, toe offload mai pē. Haʻu kia Nai, mono mai pē ki mui, huʻi atu pea mo Pouhila. Pouhila, ʻalu atu pē ki he mita 10 he taimi ni. ʻAlu atu pē ki he mita 10 he taimi ni. Nai, monoʻi atu, ʻo, toe foʻi fehālaaki e taha ʻa ʻUtulau, ʻikai ke maʻu lelei e pulu ia ʻe Ika. ʻIkai ke maʻu e pulu e paasi ko ia. Toe mole ʻena faingamālie. Tukuʻi mai pē ki tuʻa. Ki he tafaʻaki line out ko eni. Vahaʻa ʻo e mita 30 mo e 40 pē ko ē ʻa Vaini. ʻE tepi ai ʻa Vaini ai. ʻE tepi ai pē ʻa Vaini ai, Samiu. Nounou hake pē ki ʻolunga ki heʻene loka pē kia Māhina. Fīnau. Taliʻi ai. Monoʻi ai ki loto kia Lātū Selu. Tolongi falala ki ʻolunga. ʻIkai ke maʻu lelei hapo ia ʻe Taimi. Viu. Toe ofi atu pē ʻo toʻo mai pulu ka kuo lahi e nokoni. Lahi e nokoni. Ko ia toe foki pē ia ki he knock on, pulu ia ʻa ʻUtulau, pulu ʻa ʻUtulau. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki ai. Fiemaʻu pē ke kiʻi tuʻu laine pē ʻa e timi ko ia ʻa Vaini, hangē naʻa nau kiʻi ʻova ki muʻa. Tuku mai ki tuʻa, Neo, haʻu kia Tupouʻahomeʻe. Puke ai, tuku hifo ai ki lalo, Tepi. Tō atu ia ki loto ʻe Vaenuku. Hū hake Vaenuku ʻo ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, mono hifo kia Faʻaoa. Haʻu, taliʻi ai tuku ki lalo. Pasi holo, faingamālie. ʻAlu Vaenuku ki he tafaʻaki ko ē ki kō, mono ai pē ki tuʻa, Nai. Homo e pulu meia ʻOneʻone. Homo e pulu meia ʻOneʻone knock on. Toe mole e faingamālie ko ia ʻo ʻUtulau. Mole e faingamālie ʻo ʻUtulau ai. Pulu ia, pulu ia ʻa Vaini, pulu ia ʻa Vaini. ʻI he knock on ko ia ʻa ʻUtulau. ʻUtulau, Vaini, ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. ʻOku totonu foki ke ʻosi maau e tā. Nau ʻunu mai ki he mita ʻe 40, tami hafe, tuku mai kia Latu Selu. Tolongi lōloa mai ki tuʻa kia Lemisio Moala. Moala eni mate mai mo e pulu ki lalo. Ofi ʻaupito ki he laini halfway, kei Vaini pē. Kei Vaini pē. Tami hafe, ʻalu kia Latu Selu. Kiʻi nounou ʻi hangatonu atu pē ia ki heʻene senitā ko ia ko Lampeti. Tuku hifo ai ki lalo. Kei ʻalu pē taimi ni, Latu Selu. ʻAlu atu ai kia Fuafuka. Tolongi fakalaka ki tuʻa ʻe Fuafuka. Ki heʻene leʻo kolo kapiteni ʻoku ki heʻenau kau tautuaʻa mei he tafaʻaki ko ē ki kō. Kei maʻu pē ʻe Vaini. Tuku mai ki mui, Latu Selu. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni. Ki heʻenau kau fōueti, tautuaʻa, mono mai, aʻu mai kia Lemisio Moala. Feinga ke hū ki loto, toe fakafoki mai ki mui kia Fuafuka, Siaosi. Tuku mai ki mui, Latu Selu. Pasi lōloa ki mui kia Fuafuka. ʻAlu atu, mono atu kia, toe Fuafuka pē taha ko eni. Fuafuka, saiti mai he toko taha, saiti he toko ua. Toe saiti ki he toko tolu, lī mai ki mui, ʻikai ke maʻu ia taha, maʻu ia ʻe ʻUtulau. Maʻu ia ʻe ʻUtulau. Toe mole faingamālie lelei ko ia Vaini ai. Maʻu ia ʻe ʻUtulau. Tepi mai he taimi ni ʻa ʻUtulau ia. Hangatonu mai pea mo ʻenau kau fōueti he taimi ni. Tō hake ia ʻe Vaenuku. ʻUnu mai ki muʻa. ʻAlatini. Nounouʻi hake pē ki ʻolunga kia Fakatou. Kau tautuaʻa ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Vaini ē, pea mo ʻUtulau. ʻAkahi mai pē ʻo haʻu, ʻauti mai ki tuʻa. ʻAkahi mai vaʻe kātaki ko Levi, Levi Fakatava. Tā ko e ʻuhinga pē ko e ʻikai ke tonu e mai ko e falani e fika. ʻOku ou toki vakaiʻi fakalelei atu ko e fika 7 ia ʻoku vaʻinga ʻi loto he taimi ni ko Levi Fakatava ia. ʻOku ʻi ai pē mo e fika 7 ʻe taha ka ko Lini Vaenuku ia. ʻIkai ke, ka ko ʻene tuʻu ʻana he taimi ni ia ko Levi Fakatava ia ʻoku hū ki loto ko ia ʻi he hafe. ʻA e timi ko ia ʻa e ʻUtulau Rangers. ʻOku fakatokangaʻi he timi ko ia ʻa ʻUtulau, meimei tuifio pē kau tangata vaʻinga ai mei he ngaahi kalapu. Hangē ko ia ko e Malisi, ko Toloa, ʻi he timi ko eni ʻa ʻUtulau. ʻAi kehe, Vainī eni, ʻalu kia Lātūselu, Lātūselu kia Havea, ʻalu ai ki tuʻa. Kakalo mai ki loto pea mo ʻenau kau tautoʻa Lemisio Moala. Moala, mate atu ki he laine mita ʻe 40. Tō hake pē ia ʻe Tami Hafe, haʻu kia Lātūselu. Toe ʻunu mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻenau kau fōueti ai pē foki ʻanautolu. Ka kuo aʻu mai ki ai e tauhoa ia ʻa e timi ko ia ʻa ʻUtulau ia. Fufuka. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni ka ke maʻu lelei ha taha toe tafoki ki mui, holomui ki ai ʻa Fonua Manukeu. ʻO ne toe toʻo mai pulu. Ka kuo hake atu ki lalo ʻe Pouhila mei he timi ko ia ʻa ʻUtulau. Tō hake, ʻalu e laku ki tuʻa Lātūselu. Nounouʻi hake pē ki heʻene ia Lampeti. Havea pea mo e kau tautoʻa ko ia timi ʻa Vainī. Nau ʻosi tuʻu fakamatapapa pē nautolu ia. Monoʻi mai ki mui, Tupou. Toe tali e homo mai pulu ki mui kei knock back pē. Knock back pē. Tuʻu e kai he taimi ni kei taki pē ʻa ʻUtulau ko e 22 ki he 16 ʻa Vainī. Lātūselu, monoʻi mai pē ki he tafaʻaki ko eni. ʻAkahi fakatotolo ki mui, toʻo mai ai ʻe ʻOneʻone. Leleʻi mai ki muʻa, mate mai mo e pulu ki muʻa. Feinga ʻOneʻone ke ne tepi vave, ka kuo pehē e fakamaau, toe tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa e timi ko ia ʻa Vainī. ʻO e fakafaingataʻaʻiaʻi hono heu ko ia ʻo e pulu mei he tēkolo. Tautea. Mākaʻi fai pē ai ʻe ʻOneʻone ʻi heʻene mita ʻe 10. ʻA ʻene hanga mai he tafaʻaki laine ʻauti ko eni. ʻAkahi mai haʻu ʻauti mai ki tuʻa ki he veʻe mita ʻe 40. ʻAuti mai ki he veʻe mita ʻe 40. Veʻe mita ʻe 40 pē ko ia ʻa ʻUtulau. Te nau tepi ai. Tepi ai ʻa ʻUtulau ʻi honau mita ʻe 40. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand, ʻoku ʻi ai e vaʻinga ai he taimi ni. Tafaʻaki eni ki tahi. Tepi ia ʻe Siaosi, ʻalu atu ai pē ki loto ia Mone. Mone Kioa. Tuku hifo ki lalo. Nai. ʻI tami pē ka ne fakahuʻi ki loto. ʻE fakamaau. ʻIkai. Toe tauteaʻi pē fakamaau ʻa Vainī. Hangē kiate au ko e offside pē. Talitali eni ʻa ʻUtulau pe ko e hā ʻenau fili ʻe fai. Tukuʻi māʻolunga mai ia ʻi ʻolunga ʻe ʻOneʻone, haʻu ʻauti mai ki he mita 20. ʻAuti mai ki loto he mita 20. Ko ia te nau tepi ai ʻa ʻe tepi ai ʻa ʻUtulau ai. Mita ʻe 20, tepi pē ia Nai, monoʻi foki mui. ʻAno huʻi atu ai ʻe Faʻaoa, ʻEtimani Faʻaoa. Tukuʻi mai ki mui ʻe Nai, haʻu kia ʻAhomeʻe. Tupou ʻAhomeʻe, ʻalu atu pē he taimi ni ʻo toe pē nai ha mita ʻe 5 pea aʻu ki he laine tataʻo maʻa ʻUtulau. Tepi mai taimi ni ʻa Nai, tafaʻaki huʻi, huʻi pē he vahaʻa. ʻO aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Mālie ʻaupito e tami hafe ko ia ʻa ʻUtulau, Siaosi Nai. ʻEne hanga pē ʻo kiʻi fakatohalaʻi pē, fakapapakaʻi pē paasi kae hū ia he vahaʻa ʻi he tifeni ʻo aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa ʻUtulau, ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 26 ki he 16. 26-16. Toe tuʻu ia e kai he taimi ni, 26 ʻa ʻUtulau, 16 ʻa Vainī. Tau ʻunuʻunu pē taimi ni ʻetau taimi. Tātaaʻi pē mo ʻetau taimi. Ke tau fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko eni hono tauʻi ʻo e tolu mo e fā. Toe ʻaka. Toe ʻaka, ʻAtunaisa Latai Lakepa, ʻe fai ʻaka. Kamata ʻamanaki kau ʻōfisiale ʻo e timi 116, kau timi ʻe aʻutaki mai ki heʻetau fakamatala. Toe ʻa e ʻaka. ʻAka ko eni meimei fakahoko e ʻaka mei he tapaʻi laine. Meimei fakahoko e ʻaka mei he tapaʻi laine. Ka ko ʻene tuʻu ia 26 ki he 16, toe ʻa e ʻaka ki he timi ko ia ʻa ʻUtulau. Mangato Naisa, ʻalu atu ʻakahi. Kiʻi hala, kiʻi fehalaki leka pē. ʻOku ʻalu hake kai ʻo 26 ki he 16 pē. 26 ki he 16. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, ʻi heʻetau tauʻi ko eni ʻe tolu mo e fā ʻo e kalasi sīnia, kalasi sīnia. ʻA e ipu, pea mo ʻetau feʻauhi ko ia ʻa e Tonga Maʻa Tonga. Foki mai ki he laine halfway. Foki mai ki he laine halfway ke hoko atu e vaʻinga, tolopu kick off ai ʻa Vainī. Tolopu kick off ʻa Vainī mei he laine halfway. Fuofuka pē. Fuofuka. Tolopu māʻolunga ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Tō mafua hake ʻosi talitali lelei mai mei ai e kapakau ko ē tafaʻaki ki kō e timi ko ia ʻa ʻUtulau. Foki mai ki loto. Haʻu ʻo mate mai pē mo e pulu ki loto. Tuku hifo ai pē ai. Vahaʻa eni ʻe 30 mo e 40. Nai, tuku mai ki loto kia Tupou ʻAhomeʻe. Tupou ʻAhomeʻe eni kei fute mai pē ʻo toki tuku mai ki lalo. ʻI he mita ko ia ʻe 40 vahaʻa mo e 50. Nai, monoʻi atu kia Kioa. Mone Kioa. Kiʻi pampaʻi mai toko ua. Tuku hifo he laine halfway he taimi ni. Mone, ia Siaosi Nai. Ko e tuʻu ia ʻetau kai he taimi ni. Ko e tuʻu e kai he taimi ni, ko e 26 ʻa ʻUtulau, 16 ʻa Vainī, toe pē ʻetau miniti ʻe 3. Toe pē miniti ʻe 3. Tātaaʻi e taimi ia. Tātaaʻi e taimi, toe pē miniti ʻe 3. Tau ʻi loto he miniti ʻe 3 fakaʻosi he taimi ni. Sikalamu ʻi he laine halfway tonu. Ko e pulu ia ʻa ʻUtulau. Kātaki pulu ia ʻa Vainī. Vainī, tukuʻi mai ki mui. Tō mai e Fuofuka mei he leʻo kolo. Tolongi lōloa mai ki heʻene kapakau ki tuʻa e tafaʻaki ko eni. Kiʻi saiti atu ki loto ʻene kapakau. Taliʻi mai he tokotaha, toko ua. Tuku ai ki lalo. Feinga ke taʻofi ai pē ai. ʻAlu hangatonu atu ki loto pea mo e kau fōueti pāuni mamafa pē ko ia ʻa Vainī he taimi ni. Lampeti Havea mo e kau tangata lele pulu fefeka. Latu Selu. ʻAlu ki tuʻa, kia Fuofuka. Kiʻi helekosi pē ki loto pea mo Fuofuka pē. Siaosi, lahi e kau Fuofuka he timi. ʻA e timi ko ia ʻa Vainī, ʻi ai pē mo Fungavaka ai. Ka ko ia, tuku ia atu ki muʻa ko Fuofuka ʻene taha. Feinga ke kalo mai ki loto, taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei maʻu pē Vainī he taimi ni. Tuku mai ki mui. Fuofuka, tolongi lōloa mai kia Latu Selu. Kiʻi paasi nounou mai ka ke maʻu lea ta Moala. Haʻu pē ʻo ʻomai ki heʻene kapakau e tafaʻaki ko eni. Feinga ke saiti ki loto ka kuo ʻosi ʻaofi lelei mai pē tifeni. Kiʻi monoʻi nounou pē kia Fuofuka ki loto ki heʻene leʻo kolo. Mate pē mo e pulu mei ai. Manatuʻi tau ʻi loto pē he taimi ni, tātaaʻi pē taimi ia. Heʻetau fononga ko eni. Tau ʻi loto pē mahalo. Ko ia ʻe hangatonu atu pē ʻa Latu Selu. Ki loto laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo. Kuo toe aʻu ai ʻa e timi ʻa Vainī ki he laine tataʻo. ʻAlu hake ʻo 20. 20 ki he 26. 20 ki he 26, ngalingali pē naʻa ko e tuʻu he taimi ni manifinifī ʻaupito e faingamālie ko ia ʻo Vainī ʻi heʻene tuli kai. Ka ʻoku ʻi ai pē faingamālie, ka ʻoku kiʻi manifi ʻaupito. Kuo tā ʻi he taimi ia, mahalo naʻa tau ʻi loto tautolu he miniti ʻe 1 fakaʻosi he taimi ni. ʻAkahi e Fuafuaka hū. Ko ia ʻoku ʻunu hake ʻa e kai ʻo 22 26. 22 26. Ko ʻene tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, ʻe tauʻi ko ia 3 mo e 4 ʻo ʻetau ipu ko ia ʻa Tonga Maʻa Tonga. Tātāʻi he taimi. ʻE tuʻu ia he taimi ni, meimei lava ʻetau taimi kakato ʻa tautolu. Foki mai ki he laini halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa ʻUtulau. Drop kick off mei ai ʻa ʻUtulau. ʻAu kiʻi māmālie pē ʻa ʻUtulau, koeʻuhi ʻoku nau ʻilo kuo mei ʻosi e taimi ia ʻi he tau ko ia ʻaho ni. Mahalo toe pē ha kiʻi lau sekoni siʻi pē. Kiʻi toe pē ha kiʻi lau sekoni siʻi pē. ʻIa lava lelei ʻa e vaʻinga ia ʻo e taimi ni, ʻa ia ko e tauʻi ia 3 mo e 4. ʻOneʻone, tolopu māʻolunga, ʻalu ki he laini tataʻo, taliʻi lelei mai pē mei ai ʻe Pitkin. Foki mai mo e pulu. Haʻu ki he tēkolo, taliʻi ai, tuku ki lalo. Ko e taimi eni ʻoku ifi atu mei tuʻa, ko ʻene toe mate pē eni e pulu ko ʻene lava ia. ʻA eni kiʻi fakatotoloʻi mai ʻe Fuafuaka, monoʻi mai ki mui. Haʻu ki mui, kei maʻu pē ia ʻe Vaini. Feinga ke offload mai, toʻo ia ʻe ʻUtulau he taimi ni. ʻO mate mo e pulu. Pea ko ʻene lava ai pē ia ʻa e vaʻinga ko ia ʻe 3 mo e 4. ʻO ikuna ia ʻe timi ko ia ʻa ʻUtulau. ʻA e kai ko e 26 ki he 22. 26 ʻa ʻUtulau, 22 ʻa Vaini ʻi he tauʻi ʻe 3 mo e 4. Fakamālō ai pē ki heʻetau sponsor ʻo ʻetau Fakamafola Letiō. Ko ʻene tuʻu ia ʻi he taimi ni. Ke tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Tau ʻi ai pē ʻetau DJ heni, fakamālō ai pē ki heʻetau sponsor, main sponsor ʻatautolu ia ʻe Letiō, Semisi Sika. Ko e fakafofonga ia Fale Alea Tongatapu 2. Ko e sea ia ʻo e Kōmiti Liki Tonga Maʻa Tonga. Pea pehē foki ki he Five Star Finances Company Limited. Houʻeiki pea mo hotau kāinga, mou pasipasiʻi mai e timi ko ia ʻa e Hakeʻanga e Lotu pea mei Haʻatafu. Ko ʻetau timi taʻu 16 ena. Pea ko e toki fuofua taimi eni ke kau mai ʻa e kolo ko eni ko Haʻatafu ʻi he feʻauhi. ʻI he tafaʻaki ai pē, ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau kau fakakaekae, kau cheerleaders ia ʻa e timi ko ia Haʻatafu. Mālō ʻaupito. Mou tuʻu pē ai ʻo talitali. Ko e lava ia e fakaʻapaʻapa e timi ko ia. Ko ʻetau fainolo e taʻu 16 ia. Ko ʻetau fainolo foki e taʻu 16. Ko ia ia te tau ʻamanaki, ko ia te tau hoko atu ki ai. ʻA ia ko e timi ʻa Haʻakame Broncos, pea mo e Haʻatafu Hakautapu. Ko ia ʻoku ʻi heni Teufaiva, ʻosi māʻopoʻopo e anga e nofo ia ʻi he grandstand, tokolahi ʻaupito. Pea ʻoku mahino pē ʻa e fakakaekae ʻoku tau aʻu mai ko ē ki ai ʻi he taimi ni. Ko e kiʻi kau cheerleader heni ʻa Haʻatafu. Shirley Taine Haʻatafu, ʻo Mele Moungaloa eni ʻoku taki mai eni ʻene kau cheerleader naʻe fakafeʻiloaki ko ē ʻanenai. Fakamālō atu ki he ongo timi ʻa ʻUtulau mo Vainī, mālō ʻaupito, ngāue lelei ʻi he ʻaho ni. Mālie, mālie Haʻatafu. Kapau naʻe ʻi ai ha kau cheerleader pehē taimi naʻa mau vaʻinga ai pea mo Mātani meʻa mahalo naʻe toe kehe ange vaʻinga Mātani. Ko e tuʻu ko ē taimi ni ko ʻetau timi līseni ko ē ʻa Haʻakame, ko e ongo timi eni kuo nau ʻosi loto malaʻe kinaua ia. Teuteu ke kamata e vaʻinga. Ka ko ia ko e kau cheerleader eni ʻoku nau lolotonga fakaʻaliʻali ko ē he taimi ni loto malaʻe. Pea ʻi he taimi tatau pē foki, kuo ʻosi loto e ongo timi ia ke kamata ko ia ʻetau kasete, ka ko e fainolo ia ʻo e timi tau 16 eni. Fainolo e tau 16. ʻA ia ʻoku na fetaulaki ʻi loto he taimi ni. Hangē pē ko ia ko hono fakafeʻiloaki atu kinaua ʻi heʻetau vaʻinga ko ia ʻoku tau hanga atu ki ai ʻi he taimi ni. Haʻakame Broncos pea mo e Haʻatafu Hakautapu. Ko e fika 17 ko Paea Uasi, 18 ʻa Vaha Kohinoa, 19 Pila Lavaka, 20 ʻOfa Leaʻemanu, ko e hoko mai ki ai ko Tisi Lisala pea mo Junior Vailea. Ko e timi ia toko 22 ʻa Haʻakame ki he fainolo ko ia ʻaho ni. Ko ia ko e lisi ena ʻoku tau ʻi ai pea ʻe toutou ongona pē foki ia heʻetau fakamatala ʻi he vaʻinga ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Kick off ʻa e timi ko ia ʻa e Haʻatafu mei he tafaʻaki ki ʻuta. Tolopu māʻolunga atu he taimi ni, ʻalu atu, toʻo mai pē he Broncos he taimi ni. Tēkolo fefeka, tēkolo fefeka ʻaupito ʻa e timi ko ia ʻa Haʻatafu. Ka ʻoku kei lele mai pē ko e Broncos eni mo ʻenau tēkolo hono ua he taimi ni. Tuku mai ki he mita 30. Broncos, Haʻakame, Haʻakame eni, haʻu mai mo ʻenau kau tangata lele fefeka ko ia ʻa Haʻakame. Tuku mai ki he mita 40. Nau tēkolo fika 3 ai. Ko ena, ʻe Haʻakame ena ʻoku hao mai he taimi ni. Tuku mai. Kei Haʻakame pē taimi ni, tolongi fakalaka lōloa mai ki heʻene kapa kau tafaʻaki. ʻOi, faʻoa pasi he taimi ni ʻa Haʻatafu ia. Ko e tami hafe ena, nau taufetuli ki loto kolo. Taufetuli ki loto kolo. Aʻu ki loto kolo, tataʻo. Tataʻo. Fakaava ʻe Haʻatafu ia ʻa e laine tataʻo. Tataʻo ʻenau tami hafe fika 9. Teʻeki ke aʻu mai e lisi ko ia ʻa Haʻatafu ke ʻoatu e hingoa. Ka ko e ʻuluaki tataʻo ia kuo fakahoko ia ʻe Haʻatafu. Ko e 4 ki he 0, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 4 ki he 0, teʻeki ai ke lau, ko e foʻi faʻoa pasi matamatalelei moʻoni. Haʻatafu Hakautapu. Kei tulu tui e tangata tataʻo fakatau ʻene mānava. Lele lahi faufaua pehē. Toe ʻa e ʻaka. ʻAka loto kolo pē eni ia. ʻE siviʻi ai pē heni e tama ʻaka ko ia Haʻatafu pe fēfē. ʻOua, tō atu e ʻaka ia. ʻAlu hake ai pē ʻa e kai ia ʻo ono ki he noa. Ono ʻa Haʻatafu, noa Haʻakame, ko e toki kamata pē eni e vaʻinga eni. Mo tau kau fakataha mai ai ʻi he fakamafola hangatonu ko eni. 87.5 FM, live stream atu ʻi he Kalia Production, kapau ke hū ki ai ʻi he Facebook. Taipeʻi pē Kalia Production, pea ke sio live mai ki he vaʻinga ʻi he ʻata. Ka ko e fakamafola hangatonu, 87.5 FM, tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Broadcom Broadcasting. Laine halfway, drop kick off mei ai ʻa Haʻakame, tolopu ia ʻe Kesitoafonua. Toʻo mai ia ʻe Haʻatafu, nau foki mai mo Haʻatafu ki heʻenau mita 20, tuku hifo ai ki lalo. Tēkolo fika ʻuluaki. Tami hafe, Haʻatonuʻi ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Tēkolo fika ua ai, nau ofi hake pē ki he mita 30, tēkolo fika ua ki ai. Tami hafe, nounouʻi hake pē ki heʻene kau fōueti. Tuku hifo ai ki lalo. Hangē naʻe ʻikai ha knock on ai. Ke mole faingamālie ko ia Haʻatafu. Ke mole faingamālie Haʻatafu. Ka ko e sikalamu ia ʻa Haʻakame. Sikalamu ia ʻa Haʻakame. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki hono lī e pulu. Pau pē te nau toe lī foʻou pē. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautoʻa Tēvita Haʻangana. Paasi mai ʻo aʻu mai ki he kapakau ko eni, homo e pulu mei hono nima. Mei he nima ko ia ʻo Tāuo Toutai, ko e kapakau ia e tafaʻaki ko eni. Kae kehe ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. Sikalamu ʻa Haʻatafu. Sikalamu Haʻatafu honau mita 30, tuku mai ki mui. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni, lau ki he lekosi pē, hū mai mo e senitā ki loto. Hano taliʻi fefeka ai, toe tuku hifo ai pē he mita 30 pē, loto mālie ʻo e mita 30. Tō mai tami hafe tafaʻaki ko eni. Fafanga mai pē ʻene kau fōueti mo e tautoʻa he taimi ni tafaʻaki ko eni. Tuku mai ki mui. ʻAi faingamālie pē. Haʻu hangatonu he taimi ni mo ʻenau taha ʻenau kau fōueti, pāuni mamafa ʻa e timi ko ia Haʻatafu. Haʻatafu. ʻEnau loka ʻena fika 13. Mate mai ki he tēkolo ko ia. Veʻe halfway ena, tami hafe ena. ʻAlu ki heʻenau fesi ki tuʻa. ʻAlu ki he senitā. Tolongi ki he kapakau ki tuʻa ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu lelei. Ko ia ʻe toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo e timi ko ia ʻa e Haʻatafu. Ko e feʻauhi ko ia ʻa e under 16, ʻoku ʻi lalo pē he taʻu 16. Ko e pale ʻuluaki ko e paʻanga ʻe 5,000, pale ua ko e paʻanga ʻe 3,000, pale tolu ko e paʻanga ʻe 2,000, pale fā ko e paʻanga ʻe 1,000. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē foki ʻetau ngaahi vaʻinga, ʻe foaki mo e ngaahi pale, ngaahi ipu ko ē ʻetau feʻauhi. Tolongi lōloa mai ki he kapakau ko eni ka kuo meimei toe faʻo paasi pē heni Haʻatafu. Maʻu lelei pē he kapakau tafaʻaki ko eni ko ia ʻa Haʻakame, Tāuo Toutai. Ko e foki ki loto lakua he taimi ni. ʻAlu atu pea mo ʻenau loka, pea mo Luka Fukufuka. Tuku hifo ai laine halfway, Haʻakame. ʻAlu atu ki kō. ʻAlu atu, kei Haʻakame pē he taimi ni. Tolongi ʻo aʻu ki heʻene kapakau ko ia. Ki he tafaʻaki ko ia ki he tiko, kia Heneli Fihaki. Ene kapakau ia tafaʻaki ko ia ki kō. Foki mai Laku ki loto ki heni, ki heʻenau kau fōueti kia Kalepi Fakalata, pea mo e toenga ko ʻenau kau fōueti. Tuku mai ki he tautuʻa ki tuʻa ʻano kiʻi tuku ʻi māʻolunga ki ʻolunga Tēvita Haʻangana. ʻAlu hifo ki he leokolo ko ia ʻa Haʻatafu, ko Siana ena. ʻOsi maʻu lelei pē pulu. Siana ena naʻa ne hanga ʻo lapasi ʻa e tifeni ko ia ʻa Haʻakame ʻanenai. Tuku hifo ki lalo kei Haʻatafu pē he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. ʻI honau mita ʻe 10 pē. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Hū ai eni e taha ʻa e timi ko ē Haʻatafu. Ko ʻetau ngaahi timi taʻu 16 eni. Ko ʻetau fānau taʻu 16 eni. Tami Hafe. Fafanga atu pē kiʻi leleʻi he fōueti he taimi ni ʻa e pulu. Kiʻi leleʻi he fōueti e pulu he taimi ni. ʻAlu ki he tautuʻa ki tuʻa. Timi ko ia ʻa Haʻakame, ko ia ia ʻi he taimi ni. Nau puna hake ki ai, ka ke maʻu ia ha taha, tō hifo tuku mafua hake, toʻo ia ai ʻe Tēvita Haʻangana. Lele ki he tafaʻaki ko ē ki kō maʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Ka kuo taliʻi ai ʻo tuku ki lalo. Vahaʻa laini hāfoi mo e 40 pē ko eni ʻa Kolo, ʻa Haʻatafu he taimi ni. Tepiʻi mai he taimi ni ʻenau tami hafe ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Ka ko Hife Fakamaau, tauteaʻi ai ʻa e timi ko ia ʻa Haʻatafu ia. Mākaʻi ai pē ia ai. Tami hafe, mono mai kia Kalepi. Haʻu. Taliʻi ai ʻo tō ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Kau tangata lele fefeka eni e timi ko ia. ʻA e timi ko ia ʻa Haʻakame. ʻAi ke tuku mai ki tuʻa kia Haʻangana. ʻIkai ke ne maʻu lelei, tō pulu mafua hake, toʻo mai ki mui. Kei haʻu pē Laku he taimi ni. Aʻu mai ki tuʻa, ki heʻenau kau senitā mo e kapakau ki tuʻa. Ka kuo taliʻi atu ai ʻa Sifa Tuipulotu. Ke foki mai ki loto. Ui hangatonu atu ki loto. ʻAlu atu, katikati atu pē, katikati atu pē, ke aʻu ki he laini tataʻo. ʻIkai, ʻikai pē ke aʻu. Luka Fukofuka. Tolongi hangatonu mai ki mui kia Haʻangana. Tolongi e tafaʻaki ko ē ki kō. Kiʻi ngāngāhi tō ai ʻa Tēvita Tuʻifua. Ko e mole ai pulu, mole faingamālie ko ia ʻo Haʻakame ai. Knock on ko ia. Ko ia, ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko e sikalamu ai pē ʻa Haʻatafu ʻi honau mita ʻe 10. Tuku mai ki tuʻa. ʻE tautuʻa ko ia ʻa Haʻatafu ai pē. Tēkolo fika ʻuluaki ai. Tēkolo fika ʻuluaki. ʻO eni, haʻu he taimi ni, taimi ni Haʻatafu he tafaʻaki ko eni. Haʻatafu eni. Nau kau tangata tautuʻa ko ia Haʻatafu. Ko ʻenau leʻo kolo ki he ʻaho ni ko Mote Pasikala. Monoʻi mai ki heʻenau kapakau ko ia ko ʻUna Latiume. ʻUna ena ʻoku kei pampa pē ʻa ʻUna mo lele pē ki loto. Takai mai ki mui, monoʻi hifo ki heʻenau kau fōueti pē mo e tautuʻa. Foki mai ki muʻa. Timi ko ia Haʻatafu he taimi ni. Haʻatafu Hakautapu ena. Haʻakame Broncos. Kei maʻu pē Haʻatafu he taimi ni. Nounouʻi mai pē ki heʻenau kau lele pulu. Nau teleofi atu pē he tami hafe. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 40. Ki honau mita ʻe 40. Tuku mai ki mui, ʻai kiʻi ʻaka mo e kiʻi tali tōmui naʻe ʻasi. ʻOu, foʻi ua ea ko ē ka naʻe maʻu ko e mōmoa ai pē fō ai. Maʻu ia he taimi ni Haʻakame, tuku mai ki Haʻangana. Haʻangana, foki ki mui kia Fakalata, pea mo Fukofuka. Kau tangata lele pulu ko ia ʻa Haʻakame. Tami hafe, mono hifo ki mui kia Kalepi. Kalepi. Mate atu pē ki he veʻe mita 30 ko ia ʻa Haʻatafu. Hangana, ʻeni kiʻi ʻakahi fakatotolo ki heʻene kapakau ki tuʻa, nau taufetuli ki ai. Maʻu mai pē ia he kapakau ko ia ʻa Haʻatafu, ka kuo haʻaki mai ʻo fakafoki ki mui ki he laini tataʻo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni. Hao pē, hao pē nai tuʻa pē. Monoʻi mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautoʻa, saiti mai, tuku mai ki mui. Tuku mai ki mui, tautoʻa ko ia ʻa Haʻatafu, homo e pulu ia, toʻo hake ia ai ʻe ʻOfa, e timi ko ia ʻa Haʻakame. ʻAlu pē ʻo aʻu ki heʻene kapakau ko ē ki tuʻa he tafaʻaki ko ē ki kō. Pea ko e fetongi he kapakau ko ia ʻa Haʻakame tafaʻaki ko eni. Mono mai ki mui kia Fukofuka. Ui atu. Kau tangata lele pulu ia ko ē ʻa e timi. ʻA e timi ko ia ʻa Haʻakame. Nau nofonofo holo pē he mita 10 ko ia ʻa Haʻatafu. Mono mai ki Hangana. Monoʻi mai atu ki Hangana ki loto. Kia Kesi Fonua. Kesi, tuku mai ki mui ki Hangana. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa, ʻalu atu, hangatonu atu pē Fukofuka. Ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻUluaki tataʻo ai pē ia ko fakaava ia ʻe Haʻakame. Kātaki ko e ʻuluaki tataʻo ia Haʻakame ia. ʻE ʻosi tataʻo foki ʻa Haʻatafu ia ʻanenai. ʻA ia ko e ʻuluaki taimi ni ʻe kai ʻo 4, 4 ʻa Haʻakame ki he 6 ʻa Haʻatafu. 4 Haʻakame, 6 ʻa Haʻatafu. Ko ʻene tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni. Tau ʻi he malaʻe teu faiva eni. Malaʻe teu faiva eni ʻoku tau ʻi ai. Pea mo e final ʻa e ipu ʻakapulu liiki Tonga maʻa Tonga. ʻO tau aʻu mai eni ki he tau kasete, ko e final ia ʻa e ngaahi timi taʻu 16. Fetaulaki ai e timi ʻa Haʻatafu Hakautapu, pea mo e timi ko ia Haʻakame Broncos. Ko e tuʻu ʻa e kai he taimi ni, ʻoku 6 Haʻatafu, 4 Haʻakame, ʻoku toe foʻi ʻaka fakahū ʻa Haʻakame, pe ʻe lau ai pē ki ai pe ʻikai. Ko e ʻaka fakahoko ai pē ia ʻe Kelepi Petelo maʻa Haʻakame. ʻAka he Kelepi ʻalu atu ʻo hū. ʻAlu atu ʻo hū. Ko ia ko e kai he taimi ni ʻoku na māhanga. Ko e tauʻaki ono. Na māhanga he taimi ni ko e tauʻaki ono. Tuʻu ia e kai he taimi ni ia. Ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai he taimi ni. Fakafoki mai ki he laini halfway, ke tolopu kick off mei ai ʻa e timi ko ia ʻa Haʻatafu. Ko ia ko ʻene tuʻu foki mai ki he laini halfway, tolopu kick off mei ai ʻa Haʻatafu. Ko ia ʻoku tau kau fakataha ko ia ʻi he fakamafola hangatonu ko eni mei he malaʻe teu faiva ʻi he houa ni. Mei he laini halfway, tolopu kick off mei ai Haʻatafu. Sione Matakaiongo. Tolopu māʻolunga atu ʻa Sione. Tō e pulu he laini mita ʻe 20. Mafua hake. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha. Toki toʻo mai ia mei ai ʻe Haʻakame. ʻO nau tuku mai ki lalo. Tepi fika ʻuluaki ai pē ʻa Haʻakame, mono mai ki mui. Ko ʻenau kau sapu eni ʻoku nau hū ki loto he taimi ni. ʻI he timi ko ia ʻa Haʻakame. Tuku mai ki mui, Hangana. ʻAlu atu ki heʻene fesi ai pē ki tuʻa. Kia Petelo, Kelepi Petelo, mono atu ai pē ki heʻene kau tautoʻa ki tuʻa. ʻOfa. Foki mai ki loto ni. Haʻu ki heʻenau kau tangata lele fefeka ia. Hangē kiate au ko ʻOfa Lauʻi. Tepi mai ki mui, Hangana Nutami Hafe. Tuku mai pē ki mui. ʻE kau tangata vaʻinga mālie ko e timi ʻa e Broncos, ʻa Fofa Tāʻai. Haʻu kia Hangana, Hangana ena ʻene kiʻi fakatō ki he leʻo kolo ko ia ʻa Haʻatafu. Maʻu lelei leʻo kolo Haʻatafu mei he laini tataʻo. Toe eni pē foki fēfē mai ki muʻa. Foki lelei mai pē ki muʻa. Mate mai pē ki muʻa. ʻI tuʻa heʻene laini tataʻo. Tepi ai pē ai ʻa Haʻatafu. Tepi nounou ai pē ia ai ʻe Taulave. Tuku mai. Tami Hafe, tuku mai ki mui. ʻI heʻenau kau vaʻinga. Kae kehe, ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. ʻO rip e pulu. Hangē kiate au ʻe tautea. Tautea ia ʻia Haʻakame. Pe ko hono fakatonga pe foki ko hono faʻoa, halu e pulu, halu e pulu. Kuo ʻosi tokolahi e tēkolo ai. Kapau naʻa na tēkolo pē taha ki he taha pea ne haluʻi ai, ʻe fakalao pē. Kae kehe, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. Kuo ʻunu mai ʻetau vaʻinga he taimi ni ʻo aʻu mai ki he laine halfway, veʻe laine halfway. Ka ko e pulu ia ʻa Haʻatafu. Ko ʻetau kau platinum sponsor, naʻe ʻi ʻolunga ʻi he pana 5,000, ʻoku ʻi ai e Ministry of Internal Affairs. Tepi hake pē ki ʻolunga. Hangatonu atu pea mo Nafe. Tali ia homo pē pulu ʻo toe foki mai ia pea mo ʻEtuini. Toutai mai he timi ko ia ʻa Haʻakame. Haʻakame naʻa nau tepi fika ʻuluaki ai pē nautolu. Tuku mai ki mui. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni pea mo kau fōueti eni ko ē ʻa Haʻakame eni. Ko ʻenau senitā ko ia ko Sifa Tuipulotu. Naʻe lele ko ē mo e pulu, ko pē fakamaau naʻe kinokoni. Kinokoni lekaleka pē ka naʻe fakatokangaʻi lelei pē fakamaau. Meia Sifa. Fakamālō atu pē ki heʻetau sponsor fakamafola. Ko e Five Star Finance Company Limited, Sēmisi Sika, ko e fakafofonga ʻo e Tongatapu 2 ki Fale Alea. Pea mo e sea ʻo e Kōmiti Līki Tonga Maʻa Tonga. Pulu eni ʻoku ʻi Haʻatafu he taimi ni. Takai atu ki ai pea mo Latiume. Tuku atu ki he laine halfway, Tami Hafe. Nounouʻi hake pē ki ʻolunga ki heʻene kau fōueti he taimi ni. ʻA e timi ko ia ʻa Haʻatafu. Tami Hafe ena. Hangatonu atu e Tami Hafe ia. ʻAlu atu ʻo toki tēkoloʻi mai ia mei he mita 30 ko ia ʻa Haʻakame. Tepi he taimi ni ʻa Haʻatafu eni ʻoku kei ʻi ai pē pulu. Tuku mai ki mui, ʻa hono kiʻi tolopuʻi atu ʻe Kalisitiane Seau ko e fesi ia ʻa e timi ko ia ʻa Haʻatafu. ʻAlu ʻo aʻu ki he kapakau ko ia tafaʻaki ko ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Tali ia tuku ki lalo. ʻA ko ʻenau leʻo kolo ia ko Tēvita Tuʻifua. Ko e Broncos, Haʻakame eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Manga mai he taimi ni pea mo ʻenau kau tangata fōueti pē ko ena ʻa e timi ko ia. Hangana ena, Pita Hangana ena ʻoku lele mai he taimi ni. Mono mai feinga ke ne offload mai ki mui. Ka kuo homo e pulu ia meia ʻOfa. Feinga ke ne offload. Toe holomui mai pē ʻo maʻu pē ia ʻe Haʻakame mei honau mita 40. ʻAlu e laku ki tuʻa he taimi ni. Kei takai mai pē ia pea mo Paea Uasi. Paea Uasi e timi ko ia ʻa e Haʻakame. Kuo tauteaʻi ai he fakamaau ʻa e timi ko ia ʻa Haʻatafu. Ko e toe teke ko ia ʻa e tokotaha tepi mo e pulu. Tukuʻi mai pē ki he laine ʻauti ko eni ʻe he leokolo ko ia ʻa Haʻakame, ʻe Tēvita Tuʻifua. ʻA ia ʻe tepi ai pē ʻa Haʻakame. Tepi nounou hake pē ki ʻolunga. ʻAlu atu pē mo e kau tangata lele pulu ena. Kalepi. Ko ʻOfa Lauʻi. Pehē foki kia Pousima Vea. Kau tangata lele pulu ia he timi ko ia Haʻakame ia. ʻE ifi e fakamaau, toe tauteaʻi pē fakamaau ai ʻa Haʻatafu. Toe fakamanatu fakaʻosi atu eni ki he L2415 mo e T22. Toe tauteaʻi pē fakamaau ai Haʻatafu. L2415, T2210, kātaki muʻa e ongo meʻalele ko eni ke mou ʻuluʻi hoto meʻalele he taimi ni, fiemaʻu mai ia mei he kau sikiuliti. L2415, T2210. Laine mita ʻe 30 he taimi ni, mita ʻe 30. ʻOku ʻi ai e fili ai ʻa Haʻakame ke nau ʻaka. ʻA ia ko Tēvita Tuʻifua. ʻOsi fokotuʻu e pulu hanga ki he kolo. Manga atu he taimi ni ʻo ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, hanga tonu atu ʻo hū. ʻO hū. Ko ia ko e toe ʻunu hake kai ia ʻo Haʻakame he taimi ni ʻo 8 ʻi he 6. 8 ʻa Haʻakame, 6 ʻa Haʻatafu. Manatuʻi foki ko e fainolo eni, ko e fainolo, ko e hā pē poini ʻoku lau, pea lau ia. E ngaahi poini ko ia ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he vaʻinga ko eni. Foki mai ki he laine halfway, drop kick off mei ai ʻa Haʻatafu. Drop mai pē ki he 30. Toe aʻu mai pē Haʻatafu ʻo toʻo e pulu he taimi ni. ʻAlu atu pē mo ʻenau senitā ko ē ko ʻOsamu. ʻOsamu. Hangē kiate au te fakafaingataʻaʻia ai. Toʻo mai he tafaʻaki ko eni e kau fōueti ko ia ʻa Haʻatafu he taimi ni. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Mita ʻe 10 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻOhokai ʻa Haʻatafu. Tuku mai ki mui ki heʻenau kau fōueti. ʻAlu atu pea mo ʻenau loka ko Uikelotu Afeaki. Tuku hifo ai ki lalo. Haʻatafu ena. ʻOku ʻi he matanikolo pē he taimi ni. Tami hafe. Nounouʻi mai ki mui. ʻUnu atu pē ki loto ke aʻu ki he loto kolo he taimi ni kau kei mita 5 pē. Pehē fakamaau ʻai e tepi. Monoʻi mai ki mui, kau fōueti ai pē eni. ʻAlu atu ai pē pea mo Uikelotu ai pē, Afeaki. Loto kolo tonu ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Mahalo ʻoku toe ha tēkolo ʻe ua ʻa Haʻatafu. Tepi ki mui, tokologa mai ki mui. ʻAi eni kiʻi foʻi ʻakahi fakatō mai ki heʻene kapakau ko eni. Kiʻi taitaimi e kapakau ia. Pehē ia naʻa toe ʻi ai ha kapakau ia ʻe taha ʻi tuʻa. ʻA ko e tonu pē foʻi fakakaukau. Hangē mahalo naʻe kiʻi tulemohe e kapakau. Hangē ne fakatokangaʻi e foʻi pasi ko ia ʻa e timi ko ia Haʻatafu. Kae kehe, toe mole faingamālie ʻa Haʻatafu, tepi mai he taimi ni ʻa Haʻakame ia. Haʻu ʻenau kau lele pulu ia ʻanautolu. Paea Uasi. Tuku mai ki lalo. Toe hake he tami hafe. ʻAlu kia Tēvita Haʻangana. Monoʻi kia Kalepi. Aʻu ki he tafaʻaki ko ia ʻo e Toe faʻoa pē ia he timi ko ia ʻa Haʻatafu. Faʻoa he timi Haʻatafu. Nau ʻunu mai nautolu he taimi ni pea mo e pulu. ʻAsi atu he taimi ni pea mo ʻOsamu. ʻOsamu, Haʻatafu eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Ko e Mahalo kuo tātāʻi pē mo e konga ʻuluaki heʻetau vaʻinga ko eni. Haʻo atu, ko e masiʻi ena, ko e leka pē ena. Toe aʻu ki loto kolo, toe tataʻo. ʻOua. Toe aʻu ai Haʻatafu ki loto kolo, ko e kiʻi leka tatau pē. Naʻa ne ʻuluaki fai hono kiʻi fakatohalaʻaki ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame ʻanenai, ko e leka tatau ai pē eni. ʻIkai ke u hanga fakatokangaʻi lelei heni pe ko Nafe ia. ʻIkai ke. ʻAsinga ai ko ʻetau lisi ʻatautolu ʻoku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pea hiki fakalaka pē ia 10. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fika 9 ia, ke ʻasi he lisi e fika 9. Kapau pē toki tohiʻi mai pē he ngaahi timi ʻenau fika 9. Pea kapau he ʻikai, ʻoku ʻikai ke ʻasi ha fika 9 ia. Hangē ʻoku kiʻi misi e fika 9. ʻIkai ke. Ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, toe aʻu ai ʻa Haʻatafu ia ki he laini tataʻo. Toe ʻunu hake kai ia nautolu ʻo 10, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Kalisiane Seau. ʻAka loto kolo, ka taha atu pē ʻana ko ē ʻo faʻo lelei ʻo hū. Toe ʻunu hake kai ko ia ʻo Haʻatafu ia 12 ki he 8. 12 Haʻatafu, 8 ʻa Haʻakame. Fainolo eni ʻetau 16 eni. Paʻanga 5,000. Ko e pale ʻuluaki ko e paʻanga 5,000. Ko ia ia ʻoku tauʻi ko eni ʻi he taimi ni. Foki mai ki he laini halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Tolopu māʻolunga mai. Haʻu e pulu ʻo tō mai pē he mita 5. Maʻu mai pē ia. Kau lele pulu ko ena ʻa Haʻatafu. Foki mai ki muʻa. Tō atu ia he kapakau ko ena tafaʻaki ko eni ʻe ʻUna, Latiume. Taliʻi ʻa ʻUna, tuku ki lalo. Mono mai ki mui. Kei maʻu pē Haʻatafu he taimi ni honau mita ʻe 20. Mita 30 he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa, tami haafe ena. Haʻu pē ki heʻenau senitā he tafaʻaki ko eni. Kia ʻOsamu. Tuku hifo ai ki lalo, mahalo ko e tēkolo fika 4 pē eni. Tuku atu ki loto, ʻano kiʻi. Tukuʻi ki tuʻa, ʻa e foʻi touchdown. Touchdown, toʻo monoʻi hake ki ʻolunga ki heʻene senitā. ʻAlu atu ai pē ai ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo, ʻo tataʻo. Ko Afofa Taʻai. Aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ai, toe aʻu ai pē Haʻakame ki he laine tataʻo. ʻUnu hake kai ʻo Haʻakame, taimi ni ʻo na māhanga ko e tauʻaki 12, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 12 Haʻakame, 12 ʻa Haʻatafu. Ka ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka fakahū ko eni ʻa Haʻakame, mei heʻenau tataʻo. Afofa Taʻai. Fakahoko e foʻi tataʻo ko ia. Mei he foʻi faoa, mei he foʻi touchdown. Tēvita Tuifua, ko e ʻosi pē mahalo e ʻaka ko eni, ko ʻene lava ia e konga ʻuluaki ia ʻo e tau kasete, pea mo e fainolo ko eni ʻo e timi tau 16 ʻa e Tonga Maʻa Tonga. ʻAkahi, haʻu, haʻu māʻolunga, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻO ia, ʻoku hake pē taimi ni e kai na tauʻaki 12 pē. 12, 12. Mālōlō ia. Tau fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau sponsor, ko e Five Star Finances Company Limited, pea mo honau ngaahi vaʻa. Fakamālō ai pē kia Semisi Sika, ko e sea ia ʻo e Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga. Pea ko e fakafofonga ia ʻo Tongatapu 2 ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Ko ʻetau main sponsor ia, pea mo ʻetau sponsor ʻo ʻetau feʻauhi ko ia ʻa e Tonga Maʻa Tonga. Ko ia ko ʻetau polokalama he taimi ni, tau mālōlō he taimi ni. ʻA e tuʻu ko ia e konga hono ʻuluaki ʻi he tau kāsete ko ia ʻo e ʻaho ni. Tokolahi ʻaupito ʻa Teufaiva he houa ni. Tolu kotoa ko ē ʻi lalo mo ʻetau longaʻi fānau. Ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, ʻoku ou vakai foki ʻi heni ki heʻetau kau fakaafe ʻoku nau ʻi heni. ʻOku ʻi heni ʻa e fakafofonga ʻo Tongatapu 8, ʻa Semisi Fakahau. ʻOku ʻi heni e fakafofonga Fale Alea, ʻa ia ko e fakafofonga Fale Alea ʻo e Tongatapu 5, ʻa Losaline Maʻasi. Pehē foki ki he talafekau lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia, Adrian Morrison. Pehē foki he Komisiona Polisi, Stephen Caldwell. ʻOku ʻi heni mo ia. Pea ʻoku ou kiʻi vakai atu he taimi ni, ko e talēkita eni ʻo e ako ʻoku ʻi heni mo ia. Tangikina Moimoi Steen. ʻA ia ko ʻetau fakaafe lāngilangi, te tau toki kau fakataha mo ia ʻi he tau lahi. Ko e Palesiteni ʻo e Tonga Maʻa Tonga, ʻEikinōpele Fakafanua. Ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi heʻetau polokalama ko eni ʻoku tau ʻi heni. ʻOku ʻi heni foki ʻa e hangē ko ena ʻoku lave ki ai ʻa e ifi ʻa e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ko e tuʻu ia ʻetau polokalama. ʻIo ko pē mahalo ʻikai ke fuʻu ongo lelei atu e ifi. Ka ʻoku hangē pē ʻoku vanavanaiki pē ʻetau kau fakataha atu ko ia he taimi ni. Koeʻuhi ko e maika ko ē ʻoku tuʻu ko ē ʻoku kiʻi ofiofi atu ko ē ki he kau ifi. ʻI ai e fuʻu kau poupou ia ʻoku nau tangutu ʻi lalo pea ʻoku ne kapau ʻe fakamoʻui atu ia ʻe ʻilonga ange longoaʻa e kau poupou ʻi he ifi. Ko ia ʻoku kiʻi vanavanaiki atu pē, pea mo tau toki kau fakataha ai pē ai ʻi heʻetau fononga ko ia ʻo e houa ni. ʻAi kehe ko ʻetau kātoanga foki ia, pea mo ʻetau kau fakataha atu ʻi he houa ni. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ʻetau polokalama, teuteu eni ke tau tuʻu hake he konga hono ua. ʻA ia ko ʻetau konga hono ua eni ʻo ʻetau taukasete ʻo e ʻaho ni, pea ko e fainolo ia ʻetau timi. E timi ko ia ʻa e Haʻatafu Hakautapu, pea pehē foki Haʻakame Broncos ʻi he taimi ni ia. Ko e mālōlō foki ʻa e vaʻinga ko eni naʻe kei māhanga ko e tauʻaki 12. Mālōlō e vaʻinga, naʻe māhanga ko e tauʻaki 12. Pea ko eni te tau tuʻu hake he konga hono ua eni. Kick off atu he taimi ni ʻa Haʻakame mei he tafaʻaki ko ē ki ʻuta. Tō e pulu mafua hake mita 30. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Haʻatafu, leʻo kolo ko ia Haʻatafu. Tuku mai ki lalo. Haʻatafu eni, haʻu ki he tafaʻaki blind side ko eni. Tuku mai ki mui. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Kei lele pē he taimi ni ʻa e timi ko ia Haʻatafu he taimi ni. ʻO Samu, ko e kau tangata lele pulu ko ia ʻa Haʻatafu he taimi ni ka ko e tēkolo ʻe tekelele mai ki tuʻa. ʻA e Nafe Kaivelata, pe ko e fika 10 ia Haʻatafu. Kae kehe, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni. Foki mai ki loto ke sikalamu. Ko e pulu ia ʻa Haʻakame. Pulu Haʻakame. Haʻakame he taimi ni, tuku ki tuʻa, ʻalu atu kia Afofa, ʻalu ki tuʻa ai ki heʻene leʻo kolo, fakatokolahi mei mui, ʻa Tēvita Tuʻifua, tuku ai ki lalo, toʻo ʻalu ki he tama haafe, Tēvita Haʻangana, ʻalu mei ai ki tuʻa ki heʻene kau tautuaʻa ʻoku nau ʻosi seti mei he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻa e timi ko ia Haʻakame. Nau aʻu atu he taimi ni ki he vahaʻa mita 30 mo e 40 pē ko eni ʻa Haʻatafu, monoʻi hangatonu mai ki mui. Hangatonu lelei atu ai pē ai ʻa Kesitoni Fonua. Aʻu pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Kesitoni Fonua. He laine tataʻo, ʻo tataʻo. Hangatonu atu pē ki he loto kolo ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake e kai ko ia ʻo Haʻakame he taimi ni ʻo 16. ʻUnu hake he taimi ni ʻo 16 ki he 12. Ko e tuʻu hake, ko e tuʻu ia e kai, 16 ki he 12, toe ʻa e ʻaka. ʻAka ia ko e ʻaka loto kolo pē ia, ngali faingofua pē ʻene tuʻu ʻana ia kia Tēvita Tuʻifua. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia ko e toe ʻunu hake ʻa e kai ia ʻo e Haʻakame he taimi ni ʻo 18. ʻUnu hake ʻo 18 ki he 12. 18 ʻa Haʻakame, 12 Haʻatafu. Ko ʻene tuʻu ia ʻetau kai ʻi he taimi ni. Foki mai ki he laine halfway, ke hoko atu mei ai e vaʻinga. Houʻeiki mo hotau kāinga, ko e tafaʻaki ko eni e grandstand ki he anga māʻolunga Sanitelu, ʻoku kei ʻataʻatā e ngaahi nofoʻanga ko ia, kapau te mou lava hifo ki ai, ke faingamālie e ngaahi nofoʻanga. Foki mai ki he laine halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Haʻatafu. Mei he laine halfway. Aʻu māʻolunga e tolopu ki he mita ʻe 20, toʻo lelei atu pē mei ai ʻe ʻOfa. ʻAlu atu ʻa ʻOfa Lauʻi, mono mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Taʻai, Afo 4. Taliʻi ai, homo mai pulu ia, ʻauti mai ki tuʻa. ʻA ia te tau laka foki tautolu ia ki he knock on. Foki tautolu ki he knock on. ʻOku tonu ke taʻofi ʻa loto, ʻoku fai e kiʻi makuku ʻi loto. ʻOku ʻikai ke tonu ke ʻi ai e kau poupou ai. Maleʻei mai e kau poupou ki tuʻa. ʻOku ʻikai ha kau security heni, pe ko ha kau polisi. ʻOku laveʻi hifo ʻoku ʻi heni e komisiona polisi, ʻoku tonu pē ke ʻi heni ha kau polisi. Kapau ʻoku ʻi heni e komisiona, tonu ke ʻi heni e kau polisi heni. Kae kehe, ʻa ko ʻene tuʻu ʻana ia ʻi māfana pē kau vaʻinga mei loto. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa ia naʻe hoko ko e kiʻi māfana pē. Fakamālō pē foki ʻetau main sponsor, pe ko ʻetau sole sponsor ko ē ʻatautolu ia ʻi heʻetau fakamafola, ko e Five Star Finances Company Limited. Pea mo ʻenau ngaahi vaʻa. ʻOnau ngaahi vaʻa ʻona, ʻoku ʻi ai e langa, ʻoku ʻi ai e nō, pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e keita, mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻa e Five Star Finances Company Limited. Fakamālō, Semi Sika, ko e sea ia ʻo e Kōmiti Līki Tonga Maʻa Tonga. Pehē foki ki he, ko e fakafofonga Fale Alea ia Tongatapu 2. Ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ʻi he houa ni. Ko eni ʻoku kiʻi taʻofi pē vaʻinga ka fai e talanoa ʻa e fakamaau mo e fakamaau laine. Hoko atu e vaʻinga ki he sikalamu ʻi he ʻauti ko eni naʻe hoko. ʻA ia ko ʻeku lave, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa naʻe hoko, ko e ʻauti pē ia, ʻo kiʻi māfana pē fānau. Fuʻu vela pē ʻea. Hoko atu e vaʻinga, ʻoku vakai pē ki he tafaʻaki fakatokelau. Faofao mai ai e taha ʻo ʻetau ongo timi fainolo ko ia ʻo e feʻauhi ni. ʻO, ʻikai ke maʻu lelei e paasi ia ʻe Fesi ko ia Haʻatafu, ʻe Kalisitiane Seau, kae homo e pulu. Manga atu ki ai pea mo e tauhoa ko ia ʻa e Haʻakame. Ka kuo pehē fakamaau ke ʻai pē ʻa e nokoni. ʻAi e nokoni. Pea ko e sikalamu ia ʻa Haʻakame. Sikalamu Haʻakame ko eni ʻi he veʻe mita 40. Veʻe mita 40, fakahangatonu atu ki he, meimei hangatonu pē ki he loto kolo. Tuku mai ki mui, ʻalu ki he tautoʻa tafaʻaki ko ē ki kō. Huʻi hangatonu mai ai pē ia ʻe Uasi. Paea Uasi, taliʻi atu ki lalo. Tō hake he tama hafe. Nounou foki mui kia Kesitoni. Fonua. Fonua ʻoku kei leva toe homo e pulu mei hono nima. Ka kuo feinga ke toʻo hake pulu, ka kuo mahino pē ko e knock on. Mahino pē ko e knock on. Ko ia te tau fakahoko ai e knock on ko ia he sikalamu. Fakatokangaʻi ʻoku hū ki loto. ʻI loto, Lipoi Moala. Pehē foki kia Sione Matakaiongo. Fetongi ia e timi ko ia Haʻatafu ia. Nounou ia atu ki tuʻa ki he timi ko ia Haʻatafu. Taliʻi e toko tolu. Tuku hifo ki lalo. Sinoti. Ko Sinoti Tokateu. Sinoti Akoteu. Ko ʻenau senitā fika tolu ia. Kei maʻu pē Haʻatafu he taimi ni. Nau tēkolo fika tolu. Tami Hafe, ʻalu ki he tautoʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō, tuku mai ki mui. Hū atu ki ai pea mo Sione Matakaiongo. Taliʻi atu ki lalo. ʻO pē fakamaau naʻe ʻi ai pē ki nokoni. Ki nokoni. Fanga kiʻi fehālaaki ikiiki pē. Ko e vaʻinga he taimi ni ʻo e tafaʻaki ki kō, vahaʻa e laine 30 mo e 40 ko ia ʻa Haʻatafu. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ongo fetongi ʻe ua ki loto. Ko e ngaahi fetongitongi pē. ʻAtā pē foki e fetongitongi ia ʻi he vaʻinga ko eni ʻo e līki. Tuku mai ki tuʻa, Tuʻifua. Lele atu ki tuʻa, ʻano taliʻi atu ki lalo. Mita 30 eni, Tami Hafe, mono mai ki tuʻa kia Kalepi. Pe ko ʻOfa. ʻOfa. Lauʻi, tuku mai ki lalo. Tuku ia atu, hangatonu atu ki loto pea mo e Tami Hafe ia. Tuku mai ki mui, Hangana. Haʻu ki mui kia ʻOfa. Pe ko, kātaki, mahalo ko Kalepi, masiʻi ia. ʻIo, ko ia. Ka kuo toe kiʻi knock on ai. Kuo toe kiʻi knock on. Ko ia kuo knock on, pea mole e pulu, ko e sikalamu mai ia ʻa e timi ko ia ʻa Haʻatafu. Sikalamu mai pē Haʻatafu mo honau mita 10. Tuku mai ki tuʻa. Tuku mai pē ki he tafaʻaki ko eni. Aʻu mai ki he tafaʻaki. Foʻi tali ko ena ʻe māʻolunga. ʻE tali māʻolunga ko ia ʻia ʻUna Latiume. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Haʻakame ai. Ko e tuʻu ʻa e kai he taimi ni, taki ʻa Haʻakame, ko e 18 ki he 12 ʻa Haʻatafu. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tepi ai ʻa Haʻatafu ʻi honau mita ʻe 40. Tepi Haʻatafu honau mita ʻe 40. Monoʻi nounou hake pē ki heʻene kau fōueti paoni mamafa pē. Kaivelata mo e kau tangata lele fefeka. Mono mai ki mui. Ui hangatonu mai ai ko e Tau mo e kau tangata lele fefeka. Mono ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻOsi ai pē mo e kau fōueti ai. ʻAlu, ʻalu, aʻu ki he senitā ki he tafaʻaki ko ē ki kō kia Sinoti. Sinoti mate mo e pulu mei he tafaʻaki ko ē ki kō, ofi ʻaupito ki he laine mita 30. Tafaʻaki laine ʻaotu fakahahake, foki mai laku ki loto he taimi ni. Nau kiʻi feinga pē ke nau helekosi. Pāpasi pē, offload pē. Toe foki atu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ki he kau tautoʻa pē ko eni ʻa Haʻatafu. Tolongi hangatonu mai ki mui. ʻAno tukuʻi māʻolunga ki ʻolunga ʻe Seau. ʻAlu hifo he loto kolo. Hapo lelei fakataha pē ʻe Taniela Tuʻifua. Pea mo e aʻu atu ki ai e tēkolo. Tepi fika ʻuluaki ai pē ai ʻa Haʻakame. Tō mai ki tuʻa heni ʻi he tafaʻaki ko eni ʻe Paeauasi. Tuʻifua, foki loto kia Afofa. Tami Hafe ni ʻakahi ki mui, ʻosi talitali mai pē ʻa Mote Pasikala, leʻo kolo ko ia ʻa Haʻatafu. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene tami haafe. Saiti ʻe taha, saiti ʻe ua. Tēkoloʻi, tuku ai ki lalo ʻe Fānoa. Tuku hake ai pē ki ʻolunga kia Kalisitiane Seau, ʻalu ai pē ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAno taliʻi ai pē ai ʻa Moala. Tuku ai ki, kātaki, ʻikai ko Sinoti, tuku hifo ai ki lalo. Foki mai ki he tafaʻaki ko eni, mono mai. ʻAlu atu, pea mo Kaivelata. Tuku hifo ai ki lalo. Kei angi pē, tuku mai ki mui. Hangatonu atu, ʻalu atu, ʻalu atu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Tataʻo. Uike Lotu Afeaki. Uike Lotu Afeaki. Toe aʻu ai ʻa Haʻatafu ia ki he laini tataʻo. Nau ʻunu hake ai pē nautolu he taimi ni ʻo 16. 16 ki he 18. Toe ʻa e ʻaka. Ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. Kuo toe ʻunu hake, kapau ʻe hū e ʻaka, te na toe maʻa hanga. Toe ʻa e ʻaka. Kalisitiane Seau, te ne fai ʻaka. Ko ʻene tuʻu ia kuo tau ʻi he konga hono ua pē he taimi ni, ʻoku ou tui pē kuo tau ʻosi aʻu tautolu ki he vaeuanga mālie e konga ua. Tau kamata ke tau tukutuku atu tautolu ki he fakaʻosiʻosi ʻo e konga hono ua. ʻI he anga ko ē ʻetau vakai, faingamālie lelei pē mo ʻetau taimi ʻatautolu. Toki fakahoko ai mo e ngaahi foaki ko ia e ngaahi pale. ʻAkahi ʻo hū. ʻAkahi ʻo hū. Pea ko ena kuo na toe ʻunu hake pē naua ʻo na toe maʻa hanga pē. Na toe maʻa hanga pē ʻi he 18. Na maʻa hanga ai pē he 18, he tuʻu ko ē taimi ni ia. 18 ʻo Haʻatafu, 18 ʻo Haʻakame. Foki mai ki he laini halfway. ʻI ai ʻetau kau sponsor ʻo e tunameni, ko e ʻoku ui kinautolu ko e kau elite sponsors. Kau ai e Liufau Finances, Five Star Finances Company Limited, pea mo e Three Men's Restaurant. ʻA ia ko e kau sponsor elite ia 10,000 ia. Mei he laini halfway, drop kick off mei ai ʻa Haʻakame. Toʻo lelei hifo pē ia ʻi he mita 30. Tuku mai ki mui, ki heʻenau kau lele fefeka, Kaivelata. Mate mai pē mo e pulu ʻi tuʻa heʻene mita 20. Tami haafe. Toʻo hake pē ʻo ʻalu, ʻikai ke toe paasi ka ne lele mai pē. Latiume. Tautea ʻi he fakamaau. Kiʻi taʻofi e taimi. Hangē te au naʻe kiʻi foʻi tali māʻolunga ai. Hangē te au naʻe kiʻi foʻi tali māʻolunga ai ʻa Haʻakame. Ko ia kuo tuku mai ki tuʻa Sinipini. Ko ʻetau ʻuluaki Sinipini mai ena. Ki tuʻa. Mei he timi ko ia ʻa Haʻakame. Tuku mai pē ʻaka ia ki tuʻa, ʻauti mai ki tuʻa. Ka ko e tuʻu he taimi ni tau toko 12 pē ʻa Haʻakame, tau toko 13 pē ʻa Haʻatafu. Tami, he tami haafe, tuku hake kia Kaivelata. Hangatonu atu. Tuku hifo ai ki lalo. Tō mai tami haafe, mono mai. Kau tangata fōueti pani mamafa ena ʻa Haʻatafu ena ʻoku lele ʻi he taimi ni, kiʻi lele e fōueti he taimi ni. Tuku mai ki mui. Hū mai ki ai, pea mo ʻenau kau tangata lele pulu. Ka ko e ifi e fakamaau. Kiʻi fehālaaki leka pē. C26538. C26538, ko e ui fakaʻosi eni ki he C26538, ʻi muʻa pea ngāue atu ʻa e kau polisi. C26538, kātaki kae tahaʻi hoʻo meʻalele mei he feituʻu ʻoku ke lolotonga pāki. Vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he laine mita ʻe 30 ko ia ʻa Haʻakame. Haʻakame foki he tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Lī ki loto ʻe Tēvita, ʻalu e laku ki tuʻa. Foʻi tali, taimi totonu moʻoni naʻe fai ko ia kia Sifa Tuʻipulotu. Kei ʻalu pē he taimi ni, tami hafe eni ʻa Haʻakame eni. ʻI ai e pulu he taimi ni ʻova hake laine halfway. Tō hake ia ai ʻe Hangana. Toe ofi atu. Tuku mai ki mui. Mono ki tuʻa, hū mai ai he tafaʻaki ko ia ʻa Kesitoni, Fonua, tali ʻe homo mai pulu, offload pē, Tēvita Hangana. Tuku hifo ki lalo he mita 20. Kei toʻo atu pē, ʻalu atu pē mo Kalepi, hangatonu atu. Tali he toko taha. Toko ua pē tuku ki lalo. Tēvita Hangana. ʻI nounou ʻi hake pē ki ʻolunga. Nau ʻi he mita 5 pē ki he laine tataʻo he taimi ni. Mita 5 ʻa Haʻakame, ki he laine tataʻo ko ia ʻa Haʻatafu, ki he loto kolo eni. Tēvita Hangana, tolongi lōloa ki tuʻa ki he tami hafe, tolongi lōloa ki he senitā ki he tafaʻaki ki tuʻa, ʻalu ki he kapakau ke tuliki. ʻOua! Tuliki, kapakau. Pe ko Heneli Fihaki. ʻA e kapakau ko e tafaʻaki ki kō. Toe aʻu ai Haʻakame ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake taimi ni e kai ʻo Haʻakame ia 22. ʻUnu hake 22. Toe ʻa e ʻaka. ʻUnu hake kai ʻo 22. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Ka ko e ʻaka ko eni ʻaka meimei ofi ki he laine ʻauti. ʻAkahi ʻalu māʻolunga Tuʻifua, haʻu ʻo ʻikai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻoku kalake pē kai ʻo 22 ki he 18. 22 ki he 18, ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻI he vaʻinga ko eni ʻa e ongo timi ko eni. Vaʻinga mālie ʻaupito e fepolepolei ʻa e ongo timi. Timi ko ia Haʻakame, pea mo e timi ko ia ʻa Haʻatafu. Drop kick off mai ʻa Haʻatafu, mei he tafaʻaki ki tahi, tō pulu mafua hake, tō atu ai ʻe Kalepi, Kalepi. Lele mai monoʻi hake ki ʻolunga kia Afufa, Afufa tā ai eni, takai mai ki he tafaʻaki laine ko eni ka kuo vave ʻaupito ʻa hono ʻaofi mai. Toe homo e pulu. Hoko atu pē ʻa e tēkolo. Manatuʻi ʻoku lolotonga tō 12 pē he taimi ni e timi ko ia ʻa Haʻakame. Tauteaʻi. Tauteaʻi e fakamaau ai ʻa Haʻatafu, ʻo e fakafaingataʻaʻia ʻo e tēkolo. Pulu ena ʻoku ʻia Kesitoni. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Kesitoni. Haʻu ʻo ʻauti mai pē ʻi he veʻe laine halfway pē, ka te nau tepi ai pē mei ai. Tafaʻaki halfway pē ko eni ʻi Haʻatafu. Ka te nau tepi pē mei ai. Tami hafe. Tepi ia toe pē kia Tevita Hangana. Nounouʻi atu ki heʻenau kau lele pulu, ʻo hū hake ʻa ʻOfa, Leaʻaemanu. Taliʻi ai ʻa ʻOfa. Haʻu ki mui kia Tēvita Hangana, monoʻi ai pē ki he tafaʻaki. Kia Kesitoni Fonua, mate atu ai pē ʻa Kesitoni mo e pulu ki he mita ʻe 20. Tepi mai ki mui, Tami Hafe, ʻalu ai pē ki kō, Tēvita Hangana, ki Tami, feinga ke ne hū. Taliʻi atu ki lalo. Tuku mai ki mui. Haʻu kia Tuʻifua. Tēvita Tuʻifua. Haʻu ai pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai e kau lele pulu ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame, Afofā mo e kau tangata. Hangatonu pē ki loto ʻa Tēvita. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Hohoi. Kiʻi kakalo atu ʻa Tēvita Tuʻifua. ʻO aʻu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO toe tataʻo ai ʻa Haʻakame ia. ʻAlu hake ai pē kai he taimi ni ʻo 26. ʻAlu hake kai ʻo 26 ki he 18, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Hangehangē ʻoku kiʻi kamata ke kiʻi mafao atu e kai ʻo Haʻakame. 26 ki he 18, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Kesitoni Fonua, te ne fai e ʻaka. Naʻe kiate au naʻe ʻosi mo e sinipini ko ena ʻo Pousima Vea. Ko ia ko eni kuo ngali ʻosi atu e sinipini ʻo Pousima. Ka ʻoku hangē pē ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ena e sinipini koeʻuhi ʻoku nau kei kai pē ʻa Haʻakame ia. Toe ʻakahi ʻa hū. Toe ʻakahi ʻa hū. Toe ʻalu hake e kai ʻo 28 ki he 18. 28 ki he 18, ʻoku tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻetau kau sponsors, ko e sponsor ia ʻoku ui ko e Premium, sponsor Platinum. ʻOku ʻi ai ko e sponsor 5000 ia. ʻOku ʻi ai ʻa e MIA, Ministry of Internal Affairs, ko e ʻEiki Palesiteni ʻo e Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga, Lord Fakafanua, ko e Spare Parts Zone, Chinese Embassy, Pacific Timber and Hardware, ko e TCC UCOL, pea pehē foki he Broadcom 87.5 FM. Tolopu kick off mei he laini hāfoi ʻa Haʻatafu. Toʻo mai pē ʻa Tēvita Hangana mei he mita ʻe 30. Monoʻi hake ki ʻolunga ki heʻene kau fōueti. Ka kuo homo e pulu ia, maʻu ia ʻe Haʻatafu he taimi ni. ʻAlu ʻenau laku ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ka kuo ʻosi vave pē toe ʻaofi mai ia e tifeni ko ia ʻa Haʻakame. ʻO nau tātāpuni hake ai pē. Toe tepi ai pē ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Haʻatafu. Tuku ai ki lalo. Ofi hake ki he mita 30. Toe takai fakafoki ki tuʻa he tafaʻaki ko ē ʻa Kalisitiane Seau ia. Mono atu ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Kei ʻalu pē, kei ʻalu pē taimi ni ʻa e kau lele pulu ko ia ʻa Haʻatafu he taimi ni. Toe foki mai ki loto, ki loto mālie. Foki mai ki loto mālie. ʻAlu pē, ʻalu pē ke ofi ʻaupito ki he laini tataʻo. Mita ʻe 10 ka kuo mole ʻa e pulu ia ki Haʻakame. Foki mai Haʻakame mo e pulu he taimi ni. Takiʻi mai ai mei heʻenau kau tangata lele pulu mai ko ē mei he tautuaʻa. ʻIa ia Sifa ai, ʻia ia Afofā ai. Pea pehē foki ki he ko eni, ko Afofā eni kau lele he taimi ni. Ano tēkoloʻi fefeka. Tuku ai ki lalo. ʻAlu e laku ki tuʻa, toʻo atu ia ʻe Kesitoni Fonua. Kiʻi tamiʻi pē, tuku hifo ki lalo, siʻi takai mai ki ai. Tautuaʻa ko ia ʻa Haʻatafu ʻo nau toʻo e pulu. Tuku mai ki mui ki he kau lele pulu ko ia ʻa Haʻatafu. ʻOsi aʻu atu ki ai e tēkolo ia ʻa Haʻakame ki ai. Aʻu ki mui, ʻalu atu, pea mo ʻOsamu. Tami Hafe, monoʻi nounou mai, ʻalu atu ai pē ki ai pea mo Uikelotu. Monoʻi mai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Kamata tomanga atu ai ʻa Pauli Uasi. Kae toe taliʻi ʻo tuku mai pulu ki loto. Ka kuo toe ʻauti pē ki tuʻa. Toe ʻauti pē ki tuʻa ka ko e sikalamu ia ʻa Hakame. Sikalamu ia ʻa Hakame. Sikalamu ko eni, ʻi he vahaʻa pē ʻo ʻenau mita ʻe 20 mo e 30 ʻo Hakame pē. ʻE lī pulu ai ʻa Hakame. Tuku ki tuʻa ki he tautoa, Tēvita Tuifua. ʻOsi aʻu atu ki he tauhoa, Kalofi. ʻA e tauhoa, toe aʻu mai pē ki he tauhoa. Hangē te u ʻai ki māʻolunga, ʻikai, ʻalu pē. ʻAlu pē Vainga. ʻAlu aʻu ki tuʻa ki he kapakau ko e tafaʻaki ko e kiko. Toʻaka ia ʻe Tuini Toutai. Toutai ena. Mavahe hake ki muʻa. Toe saiti mai ki loto. ʻAlu ai pē ki he loto kolo ai pē. Ki he loto kolo ai pē. ʻO toe tataʻo. Toe tataʻo ʻa Hakame ia. ʻO ʻEtuini Toutai. Toe ʻunu hake kai ia ʻo Hakame ʻo 3-2. 3-2, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 3-2 ki he 18. Hangē ʻoku kiʻi mafao e kai ko ia ʻo Hakame ia. Pea ko ʻetau ʻunu ʻatautolu ko eni kuo ʻosi tuʻu he taimi ni kuo ʻosi e taimi ia. Tātaaʻi pē taimi ia. ʻI heʻene tuʻu ʻana ko eni, mahalo ko ʻene ʻosi pē ʻana eni ko ʻene lava ia e taimi ia. Ko ʻene ʻosi pē ʻana eni ko ʻene lava ia e taimi. 3-2. 3-2. Toe ʻakahi ʻo hū. ʻAlu hake ia 3-4. 3-4 ki he 18. Ko e tuʻu ia ʻa e kai ia. 3-4 ki he 18. Ko e timi ia ʻa Hakame ia. Kuo ʻosi mahino he taimi ni, toe lau sekoni ko eni. Kuo ʻosi mahino ia ko e timi ia ʻoku ikuna ʻi heʻetau timi tau 16. Ko e timi ko ia Hakame Broncos. Ko e 3-4 ki he 18. ʻA ʻene tuʻu ko ē ʻa e kai. 3-4, 3-4, 3-4. Ko e tuʻu ia ʻa e kai ia he taimi ni, ko e 3-4 ki he 18. Laine halfway. Drop kick off mei Haʻatafu. ʻAlu atu, tō atu ʻi he mita ʻe 30 ki he 20. Ka ko e ifi atu e taimi mei tuʻa, ko ʻene mate pē ko ena ko ʻene ʻosi ia. Lava ai pē taimi kakato ai. Pea kuo ikuna ai he timi ko ia Haʻakame ia ʻa e feʻauhi ko ia ʻe tau 16. ʻA e ipu ko ia ʻa e feʻauhi liiki Tonga Maʻa Tonga. ʻI he tau 16, ʻene ikuna ʻaki e kai ko e 3-4 ki he 18 e timi ko ia ʻa Haʻatafu. ʻA ia ko e ikuna, Haʻakame Broncos. Ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, tau ʻunuʻunu atu ʻa tautolu ko eni, ko e toe mai pē ʻetau tau lahi. ʻA ia ko e grand final ia ʻo ʻetau timi senior. ʻE fetaulaki ai e Muʻa Saints, pea mo e timi ko ia Fuekafa. Muʻa Saints, pea mo e Fuekafa, ʻi he fainolo ia ʻo e hoko mai ia. Tau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau main sponsor ia ʻatautolu, ko e Five Star Finances Company Limited, Semisi Sika, ko e sea ia, Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga, ʻe foki ki he fakafofonga ia Fale Alea Tongatapu 2. Pea mo ʻetau ngaahi sponsor ʻo e tunameni, hangē pē ko ia ko hono toutou fakaongo atu ʻi heʻetau polokalama. Ko e taimi ni, ko e fakafakalāngilangi eni kuo meʻa mai. Fakafakalāngilangi eni kuo meʻa mai. ʻEiki Nōpele Fakafanua. Ko e palesiteni ia ʻo e Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga. Tau Tau fiefia foki ke talitali ʻa e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, ʻa Lord Fakafanua, ka ko e Palesiteni ia ʻo e Tonga Maʻa Tonga Rugby League, ʻoku ne meʻa ʻi heni ko e fakaafe fakalāngilangi ki heʻetau polokalama final ʻo e ʻaho ni. ʻI ai e talitali lelei ʻa e Feituʻu na Lord Fakafanua hoʻo meʻa mai ke fakakoloa ʻa e polokalama final ko ia ʻi he vahaʻa ʻo e Fuekafa mei Teʻekiu, pea mo e Muʻa Saints, pea mei Lapaha, pea ko ha meʻa fakafiefia ia ke tau ʻi heni ke mātā ʻa e ngaahi talēniti ʻo ʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he kau fakafofonga Fale Alea, Siaosi Vailahi Pōhiva mei Tongatapu ʻUluaki, Sēmisi Sika, ko e Sea ia Kōmiti Tonga Maʻa Tonga, pehē kia Losaline Maʻasi mei Tongatapu 5, pea mo Sēmisi Fakahau mei Tongatapu 6. Pehē foki ki he High Commissioner ʻo ʻAositelēlia ki Tonga, His Excellency Mr. Adrian Morrison, pea mo e Komisiona Polisi ʻa Tonga, Mr. Stephen John Caldwell. Fakamālō atu koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai ʻo fakakoloa ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, pea ko e meʻa fakafiefia ia ʻa ʻetau ʻi heni ke mātā ʻa e talēniti ʻetau fānau. Lolotonga ko ia e teuteu ke mavahe mai mei loto malaʻe ʻetau ongo timi under 16, ko ʻetau taumuʻa foki ia ʻetau feʻauhi ke fakatupulaki ʻa e ngaahi talēniti pea taimi tatau tauhi ʻa e molumalu pea mo e melino mo e maʻumaʻuluta ʻa e anga ʻa ʻetau nofo fakatonga. Fakamālō atu ki he kau officials mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tokoni mai ke fakahoko ʻetau feʻauhi ʻi he ʻaho ni. ʻEtau talitali ko ia ke meʻa mai e ongo timi ki tuʻa, teuteu ke tau talitali ai pea mo e ongo timi final ʻo e ʻaho ni. Pea ʻe fakahoko leva ai ha kiʻi ouau makehe, ʻe tataki atu ia ʻe Faifekau Lakipi Feleti, ko e Sekelitali Lahi ia ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina, ʻa e kiʻi ouau lotu. Kae toki fakahoko ʻetau feʻauhi fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e fakaafe atu kia kimoutolu ko ia kau sponsor, ne tā tuʻo lahi pē hono fakalea atu ʻetau kau sponsor ko ia ke tau feʻauhi ʻi he taʻu ni. Ko e ʻēlia ko eni ʻoku mau ʻi ai ʻi mui ʻi he tuʻa ʻoku meʻa ai ʻa e fakaafe lāngilangi, ʻoku ʻatā ia kia kinautolu kotoa pē naʻa nau tokoni fakapaʻanga mai ki hono fakalele ko ia ʻetau feʻauhi. Mou kātaki ʻo meʻa mai ki ai ke mamata lelei ki he contribution naʻa mou fakahoko, ko e poupouʻi ʻa e talēniti ko ia ʻetau fānau. Tau toe pasipasi makehe mai ʻa e timi ko ia ʻa e Hau ʻo e under 16 ʻa Haʻakame, pea pehē ki he timi vaʻinga lelei ko ia, pea mei Haʻatafu, ko e vaʻinga lelei naʻe fakahoko ʻi he ʻaho ni, pea fakafiefia ke tau vakai atu ki ai. Kae kehe, ko ʻene tuʻu ia ʻetau polokalama he taimi ni. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha faingamālie ʻoku ke fanongo mai pē ki he anga ʻo e atmosphere ko ia ʻo Teufaiva. Mālō ʻaupito Haʻakame. Ko e timi eni ʻa Haʻakame eni ʻoku nau 16, ko eni ʻoku nau fakaʻapaʻapa mai ko eni he fakaafe lāngilangi mo e fofonga ʻo e grandstand. Nau fakaʻapaʻapa. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei he malaʻe ko Teufaiva, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama makehe ko ia ʻo e efiafi ni, ʻe Lord Fakafanua, holo pē hoʻo meʻa, pea pehē ki he kau fakaafe makehe, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he efiafi ni. ʻI he taimi ni te tau fakaafeʻi ʻa e ongo timi final ki he ʻaho ni, timi ʻa e Muʻa Saints, pea mo e timi ko ia ʻa e Fuekafa, ke mo kātaki ʻo meʻa mai ki loto. Kae kehe, ko eni tuʻu he taimi ni ʻetau fakamafola hangatonu ko eni, ʻoku tau kei kau fakataha atu ai malaʻe Teufaiva ia, ka ko e polokalama ia ʻo e Grand Final ʻo e ipu ko ia ʻo e feʻauhi ʻakapulu līki ʻa Tonga maʻa Tonga. Kuo tau aʻu mai tautolu ki he taimi ni ʻi he teuteu atu ki he fainolo fakaʻosi ko ia ʻo e timi sīnia, pe ko e ngaahi timi kalasi lalahi ia. ʻE tuku pē ke u toe kiʻi fakamāopoopo atu pē ʻa ʻetau tuʻu. Ko e feʻauhi ko eni, ko e ngaahi feʻauhi ko eni naʻa tau fakahoko, pea ko e ngaahi feʻauhi ko ē kuo lava kakato atu ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi timi ko ia ʻi he feʻauhi. Hangē ko e timi ko ia ʻa e taʻu 6, taʻu 8, taʻu 10, taʻu 12, taʻu 14, pea pehē foki ki he taʻu, pea pehē foki he sīnia, taʻu 16 pea mo e sīnia. ʻA ia kuo tau fononga mai ai tautolu ʻi he aʻu mai ko ē ki he taimi ni. Ko e feʻauhi, ʻa ia ko e timi ko ia naʻe kamata mai ke tau feʻauhi. Ko e timi taʻu 14, ʻa ia ko e taʻu 14, kuo ikuna ia he timi ko Liahona, ko e hau ia ʻo e taʻu 14, ko e timi ʻa Liahona. Ko e hau e taʻu 10, ko e timi ʻa Liahona ai pē, ʻa e hau he taʻu 10. Ko e hau ko ia ʻo e taʻu 6, ko e hau e taʻu 6 ko Haʻakame ia. Taʻu 6 ko Haʻakame, ko e taʻu 12 ko Haʻateiho, Ko e taʻu 12 ia. Pea ko e taʻu 8, ko e taʻu 8 ko Liahona. Taʻu 8 ko Liahona. Pea hangē pē ko ē naʻa tau toki fanongo ki ai ko e taʻu 16 ko Haʻakame ai pē mo ia. Pea ʻoku tau teuteu ai pē ki he fainolo ko ia ʻo e kalasi sinia. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻetau polokalama ʻi he taimi ni. Pea ko e polokalama makehe eni ki he fakaava ko ia ʻo ʻetau feʻauhi. Kātaki atu he timi ko ia, mālō, mālō Soane. Mālō. Holo pē hoʻo meʻa Lord Fakafanua, ko e fakalangilangi ki heʻetau feʻauhi final ki he ʻaho ni, kae fakahoko atu ʻa e polokalama fakaʻosi mo mahuʻinga ki hono fakakātoangaʻi ʻo e final ʻo e feʻauhi Tonga Maʻa Tonga Rugby League. Te tau fakaafeʻi ʻa e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Laki P. Feleti, ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, ke ne fakahoko ha lotu mo hono tāpuakiʻi ʻo ʻetau feʻauhi final ki he ʻaho ni. Sai, ke tau kamata e polokalama he efiafi ni ʻaki haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe pē ko homau ʻOtua ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafio ʻi loto langi na, ka ko ho tuʻunga vaʻe ʻa e maama ʻoku mau ʻi ai. ʻOku aoniu pea fakaleveleva hoʻo pule ʻi langi na, pea pehē ki he maama ʻoku mau ʻi ai. Ko ʻene aoniu mo ʻene fakaleveleva ʻoku mau kau ai he polokalama he efiafi ko eni. Neongo naʻe toloi mai e polokalama ni he ngaahi uike kuo hili koeʻuhi ko e ʻalotāmaki ʻa natula, ko e pule pē ia ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ko e efiafi ni ʻoku hao pea malu, fakahoko ai ʻa e polokalama ko eni. Mālō ʻoku kei fakalaumālie pē Palesiteni ʻo e Kōmiti Tonga Maʻa Tonga, ko e Sea ʻo e Fale Alea ʻa Tonga, ko Nōpele Fakafanua. Pea ko e fakaafe fakalangilangi ia ʻo e vaʻinga ʻo e efiafi ʻoku mau ʻi ai. Mālō ʻoku hao pē ʻa e Sea, ko e Fakafofonga Fale Alea ko ʻOnapolo Semisi. Mālō ʻoku ʻi heni e kau Fakafofonga Fale Alea ke nau poupou ki he maʻimoa ko eni. Mālō ʻoku hao pea malu pē Haʻi Komisiona ʻAositelēlia, kae pehē ki he Komisiona Polisi ʻoku mau kaungā ngāue ʻi he ʻaho ko eni. Mau fakafetaʻi atu ko e fuʻu kakai ʻoku nau tefua ʻi Teufaiva he houa, ko e poupou ki he maʻimoa ko eni. Mau lotu atu ʻEiki koeʻuhi ko e kōmiti ko eni, Tonga Maʻa Tonga, ke fakaivia kinautolu, ʻomai ha poto, ʻomai ha maama, ke fai ʻaki hono tataki ʻo e līki ʻi he fonua ko eni. Ke kei hoko pē ʻa Tonga ko e kiʻi fonua ʻoku tuʻu moʻunga, neongo ʻene siʻisiʻi, ka ʻoku lava pē ke tuʻu moʻunga ʻi he feʻauhi līki. Mālō pē muʻa hoʻo kau he feʻauhi ʻaho ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻemau fiefia ʻa e ngāue ʻa e kōmiti ko eni hono teuʻi ʻemau fānau ʻo kamata pē mei he taʻu 6. Talamai ko e hakau ʻo e lolotonga ko e fonua ia ʻo e kahaʻu. Ko ʻemau teuʻi ʻemau fānau ke nau hoko ko e kau vaʻinga ke fakafofongaʻi ʻa e fonua he maʻimoa ko eni he kahaʻu. ʻOtua Māfimafi, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e siʻi kakai ʻoku nau ʻi Teufaiva ke poupouʻi ʻa e maʻimoa ko eni, tāpuakiʻi ange kinautolu, kae ʻumaʻā e ngaahi timi ʻoku nau fai e vaʻinga mālie he ʻaho ko eni ʻoku mau mamata ki ai. Ko e ongo timi eni te na fainolo he ʻaho ko eni, pea ʻoku moʻoni e lau ʻa e folofola ʻoku tokolahi e kau pue, ka ko e ikuna ʻe taha pē. Ka ko ʻemau lotu atu ke melino tatau pē ʻa e ikuna mo e ʻikai ke ikuna, pea ke melino tatau pē ʻa e vaʻinga ʻoku mālohi mo e vaʻinga ʻoku foʻi. Kau mai ā he toenga e polokalama he efiafi ʻoku mau ʻi ai, ka mau ikuna e polokalama ko eni, teu ʻa kimautolu homau laumālie ki he ʻaho tapu ʻapongipongi na. Tokoni mai ā kiate kimautolu ha meʻa ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻemau lotu, fakaʻau lotu ā mei langi na. Mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he Faifekau Laki P. Feleti, Ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, koeʻuhi ko e ouau lotu ʻo e ʻaho ni. ʻI he taimi ni te tau fakaafeʻi ʻa e Sea ʻo e Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga, pea ko e Sea ia ʻo e Kōmiti Tunameni, ʻa eni ʻoku tau lolotonga fakahoko ʻi he ʻaho ni, ko Honourable Semi Sika, ke ne fakahoko ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho. Mālō. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Hau ʻo e Fonua, Tama Tuʻi ʻo Tupou VI. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu ki he Tama Pataloni ʻo e ʻakapulu liiki fakafonua, Tonga Maʻa Tonga, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala. Fakatapu ki he fakaʻafa lāngilangi ʻo e ʻaho ni, ka ko e Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, Lord Fakafanua mo e houʻeiki ʻo e fonua. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā ke fakakakato atu ʻa e lea talitali ʻi hoku lakanga ko e Sea ʻo e Poate Liiki Fakafonua ʻa Tonga. ʻEiki fakaʻafa lāngilangi, ʻoku mau fiefia mo e loto houngaʻia moʻoni ʻa hoʻo Kōmiti Liiki Fakafonua ʻa Tonga ʻi hoʻo meʻa mai he ʻaho ni ke fakakoloa ʻa e kātoanga fainolo ʻo e ʻakapulu liiki. ʻOku ou laveʻi pē taulua ho ngaahi fatongia, ka ko hoʻo meʻa ʻi heni, ko e tāpuaki ki he Tonga hono kotoa, pea ʻoku ne fakahaaʻi mai ʻa hoʻo poupou ki hono teuʻi ʻo e haka tupu ʻo e fonua, pea pehē ki he ngaahi kalapu ʻakapulu liiki he ngaahi kolo takitaha. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ke teuʻi ke nau maʻu ha ʻilo, ka ko e maʻuʻanga moʻui foki eni ki he kakai ʻo e fonua, ke maʻu hanau moʻui ki he kahaʻu. Ka ʻoku toe fakatupu moʻui lelei, pea ʻoku tau tuʻu fakataha ke poupou ki he ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e tō folofola ʻa e Tama Tuʻi, ʻa e mahuʻinga ʻa hono pātoloaki ʻo e moʻui lelei. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e ngaahi kalapu hono kotoa, he kuo pau pē ʻOku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e ngaahi kalapu hono kotoa, kuo mou meʻa mai ki he Paake Teufaiva ke tau fakataha ki hono poupouʻi ʻo e maʻimoa liiki ʻakapulu ʻi hotau fonua ni. Fakatauange ke kei hokohoko atu ai pē ʻa ʻetau fepoupouʻaki ʻi he ngaahi taʻu hono kotoa. Talamonū atu ki he ngaahi tau fakaholomamata ʻoku ʻamanaki ke tau mamata ki ai ʻi he ʻaho ni. Leveleva e fakahohaʻa, kae tatau atu. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ki he lava ʻa e ouau mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻe tuku ange e taimi kia Vilisoni ke ne fakahoko mai e toenga ʻetau polokalama. Fakamālō atu, ko e lava lelei ʻa e lea ko ia, talitali pea mo e lotu. ʻOku ou kole fakamolemole atu Lord Fakafanua, fakaʻafa fakalāngilangi ko ia ʻo e ʻaho, ʻe lava mai e ongo kapiteni pea mo ʻena timi ke fakafeʻiloaki ki he fakaʻafa fakalāngilangi kimuʻa pea toki kamata ʻetau vaʻinga. Kole atu Soane Taʻai pea mo e kapiteni ko ia ʻa Muʻa, mo takiʻi mai e ongo timi ke feʻiloaki pea mo e fakaʻafa fakalāngilangi. Kole atu Lord Fakafanua, laumālie lelei pē muʻa, kae lava mai e fānau ʻo fakafeʻiloaki atu he ongo kapiteni ʻa e ongo timi fainolo ko ia ʻo e ʻaho ni kimuʻa pea toki kamata ʻetau vaʻinga. Mālō. Ko e kapiteni ena ʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa. ʻI ai ʻa Siua Hifo, Viliami Makaafi, Filipe Loketi, Melino Hūfanga, Siaosi Huihui, ko Halatahi Taufa, Timote Loketi, Simione Katoa, Tevita Manumuʻa, Vaha Fukofuka, Taniela Pongi, Satek Pongi, ko Faleata Vakaʻuta, Nuti Taufoʻou, Vito Lātū, Luna Brown, Tevita Losalu, Vea Fetuʻu, Lātū Lutui, pea mo Salesi Fifita Junior. Lord Fakafanua, ko e kapiteni ena ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa ko Lekini Lokosuka. Palu Tuʻakalau, Foʻou Manuʻatu, Lekini Lokosuka, Havea Taulua, Pilitati Malafu, ʻAtunaisa ʻIlaiū, Lopeti Tuʻifua, ʻAmini Fakaua, Leiʻataua Kilifi, Vaivalo Tuʻakalau, Nusi Palataha Maʻu, Brian Tōtau, ʻEtu Hala, Solomone Mafua, ʻOtulau Fiefia, ʻAhosivi Lelenoa, Vuna Tuʻakalau, Sione Tuʻakalau, ʻIlifeleti Uaisele, Taitusi Teputepu, pea mo Kuea Mafua. Ko e fakakātoa ia e timi ko ia muʻa, ko e faiako ko Taufa Fukofuka, tokoni ki ai ʻa Tuʻihakavalu Maʻafu, ko e pule ko ia e timi ʻamuʻa, ko Sione Misini. Ko e faiako ko ia e timi ʻa e Fuakava, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtamana Pongi, pea tokoni ki ai ko e pule ko ia e timi ko Salesi Fifita Junior. Ka ko e timi ʻa e Fuakava. Kātaki ka mou toe pasipasiʻi mai ʻa e ongo timi fainolo ko ia ʻaho ni. Muʻa Saints, pea mo e timi ko ia ʻa e Fuakava pea mei Teʻekiu. Kau fakamaau ko ia ʻo e tau lahi ʻaho ni, ko Kafa Haʻangana te ne puleʻi ʻa e vaʻinga ko ia ʻi loto, ko Kauni ʻOtuafi. Pea mo Sōsiua Fakamaau. Lord Fakafanua, pea pehē foki ki he houʻeiki pea mo e kāinga ko ia e fonua, ko e tau founga fakamaau ko ia ʻaho ni, ʻoku kamata ʻaki e tekinolosia foʻou ko ia ʻoku lele ʻaki ʻi tuʻapuleʻanga, ʻa ia ʻoku nau ngāueʻaki e fanga kiʻi microphone. Ki hono tala ko ia mo tokoni ki loto ki he fakamaau ki he ngaahi maumau lao, pea pehē foki ki he ngaahi tūkunga ko ia ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Ko e ongo timi ena, mo ʻena veesi lauloto, tau toe hoko atu. Ko e veesi lauloto ʻa e Fuakava, ko ʻenau taumuʻa vaʻinga ē ki he ʻaho ni ʻoku ou mafeia ʻa e meʻa kotoa pē ʻe tokotaha ʻoku ne fakakaukau. Ka ko Lokosuka mo e timi ʻamuʻa. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa e Muʻa Saints. Ko e ongo timi ko eni ko ʻena hao hake eni ʻi he ongo semi-final ki he fainolo ko ē ʻaho ni, ʻa ia ne ikuna e timi ʻamuʻa ʻa e timi ko ē Fangalupe mei Vaini, kae tuku hifo he timi ko ia ʻa e Fuakava mei Teʻekiu ʻa e timi ko ia Ranger pea mei ʻUtulau. Ka ko e ʻaho ni ʻoku na fetaulaki ki he pale ʻuluaki ko ia feʻauhi ko e paʻanga ʻe 10,000, pea mo e ipu, pea mo e trophy ko ia feʻauhi ki he 2021. Ko ia ko ʻetau tuʻu ia ko ē he taimi ni kuo lava atu ʻetau polokalama fakafeʻiloaki, pea ko ʻetau vaʻinga eni he taimi ni. Miniti ʻe 80 ko eni ka hoko, ko ia te ne tala pe ko hai ʻe ikuna. Ka ko e fuofua feʻauhi foki eni e fuofua ipu ʻa e Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga ʻo e 2021 ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Fakamafola hangatonu ko eni mei Malaʻe Teufaiva eni. Malaʻe Teufaiva eni houʻeiki mo e kāinga. Pea kapau ʻoku ke kau mai ki heʻetau polokalama ʻo e houa ni, ko e fakamafola hangatonu e letiō, 87.5 FM, fakamālō ki he Five Star Finances Company Limited. Pea pehē foki ki he Fakafofonga Tongatapu 2 Semisi Sika ki Fale Alea. Pea mo e sea foki ia Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga. Ko ʻetau sponsor ia ʻo ʻetau fakamafola. ʻOku kehe ange ngaahi sponsor ia ko ē ki heʻetau feʻauhi. Ka ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko e ongo timi eni kuo nau ʻi loto, hangē pē ko ia ko hono fakafeʻiloaki ʻo e timi. Te u toki lave atu ai pē ki ai ʻi he taimi ko ia ʻe fakahoko ai. Ka ʻoku ʻi ai e, ʻe au ka kiʻi sipi tau ia e timi ko ia ʻa e Fuakava. Ko e ongo timi foki ko eni hangē ko ʻene tuʻu. Ko ena, ko e sipi tau. Mahalo pē ʻikai ke fuʻu ongo lelei. Kiʻi vanavanaiki atu pē ʻa e sipi tau. Pea kapau ʻoku ke meʻa mai ʻi he fakamafola ko ia ʻi he ʻinitaneti, ʻi he Kalia Production. Teʻeki lava mamata tonu. Ko ena ko e sipi tau ena naʻe taʻi ʻe he timi ʻo Fuekafa. ʻOku hangē pē te mamata ko ē ki he ngaahi talatau ko ē ʻa e ngaahi timi fakavahaʻapuleʻanga. Pehē tofu pē ʻa e tau kapau naʻa ke mamata tonu mai ʻi he sipi tau. Ka kehe, ka ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai ki ai he taimi ni, ko e tau fononga tautolu ko eni, ko loto malaʻe pē te ne tala ʻa e mahino he taimi ni. Ko loto malaʻe pē. Tau fakamālō ia pē, fakatauange pē ʻoku tau felongoaki lelei ʻi he tau fakamafola hangatonu ko ia ʻo e houa ko eni. Pea pehē foki ki ʻanai ange, ki hono foaki ko ia ʻo e tau ngaahi pale. Maluʻi mai e timi ʻa Muʻa Saints he tafaʻaki ko ia ki tahi, ki kolo. Maluʻi mai he Fuekafa e tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Tafaʻaki ko ia ki Sanitelu, kapau ʻoku mou kiʻi fihituʻu ai. Mei he laine halfway. Tolopu kick off mei ai laine halfway. Kātoa. Tolopu māʻolunga, ʻalu ki he tafaʻaki ko ia ki kō. Toʻo lelei mai pē ia ʻe he taha e kau tautoʻa ko ia timi ko ē Muʻa Saints. Tuku hifo ki lalo ki heʻene ʻuluaki tēkolo ai pē. Tami Hafe ena ia ʻoku kaihaʻasi mai e pulu ʻo lele fakatafaʻaki mai tafaʻaki ko eni ki loto. Ko Taitusi Teputepu, ko e tau Tami Hafe ia ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa. Ko e fononga e tau kaveinga ʻi he tau kau fakataha ko eni. Tolongi mai ki loto ki he kau forward pass mamafa ko ia timi ʻa e Muʻa Saints, lele ʻaki mai ʻe ʻAmini Fakaua. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni ki loto. Kau tangata lele pulu, Vaivalo Tuʻakalau. ʻO e kau tangata Nusi Palata Hamaʻu. Kau tangata lele pulu ia ʻa e Muʻa Saints ʻoku ʻi ai ʻi loto he taimi ni. Tuku ki he tautoʻa he taimi ni, kiʻi monoʻi nounou pē. ʻAlu e laku ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Nau tuku tataʻo atu pē tafaʻaki ki kō. ʻAlu he taimi ni ki loto. Muʻa Saints he taimi ni. Tolongi mai ki mui. ʻAlu atu hangatonu. ʻI loto he mita 10 he taimi ni. Muʻa Saints he mita 10 ko ia ʻo e Fuekafa he taimi ni. Ka ko e hā e lau e fakamaau? ʻIo. Mole pulu ia ki he Fuekafa. Tami Hafe Fuekafa, hangatonu mai pea mo e pulu mei mui. Tuku mai ki lalo. Aʻu he taimi ni ʻa e Muʻa Saints he taimi ni, tuku mai pea mo Simone Katoa. Tuku mai ki lalo, hafu ko kapiteni, pea mo e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Alatahi Taufa. ʻE foki kia Simeone Katoa, pea mo e kau tangata. Kae kehe ko e poupou foki ia ko ē ʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa ia te tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Tukuʻi māʻolunga ʻaupito mai ki tuʻa ʻi he tafaʻaki ko eni. Haʻu ʻo ʻauti mai ai pē ki tuʻa, ʻauti fakataha ia hono toʻo hifo ko ia ʻe Havea Taulua ʻa e pulu. Pea mo e tau fononga ko ia ʻi he houa ni ia. Tukuʻi mai ki mui ʻe he kau lele pulu ko ia ʻa e timi ʻa e Fuekafa. ʻAi kehe, ʻalu atu e taimi ni, hū atu ʻenau tami hafe taimi ni Soane. ʻAlu atu ki loto. Hū fai ki lalo, tolongi lōloa ki tuʻa e Halatani Taufa. ʻAlu ki heʻenau leʻo kolo mei he tafaʻaki ko Siuahifo, hū mai ki loto. Tali atu ki lalo. Tuku mai ki mui. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, Soane, ʻano kiʻi tuku ʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. Puna hake ki ai ʻene kapakau pē, Siaosi Huihui, tuku hifo ki lalo. Toe foki mai pē ki mui kia Soane, taʻai. ʻAno kiʻi ʻakahi fakatotolo. Kolosi hake ki ai ʻene tautoʻa mei he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻene fesi ʻana ia. Mālō pē ʻene hao. Hū hake ki ai ʻa Halatani Taufa ia. ʻAi kehe, tepi mai he taimi ni Muʻa Saints ia. Foki mai mo ʻenau kau lele pulu. Leiʻataua Cliff. Pea mo e kau tangata lele pulu ko ia mei he Muʻa Saints ko Vaivalo Tuʻakalau. Ka ʻoku hangē ʻoku hoko ha kiʻi tau kovi e tēkolo, pe naʻe tō kovi ʻene tō ki lalo mei he tēkolo. ʻE kiʻi taʻofi siʻi ai ʻa e vaʻinga heni ka fai e tokanga ki ai. Tokotaha timi ko ia Muʻa Saints ʻoku ne tokoto pē ʻi honau mita ʻe 10. Kae fai e tokanga ki ai. Tonga Maʻa Tonga Rugby League, pea mo e Maui Fusifonua. Kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni kuo ʻosi fonufonu ʻa e grandstand ia he taimi ni. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau nofoʻi mai ʻo e ngaahi tafungofunga. Ko e fainolo ko ia e feʻauhi ko eni. Pale paʻanga ʻe 10,000. Ngalingali pē naʻa fetongi. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku tōtō atu ki loto ʻa ʻOtulau Fiefia, e timi ko ia Muʻa. Hangehangē pē ka ha fetongi. Hangē kiate au pe ko Vaivalo, pe ko Nusi Kalataha ʻoku tokoto ko ia ʻi loto he taimi ni. ʻIkai, ko e taha pē kau tangata ko ē foueti. Pe ko Tōtau. Ka ʻoku tau kei fakamālōʻia pē foki ʻetau sponsor ʻo ʻetau fakamafola ʻatautolu. Ko e Five Star Finances Company Limited. Fakamālō lahi kia Semisi Sika. Ko e sea ia, Kōmiti Līki Tonga Maʻa Tonga. Ko e fakafofonga ia Tongatapu 2 ki he Fale Alea ʻo Tonga. Ko e Tokoni Palēmia mālōlō. Pea mo e mēmipa ia Kapineti mālōlō. ʻOku ne toʻo e ngaahi lakanga fakaminisitā he kuohili. Pea ʻoku ne malava e ngaahi fatongia ki he kakai. Kae kehe, tepi e taimi ni ʻa e Muʻa Saints ia. Tuku mai ki mui, hangatonu hake pea mo Fakaua. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa e Fuekafa, ʻo e fakafaingataʻaʻia e tepi e pulu, mo e tēkolo. ʻO ia, tautea eni e fakahoko taimi ni. Mākaʻi lelei mai pē ia ʻe Lopeti. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻIkai ke ʻauti. Tepi hifo pē ia ai ʻe Huihui. Monoʻi ki loto. Halatanu. ʻAlu atu ai ki heʻene loka ki loto kia Sateki Pongi. Pongi. Kakaʻalo atu ki loto ko Puketuʻu mai he tēkolo. Tuku mai ki mui. Kei maʻu pē taimi ni e Fuekafa. Mono mai ki heʻenau kau foueti. Paoni mamafa. Tēkolo ʻe tolu fā, teʻeki ai ke tō ki lalo. Ka kuo ifi e fakamaau. Ka te au naʻe ʻi ai ha kiʻi pasi, pasi muʻa. Pasi muʻa. ʻO ia, mole pulu, pulu ia ʻa Muʻa. Pulu ʻe Muʻa Saints. ʻO ia, ko ʻene tuʻu ko eni, ko ʻene tuʻu ko eni ko, ka te au ko Havea. Havea Taulua, ko ia ʻoku lavea. Ko ia eni ʻoku ʻi tuʻa ia, mahalo ko ʻene lava ai pē ia ʻaʻana ʻi he vaʻinga ʻo e ʻaho. He timi ko ia Muʻa Saints, ko ia ia ʻoku lavea ʻoku ʻi tuʻa. Ka ʻoku ʻi ai mo e tokotaha he timi ko ia ʻa e Fuekafa he taimi ni, ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga ʻoku fai ki ai e tokanga ʻi loto. ʻIate au ko Taʻai, ʻikai, ko ʻenau senitā. Ko Filipe Loketi, ko ia naʻe kiʻi fai ki ai e tokanga. Ka ko eni ʻoku ngali faingamālie pē ke hoko atu e vaʻinga. Pulu ʻa Muʻa, ʻAtunaisa ʻIlaiū, te ne lī e pulu ki he sikalamu. Lī ki loto, ʻalu ki he tautoʻa he taimi ni, ki Tamiloi. Pelekosi. Hū mai ki loto pea mo e senitā mei he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻA e kapiteni ko ia ʻa e timi ʻa e Muʻa Saints. Tuku mai ki loto. Kakalo mai ki ai mo e tami haafe he taimi ni ko Taitusi Tepitepe. Tuku hifo ki lalo. ʻAlu pē Laku he tafaʻaki ko ē ki kō, nau kau tangata lele pulu fefeka. ʻAlu atu mo e tēkolo, toe kiʻi fefeka atu pē mo e tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo. ʻA e loka, Brian Tōtau. Tuku mai ki mui. ʻAlu atu, hangatonu atu ki he tēkolo, Leiʻataua Kilifi. Faʻaki he tēkolo ʻe ua. Soane Taʻai ia. Tuku hifo ai ki lalo, tepi mai ki he tafaʻaki ko eni, hū mai pea mo Leiʻataua ai pē toe ʻalu atu, taliʻi ai, tuku ki lalo. Fefeka Brian Tōtau. Mita 10 eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, tēkolo fakafā eni, tuku mai ki tuʻa, ʻalu atu, ʻalu ki he senitā ki tuʻa, ʻalu ki heʻenau kapakau, ko e kapiteni ena, hū mai ki loto Lekini. Loko Suka. Tuku hifo ai ki lalo. Tami haafe ena. Kiʻi kakapa atu ki he pulu. ʻA eni kiʻi tamiʻi ki loto. ʻAlu e pulu ia ʻauti ki he laine mate. Tamiʻi ʻe Lopeti Tuʻifua. ʻAlu e pulu ia ʻauti ia ki he laine mate ki tuʻa. Ko ia ʻe fakafoki mai ia ke tepi ʻa e Fuekafa ia mei honau mita ʻe 20. Tepi e Fuekafa mei honau mita ʻe 20. Ke hū atu pē ngaahi fetongi ki loto. Fatongia ʻoku ʻi tuʻa Tōtau. Kae hū atu ai ki loto ʻa ʻEtu Hala. Hū ki loto ʻa ʻEtu Hala. Fetongi pea mo Tōtau, kiʻi fetongi sapu pē. Tepiʻi mai pē, hangatonu mai pea mo Huihui. Siaosi Huihui, tuku mai ki he mita 40. Tami haafe ena, tuku mai he tafaʻaki ko eni kiʻi tami ki loto. Takai ki he tafaʻaki ko ē ki kō ʻa Sāteki Pongi. Tuku hifo e laine halfway. Fuekafa eni ʻoku lele he taimi ni. Tami haafe, tukuʻi atu ki tuʻa, kia Taʻai. ʻAlu ai pē ki heʻene senitā ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. Kalofi e foʻi tēkolo ʻe taha. Toe kalo mai ki loto. Taliʻi ai ʻo tuku ki lalo. ʻI he tafaʻaki ʻa ko ē ki kō, ʻi he kapakau ko ē ki kō. Tuku mai ki lalo. Kei maʻu pē he taimi ni e Fuekafa. Nau ʻi he mita 30, mita 20 he taimi ni. Paasi mai, kiʻi kakapa ki ai ʻa Siua Hifo. Tuku hifo e pulu ki lalo. Naʻa ʻalu hifo fakataha ai pē, tēkolo fakaʻosi. Tēkolo fakaʻosi eni e Fuekafa, nau ʻi he mita 10 he taimi ni. Siua tami mai ki mui, ʻalu ki tuʻa. ʻAi kiʻi tami loi, ʻikai ke maʻu, toe knock on. Toe knock on ai ʻa e Muʻa Saints. ʻAi ko e tuʻu ko eni, ko e hā e lave. Knock on, nau ʻai e knock on, sikalamu e Fuekafa, ko e pulu lelei eni ki he Fuekafa, ʻi he sikalamu ko eni. He ʻoku nau ʻi he mita ʻe 10. Mita ʻe 10, meimei hangatonu ki he loto kolo. Ka ko e sikalamu ia ʻa e Fuekafa. Pulu ia ʻa Timote Loketi. Toʻo e pulu, ʻohofi atu ki he laine tataʻo, ʻikai ke aʻu. Puke tuʻu mai pē, masiʻi ko Taʻai. Tuku hifo ki lalo. ʻA toe feinga pē ke ʻohofi, tami haafe pē. Tami haafe pē, teʻeki ai ke tuku mai ki mui. ʻAlu ko e kiʻi fakapoe pē, pulu ʻuluaki, pulu ua, pulu tolu, pea toki tuku leva ki tuʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Vave, pulu vaveʻi pē ki heʻene kapakau. Toe aʻu ai pē kapakau ki he laine tataʻo. Toe aʻu ai pē ki he laine tataʻo. Ko ʻene aʻu ia ki he laine tataʻo ʻa e Fuekafa. Thank you. Kātaki atu tukuange ʻemau fuka ko ia ʻa e kautaha PCC. Naʻa vale kuo tete ʻetau netiueka. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia, kuo aʻu e Fuakava ia ki he laine tataʻo, tataʻo mālie ia ʻenau kapakau mei he tafaʻaki ko ia ki kō. Hangē kiate au ko Taniela Pongi, naʻa ne fai e foʻi tataʻo. Ka toe ʻa e ʻaka, toe ʻa e ʻaka. Soane Taʻai. Ko e tuʻu ia e vainga he taimi ni, ko e vainga fepolepole ʻi he ongo timi ni. ʻAkahi ʻalu māʻolunga e ʻaka. ʻO hū! ʻO hū! ʻO ia kuo fokotuʻu ai e poini ʻe he Fuakava, Soane Taʻai. Tuʻu ia e kai he taimi ni ko e 6 ki he 0. 6 ki he 0. Fuofua tataʻo ia mei he Fuakava mei Teʻekiu. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai e Muʻa Saints. Ko ʻenau leʻo kolo, ko Palu Tokalau, ʻoku ne fai ʻa e kick off. ʻAkahi māʻolunga ʻe Palu, ʻalu atu, toʻo lelei mai pē mei he loto mita ʻe 10 ai e kau lele pulu ko ia ʻa e Fuakava. Tukui mai ki loto. Tukui fai ki lalo. Kei maʻu pē ia he Fuakava, mono mai ki mui. Kau tangata lele pulu ena ʻa e Fuakava ʻoku ʻi ai. Filipe Loketi mo e kau tangata. Soane Taʻai, tukui mai ki he tafaʻaki ko eni, tolongi mai, aʻu mai ki heʻenau kau lele pulu ʻa e Fuakava, Vito Latu. Toe tuku mai pē ki tuʻa. Kalo atu ki loto taimi ni ko Sateki Pongi. Sateki, kae feinga ke ne hanga ʻo offload e pulu ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa e Muʻa Saints. Ko e faingataʻaʻia ko ia ʻa e tēkolo. Hū atu pē fetongitongi ki loto, fakatokangaʻi ʻoku faofao atu e timi Muʻa Saints. Siona Tuʻakalau. Fetongitongi atu pē. ʻOsi haʻu pē ngaahi sapu ki tuʻa. ʻI pamu mānava pē. Pamu mānava pē. Kae kehe, ko e Fuakava eni ʻoku nau ʻi ai e pulu he taimi ni. Leleʻi mai pulu, taliʻi ai tuku ki lalo. Ko ia, ko e vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he mita ʻe 5 pē. Mita ʻe 5 pē vaʻinga he taimi, mita ʻe 10. Mita ʻe 10 eni ʻoku kei ʻi ai e vaʻinga he taimi ni ka kuo taʻofi tuʻu atu ai pē ai he Fuakava ia ʻa e ʻateki mai ko ia ʻa e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Kapiteni ena ʻoku feinga ke ne feingaʻi mai pulu ke aʻu mai ki muʻa. Tuku mai ki lalo. Kei maʻu pē e Muʻa Saints. Hū mai he taimi ni pea mo Lopeti. Tuifua. Takai hake tafaʻaki ko ē ki kō ki loto. Aʻu mai ki he mita 40 he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e timi ko ia Fuakava, ʻe hangē naʻe ʻi ai ha kiʻi taʻali māʻolunga ai. Tauteaʻi ai ʻe he fakamaau e Fuakava. Mākaʻi atu ai pē ia e tafaʻaki ko ē, ʻIlaiū, tuku ia atu pē ki tuʻa. Tukuʻi atu pē ki tuʻa. ʻA ia ʻoku tau fetongitongi pē ki loto. Ko e lele ko eni, ko e ʻalu atu pē ngaahi hingoa koeʻuhi ʻoku fetongitongi pē ki loto. Ko e vaʻinga ko eni ʻoku vave. Vave ʻaupito e vaʻinga ko eni hono takiʻi. Pea ʻoku kei toe lahi ʻaupito ʻa e taimi ia ʻi he ongo vaʻinga ko eni ʻo e tau lahi ko ia, pea mo e fainolo ʻa e senior ipu ʻa e Tonga Maʻa, ʻalu atu hangatonu ki loto. Mita ʻe 5 nai pea ki he laini tataʻo he taimi ni, ʻohofi ʻe Muʻa Saints. Toʻo atu pē he kau lele pulu, ʻohofi atu pē. Offload mai ki mui, takai atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻA e kiʻi Tamiloi toki tolongi ki he kapakau ki tuʻa, nau puna ki ai, maʻu ia he kapakau ko ia ʻa e Fuekafa mei he tafaʻaki ko ē, nau taufetuli ki he loto kolo, ʻi he laini tataʻo. Ka kuo veʻe vave kātoa pē pulu ia. Hangē kiate au ʻoku ou fakatokangaʻi fau ki he sea tali lavea ko eni ʻa e Muʻa Saints, kuo ʻosi faofao ai ʻa Havea Taulua ia. Ngalingali pē toe foki pē ki loto. Naʻe anga ko hono fakatokangaʻi, naʻe kiʻi tuʻu kovi hono vaʻe. Ka ko eni kei ʻaisi pē. ʻOsi tui pē hono sū ʻona ia, kuo tuʻu ki ʻolunga ke kiʻi faofao. Ka ʻoku toki tefito ia mei he tuʻutuʻuni ʻenau kau pule ʻanautolu. ʻI ai e kiʻi fetongitongi pē timi ko ē Fuekafa. Tolopu lalo kolo, Soane Taʻai. Tukuʻi lōloa mai, haʻu pē ʻo maʻu atu e palu, tuʻa Kalau. Mei heʻenau mita 40 pē ko ia ʻa Teʻekiu. Foki atu, hangatonu atu. ʻAlu atu ki he 25 toki taliʻi mai ai ʻe he toko ua, tuku ki lalo. Tuku ki ʻolunga palu ke ʻuluaki tepi ai ʻa e Muʻa Saints. Nounou mai, ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Leiʻataua. Tuku hifo ai ki lalo. Toe mono mai ki mui. Ki heʻenau kau fōueti pē. Toe takai atu pē ki ai ʻa Leiʻataua. ʻAlu atu. Toe haʻu he toko taha, haʻu he toko ua. ʻAlu atu ki he laini tataʻo. Haʻu ki he laini tataʻo. ʻIkai, kei tautau pē, ʻikai ke aʻu ki he laini tataʻo. Toe pē mita 1. Tepi vave pē ʻa Muʻa he taimi ni. ʻOhofi atu. Kapiteni ena ʻoku feinga atu mo e pulu he taimi ni. Tuku mai ki lalo. Toe tekeʻi fakafoki mai he Fuekafa ki mui. Tepi fika 3 he taimi ni. Nau ki he lekosi. Haʻu. Tolongi lōloa ki tuʻa. ʻAo, faʻo ʻa Pasi. Faʻo ʻa Pasi. ʻAlu, ʻalu ai pē Huihui. ʻAlu ai pē ʻa Siaosi Huihui. Ki he loto kolo. Ki he loto kolo ʻo tataʻo. Foʻi faʻo ʻa Pasi, matamatalelei moʻoni. Naʻe fakahoko ʻe Siaosi Huihui, ko e kapakau ia ʻa e Fuekafa. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Loto kolo moʻoni foʻi tataʻo. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e ʻaka faingofua ʻaupito eni ia kia Soane Taʻai. Ko ia, ko ʻene tuʻu ē ko e tataʻo hono ua ai pē ia. Kuo fakahoko ia ʻe Teʻekiu. Foʻi faʻo ʻa Pasi mālie faufaua moʻoni. ʻA hono kiʻi fetongi tukiʻi pē. Hangē ko e kapau ko ha fuhu eni. Ko e foʻi hema fakapoe ʻaki e foʻi mataʻu toe tataha. Ko e tuʻu he taimi ni ʻoku kiʻi ninimo e timi ko ē ʻa Muʻa. ʻI he foʻi hoko ua mai pē ko eni ʻa e tuki ua ko eni kuo fai ʻe he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. ʻE he timi ko ia ʻa e Fuekafa. Ko e ʻaka, Soane Taʻai. 10 ki he 0, 10 e Fuekafa ki he 0 ʻa e Muʻa Saints. Toe ʻaka meia Soane Taʻai. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui mai ki mui, ʻalu atu. ʻAkahi, ʻo hū! ʻO hū! Ko ia toe ʻunu hake ʻa e kai ia ʻo 12. ʻAlu hake kai ʻo 12. Teʻekiu, ʻo 12 ki he 0 ʻa e timi. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻetau kai ia, 12 ki he 0, ki he timi ko ia ʻa e Fuekafa. Foki mai ki he laini hāfoi, ke tolopu kick off mai mei ai ʻa e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Foki mai ki he laini hāfoi, tolopu kick off mei ai e Muʻa Saints. Kole atu ki he kau poupou, ʻo tauhi mai e melino. Hangē kiate au ʻoku fai ha kiʻi huhu ia he tuliki ko ē. ʻA ia ko e tafaʻaki fakatokelau. Tafaʻaki ko eni ki he matapā hūʻanga mai ko ia mei he tafaʻaki fakatokelau. ʻOku fai e huhu ai he taimi ni, ʻoku tui ki ai ko ena ʻoku mapue ki ai e kakai. Pe ko ha māfana pē. Mahalo pē kuo lava pukepuke mai mei he tafaʻaki ko ia. ʻAi ke hoko atu e vaʻinga ia ʻi loto he taimi ni. Pulu he taimi ni ʻoku ʻi he mita ʻe 30 ko ia ʻe Fuekafa. Hoko atu e vaʻinga. ʻAlu ki he tautoʻanga ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Siʻi ʻai pē mo e kau fōueti ia. Toe foki mai pulu ia ki mui. ʻA e Fuekafa. Foki mai pē ki ai mo ʻenau kau tautoʻanga, toe toʻo atu e pulu nau ʻalu atu. Hangatonu atu ki muʻa he taimi ni. Ka kuo pehē fakamaau, hangē naʻe ʻi ai ha kiʻi knock on ai. Hangē naʻe ʻi ai ha kiʻi knock on ai. Hangē kiate au ko ia ko ena kuo tuku ia pea tautea. ʻA ia ko e ʻakahi atu ai pē ki he tuliki, tepi ai pē ʻa e Muʻa Saints. Tepi ai pē Muʻa Saints heni ʻi he mita ʻe 10. Tepi Muʻa Saints he mita 10. ʻAlu, homo e pulu. Ka kuo kei ʻalu pē, toe tēkolo, fafia e tēkolo. Hangē kiate au ʻe ʻi ai ha tautea. Ko ia, tautea ʻe pē fakamaau ʻe Fuekafa. Tautea ʻe he fakamaau ʻe Fuekafa. Ko e fakafaingataʻaʻia ko ia ʻa e pulu. Ko ʻene tuʻu ia. Pe ko e hā e lau ko ia Muʻa, ʻoku kei fai e tokanga ki he taha e kau vaʻinga ko ia Muʻa Saints, ʻoku ne tokoto, pe ko e Fuekafa, ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. Kae hoko atu ko eni ko e tautea ia ʻa e Muʻa Saints ʻi he mita 10 ʻe Fuekafa. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Pe ko e hā e tuʻutuʻuni, pe ko e hā e fili ko ia Muʻa Saints ki heʻenau vaʻinga ko ia ʻi he taimi ni ia. Ko ia ko eni kuo faingamālie hake ʻa e tokotaha ko eni timi Fuekafa. Tepi e pulu, ʻa e taimi ni ʻalu atu, hangatonu ʻo homo e pulu. Toe homo e pulu ia. Mole honau faingamālie, vilo vave ʻaupito mai e timi ʻa Fuekafa. Pick up mai pulu mei he laini tataʻo, foki mai ki muʻa. Ko e tuʻu ia he taimi ni, ko e Fuekafa eni ʻosi foki mai nautolu mo e pulu. Suana Taʻai, tolongi lōloa mai ki tuʻa. Haʻu e laku he taimi ni ki heʻenau kau tautoʻa he tafaʻaki ko eni, pongi, homo e pulu mei hono nima. Toe toʻo hake, ka kuo tōmui, makaafi, homo e pulu mei hono nima. Pea mo ʻene tuʻu ʻana ko ē ʻi he taimi ni ia. Ko e tuʻu ʻa e kai he taimi ni, 12 e Fuekafa, kei 0 pē ʻa e Muʻa Saints. Ka ʻoku kei toe lahi ʻaupito e taimi ia. Ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Teʻeki ke tau aʻu tautolu ki he vaeua. Pulu ʻa e Muʻa Saints, e sikalamu ko eni, mita ʻe 20 ko ia ʻo e Fuekafa. Taimi tatau kiʻi taʻofi e vaʻinga, ʻoku ʻi ai e tokotaha timi ʻa e Fuekafa, ʻoku fai ki ai e tokanga. ʻI he tafaʻaki ko ia ʻo e laini ʻauti fakahahake, tafaʻaki kō. ʻOku fakaʻohovale ʻenau hū hake ko ia ʻo fainolo ko ia ʻo e taʻu ni. Pulu he taimi ni ʻoku kei fakamālōʻia pē foki ʻetau kau sponsors. ʻA ia ko e sponsor ia ʻo ʻetau feʻauhi ko eni ʻo e Tonga Maʻa Tonga. ʻEtau elite sponsor ʻoku ʻi ai ʻa e ko e 10,000 ia. Ko e Liufau Finances, Five Star Finances Company Limited, pea mo e Three Men's, ʻa e kautaha ko ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Sikalamu ʻa e Muʻa Saints, tuʻu ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei e paasi, toe kiʻi holomui ki mui, toʻo hake ia ai ʻe Lopeti Tuifua. Feinga ke ne hū atu kuo ʻosi ʻaofi mai e tēkolo ia ʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Maʻu ai pē he mita 20, tami haafe, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti, pāuni mamafa. Nusi, haʻu mo ia ki loto, toe tuku mai ki mui. Ka kuo pehē ʻe he fakamaau, ʻoleva, ʻoleva. Ke fai e kiʻi vakaiʻi ange e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai. Toe hoko atu pē ʻa e tēkolo, Tepi. Tuku mai ki tuʻa ki he kapiteni ai pē, ki he tafaʻaki ko ia ki kō, kia Lekini. Haʻu pē ʻo tuku mai ki lalo. Tepi fika 2 he taimi ni, tami, feinga ke ne ofi mai, toe maʻu pē pulu, ʻo aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa e Muʻa Saints. Ko e hā e lau, naʻe homo pē pulu, naʻe teʻeki ai ke aʻu ki lalo, naʻe homo pē pea ne toe regather pē, ʻo toe tataʻo. ʻA ia ʻoku ou tui pē au ia naʻe teʻeki ai ke knock on, naʻe teʻeki ai ke toe ala ki ai ha taha. Ko e foʻi homo pē pulu mei hono nima pea ne toe ala hake pē ʻo toʻo hifo ʻo tataʻo. Kae kehe, kae makehe pē foki e tuʻutuʻuni ʻa e fakamaau vitiō ia, ē? ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni taʻeʻaonga e tataʻo. ʻO, ko e, taku foaki, ko e tataʻo. Aʻu ai pē ʻa e Muʻa Saints ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ai pē Muʻa Saints ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻA ia ko ʻenau fuofua tataʻo ia, 4 ki he 12. 4 ʻa e Muʻa Saints, 12 ʻa e Fuekafa. Noe ʻAka, meia Palu Tuakalau. Ko ia te ne fakahoko e ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu, meimei loto kolo pē. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga ʻo hū. Ko ia ko e toe ʻunu hake, fokotuʻu e kai ʻo e Muʻa Saints. Ko e 6 ki he 12. 6 ki he 12. 6 ki he 12. Foki mai ki he laini halfway ke drop kick off mei ai e Fuekafa. Foki mai ki he laini halfway ke drop kick off mei ai ʻa e Fuekafa. Ko e final eni. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e taimi ia ʻoku ʻalu eni ke haafe ʻa e 6. ʻAlu eni ke haafe ʻa e 6, kuo ʻosi kamata ke fakapōpōʻuli mai ʻa e langi. Hili ange ʻene laʻalaʻa lelei mai ai pē ʻetau fononga mai ko ia ʻi he ʻaho ni. Soane Taʻai, tolopu mai, haʻu, ʻauti mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Ko e kiʻi foʻi fehālaaki ia Soane, ngalingali ʻe foki mai ʻa e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints ia, ke nau sikalamu. ʻA ia ko e sikalamu pē ia ʻa e Fuekafa. Sikalamu pē ʻa e Fuekafa. Toʻo atu ia mei mui ʻe Sateki. Kali ange tafaʻaki ko ē ki kō, tuku fai ki lalo. Soane Taʻai, haʻu ki he tafaʻaki ko eni, hui hangatonu atu ai ʻe Taniela Pongi. Tali ia ʻi tuku ki lalo. Hangē kiate au naʻe ʻi ai ha kiʻi maumau lao ai. Tautea ʻi he fakamaau ai ʻe Muʻa Saints, hangē naʻe ʻasi ha kiʻi tāuma ai. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia. ʻAkahi mai ki tuʻa ki he laini ʻauti. Siaosi Huihui eni ʻoku ʻi ai ke liliu ki loto, Soane Taʻai, tepi. Nounou ʻi hake pē. ʻAlu atu hangatonu ai pea mo Salesi Fifita. Tuku hifo ai ki lalo. Tepi mai Soane. Haʻu hangatonu mei ai kia Vaha. Fukafuka. ʻAlu atu hangatonu pē. Taliʻi. Mita 10 eni ʻoku ʻi ai vaʻinga he taimi ni. Tami hafe. Soane Taʻai. ʻAlu atu ki tuʻa. Kiʻi tami loi pē ka toe foki ʻa Halatahi. Halatahi. Monoʻi hake pē ki ʻolunga kia Salesi. Ka kuo tēkoloʻi ai, tuku hifo ai ki lalo. Mahalo ko e tēkolo fika tolu eni. Halatahi, monoʻi hake ʻikai ke maʻu lelei pulu ʻe Faleata. Vakaʻuta, toe offload hifo kia Vaha Fukafuka. Kau pē fakamaau naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai. Naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai. Mole faingamālie ko ia ʻe Fuekafa. Toe mole ʻa e faingamālie ʻe Fuekafa. Toe pulu ia ʻa e Muʻa Saints. Pulu ia ʻa e Muʻa Saints. Pulu ʻa e Muʻa Saints, ko e lī pulu ki ai ko ʻAtunaisa ʻIlaiū. Naisa lī ki loto pulu. ʻAlu hake ki tafaʻaki ki tuʻa. Hū mai mei he leʻo koloa palu. Tuʻa Kalau. Taliʻi ai ʻi muʻa pē he mita ʻe 20. Tuku hifo ai ki lalo. Kiate au naʻe kiʻi tō kovi ʻa palu. Ko e tēkolo ko ena ʻe masiʻi ko Filipe Longoloketi. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga he taimi ni. Fai e tokanga kia Tuʻa Kalau. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga taimi ni. Kei fakamālō atu pē ko ʻetau kau sponsors ʻi heʻetau tunameni. Ko e kau sponsors ko e Platinum sponsor, ko e paʻanga 5,000 ia. ʻOku ʻi ai e MIA, Potungāue Ngāue Fakalotofonua, ko e Palesiteni ko ia ʻo e Tonga Maʻa Tonga Rugby League, ko e Lord Fakafanua, ko e Spare Parts Zone, Chinese Embassy, Pacific Timber and Hardware, TCC mo UCall, pehē foki Broadcom, 87.5 FM. Kau ia he kau Platinum sponsor ko ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻa Tonga Maʻa Tonga. Pehē foki ʻa e ngaahi sponsor ko e Gold sponsor. Ko e Gold sponsor ʻoku kau ai ko eni ʻetau live stream ʻa e Kalia Production. ʻOku kau ia heʻetau kau sponsor ʻa e Koula. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi kautaha kehekehe ʻoku nau ʻi ai, kau ai mo Teufaiva ʻi he ngaahi sponsor ʻa e Gold sponsor. Pea ʻoku ʻi ai e MBF Bank, ko e Yummy Treats, Sunshine Rental, Waste Management, ko e Adilo Store, ko e BB Constructions, ko e Kupesi Tonga Hotel, A. Cowley and Sons Limited, ko e Little Italy Hotel and Restaurant, Leiola Group Limited, Simply the Best Custom Broker, New IT, Siomai Printing, ko Doctor Patrick Pentani, ʻa ia ko ia kau atu ko ia ki ai mo e Kalia Production, pea pehē foki ki he Teufaiva Stadium. Ko e leva mo ʻetau kau poupou, sponsor, supporting. Ha faʻi ko e paʻanga ʻe 1,000 ia, pe ko ha faʻahinga ngāue pē ʻoku nau poupou ai. ʻOku ʻi ai Prema and Sons, Esiaola Furniture, Kapela, Pacific Construction, Puloka Constructions Group Limited, Tonga Water Board, Federal Pacific Insurance mo Finance, ko e Gutulei Restaurant, Semi Mafi, NRL Tonga, pehē foki ki he ʻApifoʻou College, Hihifo Rugby Committee, ʻi ai pea mo e DJ Nuni, Maui Fusifonua, Tonga Masani Events, e One Way Bingo, pea mo e Top Pizza. ʻA ia ko ʻetau ngaahi kau sponsors ia ki he tunameni ia. Ko ʻetau sponsor ʻatautolu ki he fakamafola, ko e Five Star Finances Company Limited. Tepi ʻa e Muʻa Saints mei honau mita ʻe 20. Tuku atu ki he kapiteni Lekini. Tuku hifo ai he veʻe mita ʻe 30 pē. Tami hafe, tuku mai ki he kimui, Lopeti Tuifua. Siʻi toe tekelele fakafoki mai he tēkolo kimui ki he mita ʻe 30. Tepi fika tolu, toʻo mai ia, hangatonu mai ki muʻa, toe taliʻi fakafoki pē mo ia. Tuku mai ki lalo. Monoʻi mai ki heʻenau kau tangata lele fefeka ko ia ʻa e Muʻa Saints he taimi ni. Tōtau, Brian Tōtau. Toe mono mai ki mui, haʻu ai pē mo ʻenau kau lele fefeka. Nusi Palataha. Mo e kau tangata lele fefeka ko ia ʻa e Muʻa Saints. ʻOku ʻi ai pē mo Vuna, Tuʻakalau. Toʻo e tama hafe taimi ni, tukuʻi ki loto. ʻA hono tukuʻi māʻolunga ai ʻe Lopeti Tuʻifua ki mui. Holomui ki mui ʻa Huihui. Siaosi Huihui, toʻo mai mei heʻene mita 10. Monoʻi ki loto, ki heʻene leʻo kolo ai pē ki mui, kia Makafi. Viliami Makafi, mate ai pē mo e pulu heʻene mita ʻe 10. Tami hafe pē kia Huihui. Saiti. Hangatonu mai ki loto. Siaosi Huihui, tuku hifo ai pē ki lalo. Vahaʻa ʻe 20 mo e 30 pē ko eni ʻa e Fuekafa pē. Tami hafe. Halatahi, ʻalu ki tuʻa. ʻAlu ai ki he tafaʻaki ko ē ki kō ki heʻenau kau tautoʻa mo e kapakau ko e tafaʻaki ko ē situʻu mai meia Soane Taʻaia. Foki mai ki loto. Taliʻi ai pē ai he mita 40. Tafaʻaki kō ko ē malaʻe. Tuku hifo ai ki lalo. Mono mai ki loto. Hū atu he taimi ni pea mo Loketi Filipe. Taliʻi ai. Veʻe laini hāfoi eni ʻoku nau ofi hake ki ai he taimi ni. Tepi mai ki loto. ʻA hono tukuʻi māʻolunga ki ʻolunga Halatahi. ʻAlu hifo, ʻalu hifo he mita 40. Siʻi aʻu atu ki ai e ʻinifeleti. ʻAlu hake pē tafaʻaki ko ē ki kō. Offload hifo. Ka kuo halu e pulu. Hangē kiate au naʻe tautau tokotaha pē. Sikalamu pē ko ē, ʻa ē naʻa na tautau tokotaha pē naua. Ko e ʻai ʻoku fakalao pē ia. ʻA ia ʻoku lau pē ia ko e knock on. Lau pē ia ko e knock on. Ko ia hoko atu pē vaʻinga ia, ka ko e knock on ia ʻa e Muʻa Saints. ʻE lī pulu ai ʻa e Fuekafa ia. Lī pulu ai Fuekafa. Tuku mai ki mui, hangatonu mai mei he tafaʻaki ki kō ʻenau kapakau ko ē ki kō. Kae taliʻi atu ki lalo. Soane Taʻai, kakalo atu pē he loto fihi, ʻi loto pē he tepi. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki mui Halatahi. Haʻu ai pē ki heʻene leʻo kolo ki heni kia Siua, hifo. Siua, kiʻi tami loi pē Siua ka ne hangatonu mai. Taliʻi ai, tuku hifo ai mita 40. Tepi fika ua ai ʻa e Fuekafa. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni, monoʻi ki loto kia Makafi. Makafi, mate atu mai mo e pulu. ʻI he mita 30. Tami hafe, Halatahi. Nounou ia, ʻikai ke ha taha te ne maʻu. Toʻo hake ia he taimi ni kapiteni ko ia ʻa e Muʻa Saints, Lekini ʻo haʻu mo e pulu. Tuku hifo ai pē he mita 40 pē. Tepi ai pē ʻa e Muʻa Saints ai. ʻAlu atu ai pē pea mo ʻAmini Fakaua. Tuku hifo ai ki lalo. Tami hafe, veʻe laini hāfoi pē eni. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Hangatonu atu ki loto pea mo Siona Tuʻakalau. Taliʻi ʻa Siona, tuku hifo ai ki lalo ʻi he mita 40 mo e 30. Tautea ʻi he fakamaau ai ʻa e Fuekafa, ko e tēkolo ʻaki e fakapaaki ʻaki e uma. Tō tau ki ai e pulu. Hanga mai ki he tafaʻaki laini ʻauti ko eni ʻo tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAuti mai, ʻauti mai ki he vahaʻa laini 20 mo e 30 pē ko eni ʻa Fuekafa. Tafaʻaki laini ʻauti ko eni ki he grandstand. Tafaʻaki laini ʻauti ko eni ki he grandstand. Tepi, mono mai ki mui, hangatonu atu e taimi ni ki ai pea mo ʻOtulau Fiefia. ʻOtulau toe tekelele fakafoki mai ki mui. Tepi mai fika ʻuluaki mai tafaʻaki ko eni. Hangatonu atu pea mo Tōtau. Brian Tōtau. Kei saisai atu pē. Feinga mai ke offload. ʻIkai ke ha taha. Toe mate atu pē mo e pulu ki lalo. ʻI loto he mita 10 he taimi ni ki he loto kolo ko ia ʻa e Fuekafa. Haʻu e tami hafe tafaʻaki ko eni. Feinga atu. Fute atu ki loto. Mita pē 2 pea aʻu ki he laini tataʻo. Teʻeki ai ke aʻu. Kei off. ʻOhokai he taimi ni Muʻa Saints. ʻOhokai he taimi ni Muʻa Saints. Tepi he taimi ni Muʻa Saints. Ka kuo pehē fakamaau. ʻOleva. Hangē kiate au ko e taha e timi ia ʻa e Fuekafa ʻoku kei tokoto. ʻOku vakaiʻi pē pe ko hai ʻe toki tuʻu hake ko ia. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga he taimi ni. Ko e ongo tau ko eni fepolepole ʻaupito ʻa ʻene tuʻu ʻana he taimi ni. Pea ko ʻetau ʻunuʻunu atu pē tautolu ki he tātāʻi e konga ʻuluaki ia. ʻI heʻetau kau fakataha ko ia he tau mālie ko ē ʻaho ni. Kei taki pē he taimi ni ʻa e Fuekafa, ko e 12 ki he 6. 12 e Fuekafa, 6 e Muʻa Saints. Ko ʻetau fakaofiofi atu pē tautolu ki he mālōlō ʻo e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni, pea mo e veipā ki he ipu ʻa e Līki Tonga Maʻa Tonga, pea mo e pale paʻanga ʻe 10,000. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ka ko ena ʻoku ngali faingamālie pē, hoko atu e vaʻinga, tepi ʻa e Muʻa Saints ʻi he mita 5, tepi mai ki mui tama hafe, tuku mai ki mui, ʻo, toe kiʻi ngangahi tō, mono mai, aʻu mai ki mui ki heʻenau kau foueti, fute atu, ka ko e feinga ke offload, ka ko e homo e pulu, homo e pulu, ʻa e lave fakamaau, ʻikai, ʻalu pē, ʻalu pē vaʻinga kuo ʻosi maʻu ia ʻe Fuekafa. Toe foki mai Fuekafa ia honau mita 10 pē, tepi mai ki mui, tama hafe. ʻAno kiʻi tukuʻi mai ki he tafaʻaki. Hangatonu mai ia pea mo Vito Latu. Tuku foki ki lalo. Tama hafe. Mono atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Kau tangata lele pulu eni kiʻi sapo atu mei tuʻa. ʻA e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Nautolu eni nau leleakiʻi mai pulu ki muʻa. Soane Taʻai. ʻA ʻene kiʻi ʻakahi fakatō ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Nau tuku taufetuli ki ai. ʻAlu atu ki he mita 30. Holomui ki ai, toʻo mai mei mui. Feinga ke takai mai ki he tafaʻaki ko eni, nau taufetuli mai, kei lele mai pē. Toki taliʻi ai ʻo tuku hifo he mita 30. Toʻo mai he taimi ni ʻe Halata, ʻe Tuifua, ʻAlopeti. Tuku mai ki lalo. Toe toʻo hake pē ia tafaʻaki ko ē ʻenau senitā. ʻAlu atu ki heʻenau kapakau ki kō. Mate hake pē ki he laini halfway. Kei Muʻa Saints pē he taimi ni. Kau tangata lele pulu fefeka ena ʻa e Muʻa Saints ʻoku nau ʻi ai. Leleʻi hake ki he mita 40. Tuku hifo ki lalo, maʻu ʻenau tēkolo fika 3 he taimi ni. Tuku mai ki loto. Tama hafe. Haʻu ki mui ai pē. ʻAlu atu pē mo ʻAtunaisa. ʻAtunaisa eni kei hao atu pē. Toe manga atu. ʻAlu atu, ʻAtunaisa. ʻAlu ke tuli kina, taufetuli. Pā, maʻu lelei he tēkolo. Ho, ho. Mita ʻe 10. Maʻu lelei he tēkolo. Tuku hifo ki lalo. Tauteaʻi ai he fakamaau ia ʻa e Fuekafa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa e Fuekafa ko e fakafaingataʻaʻia. Tolongi mai ki loto. ʻAlu atu pē mo ʻenau kau foueti. Ke maʻu ke fai mo tukuange ka ʻalu e pulu vave Muʻa Saints. Monoʻi hangatonu, ʻalu atu ki loto kolo. ʻIkai pē, taʻofi tuʻu mai. Taʻofi tuʻu mai. Muʻa Saints eni, ʻo, paasi mai ki mui, homo e pulu. Ko e knock on, homo knock on, knock on. Hangē ʻoku ʻikai ke feongoongoi e kau lele pulu pea mo e tama hafe. ʻUluaki lele atu e kau lele pulu ia. ʻOku kei tepi e pulu ia. Ko e hanga hake ko ē tama hafe, ʻoku mei fakalaka hake e kau lele ia ai. Pea ʻoku kiʻi faingataʻa leva hono ʻomai, pea ʻoku lī mai ai pē ki mui. Haʻu ai pē ki he ʻataʻatā loa. Toe mole ʻa e faingamālie ia ʻo e Muʻa Saints. ʻEnau knock on ko ia. Toe kiʻi mānava lelei mai e Fuekafa. Ka kuo tātāʻi ʻetau taimi ʻatautolu. ʻI he taimi ni toe pē kiʻi lau sekoni. Ko ena, ko ʻetau taimi ena ʻatautolu. Ko ena, ko e mālōlō ai pē ia ʻo ʻetau vaʻinga ʻo e konga ʻuluaki. Mālōlō ena konga ʻuluaki kei taki ai ʻa e Fuekafa ko e 12 ki he 6 ʻa e Muʻa Saints. 12 e Fuekafa, 6 e Muʻa Saints. Ko e mālōlō ia tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni ʻi he vaʻinga mālie ko eni kuo tau fononga mai ai, kuo tau mātā tonu mai, ʻi heʻetau aʻu mai ko ē ki he tuʻu ko ia ʻi he taimi ni ia. Tau fakamālō ai pē ki heʻetau sponsor, ko ʻetau main sponsor, sole sponsor, major sponsor, ko e Five Star Finance Company Limited. fakafanua, fakafiefia ʻo meʻa mai ʻo fakakoloa e polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻI ai mo e fakamālō atu koeʻuhi ko e kau fakafofonga Fale Alea ʻoku nau ʻi heni. Maʻa Faifekau Laki P. Feleti hono fakakoloa ʻa e koloa lotu ʻo e ʻaho. Mo e fakavahamapa ko ia ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni mo e polokalama ko ia fainolo. Fakamālō atu ai pē kiate kimoutolu kau poupou, mou kei poupouʻi mai e talēniti ko ia ʻetau fānau. Ko e tuʻu ko ē kae kei taki e timi ko ē Fuekafa ko e 12 ki he 6 ʻa e Muʻa Saints. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko e taimi ni kei taimi ni, ngaahi lau sekoni pē mei heni kuo kakato ki loto ʻa e ongo timi, ʻe hoko atu ko ia ʻa e konga hono ua ʻo e tau lahi ko ia ʻo e efiafi ni, ʻa ia ko e fainolo foki ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻa e Ipu Tonga Maʻa Tonga, Līki Tonga Maʻa Tonga, tau kei fakamālōʻia pē ʻetau sponsor, ko ʻetau major sole executive sponsor ʻo ʻetau fakamafola ko eni, ko e Five Star Finances Company Limited. Tau fakamālō ai kia Semisi Sika, ko e fakafofonga ia ki he Fale Alea Tongatapu 2. Pea pehē foki ki he sea, ko e sea ia ʻo e kōmiti līki ko eni ʻa e Tonga Maʻa Tonga. Tau fakamālōʻia pē ko e poupou ki hono fakamafola atu ko ia ʻo ʻetau kātoanga ko eni ʻoku tau heni ai ʻi he efiafi ni. Kapau mou meʻa mai pē ʻi he live stream ʻi he Kalia Production, ʻi he Facebook, ʻoku ʻi ai e fakatauange mou maʻu ha mālieʻia ʻi he ngaahi mālie ko eni ʻoku mau maʻu ʻi he malaʻe Teufaiva ʻi he hoʻatā ni. Ko ia ʻoku ʻi ai pē tui mo e fakaʻamu pē ʻoku tau kau fakataha atu ai pē mo kimoutolu ʻi he houa ko eni. Kae kehe, ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, pea mo ʻetau kau fakataha atu ʻi he kātoanga ko ia ʻo e houa ni. Hangē ko ia ko ʻetau ngaahi sponsor, ko ʻetau kau fakataha ai pē mo ia ʻi he houa ni. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni ʻe tuʻu ko eni konga hono ua, ʻe maluʻi mai leva ʻe he Muʻa Saints e tafaʻaki ko ē ki ʻuta, kae tuʻu atu e Fuekafa mei he tafaʻaki ko ia ki tahi. Ko ena, ifi atu ʻetau taimi. Ko ena, kick off. Brian Tōtau, tōlopu ʻalu atu, hangatonu atu, tō lelei mai pē ia mei he mita ʻe 10. Foki mai ki muʻa pea mo Siua Hifo. Leʻo kolo ko ia Fuekafa, tuku mai ki lalo ʻi heʻenau mita ʻe 15. Tepi fika ʻuluaki ai pē, ʻalu atu ki kō e tafaʻaki ko ē ki kō pea mo Lātū Lutui, Lātū, monoʻi ki tuʻa ki heʻene kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Feinga ke kakalo mai ka kuo aʻu atu ki ai e tauhoa ko ia ʻa Muʻa ia. Tuku hifo ai ki lalo, pea tau fononga ai, pea mo ʻetau vaʻinga. Veilaine halfway he taimi ni, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tepi mai ki loto. Haʻu, aʻu mai ki loto kia Vaha, Fukofuka. Feinga ke saiti atu ka ke toe maʻu ha kelekele lahi. Ka kuo ofi ʻaupito pea mo panaki ai pē ʻa e tauhoa ia ʻa e timi ko ia ʻa Muʻa. Tuku mai ki mui, haʻu kia Soane Taʻai. Soane ki Tamiloi pē, feinga ke ne hū. ʻAla, ʻalu, ʻalu ʻatā. ʻAlu ʻatā Soane, tolongi mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Hū atu Fukofuka ai. Taliʻi ai Sāteki, pongi kātaki, Sāteki. Mono mai ki mui, Soane Taʻai, taʻe ni ki tolopu. Kae pehē fakamaau ʻikai, foki mai ki mui. Naʻe ʻikai ko ha ʻalu lelei e foʻi vaʻinga ko ia. Hangē naʻe paasi muʻa. Ko ia ʻoku foki mai ai ki he sikalamu, pulu ia ʻa e Muʻa Saints. Pulu ʻa e Muʻa Saints mei honau mita ʻe 20. Pulu ʻa e Muʻa Saints mei honau mita ʻe 20. Ka ko ʻenau sikalamu. Pulu ia ʻa ʻAtunaisa, lī ki loto ʻAtunaisa, takai ko ē ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Hangatonu mai ki loto, pea mo ʻenau tami haafe meia Taitusi Tepitepu. Tuku hifo ai ki lalo. Toe tautea ʻi hoko atu pē ʻa e tēkolo. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, kapiteni ena Lekini. Mita ʻe 30 pē ko ena ʻo e Muʻa Saints he taimi ni ʻoku ʻi ai. ʻA e kiʻi kakalo mai ki he tafaʻaki ko eni. Kau tautoʻa ena ko ia ʻa e Muʻa Saints ʻoku nau haʻu he taimi ni. Hū mai mei he kapakau mei loto foʻou. Kae kehe, haʻu, Brian, ko ena, Brian Tōtau. Feinga ke ne sio mai ki mui ki he offload. ʻIkai ke ʻi ai ha taha, toki mate atu ki he mita 30. ʻAno tamiʻi mai ki mui, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu ai pē pea mo ʻAmini fakahua. Paasi ki tuʻa ʻe ʻAmini ka kuo ʻasi hake kau tifeni ia ʻa e Fuekafa. Nau toʻo ʻe nautolu e pulu. Hoko atu ʻa e vaʻinga, tēkolo ia ʻa e Fuekafa. Tēkolo fika ʻuluaki Fuekafa. Tō ia hake tafaʻaki ko ē ki kō ʻe Makafi. Tuku hifo ai ki lalo. ʻE pē ke faingamālie mei ai. Tō mai ki loto. Haʻu ai pē mo e tēkolo. ʻAlu atu fefeka ʻaupito e tēkolo. ʻI he mita ʻe 20 ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tō mai ia ʻe Makafi, tukuʻi mai ki mui, ʻano kiʻi tukuʻi mai hala tahi ki mui. Haʻu, haʻu, haʻu e pulu, holomui ki ai e kapakau ko ia Muʻa. Foʻou, Halaʻofia, foki atu hala foʻou ki loto. ʻAlu atu ha foʻou, ʻo, toe homo e pulu knock on. Pick up, ka kuo pehē fakamaau ʻikai, foki mai ki he knock on. Foki mai ki he knock on. Tautea ia ʻe he fakamaau ai ʻa e Muʻa Saints, ko e offside, ʻa ena e knock on, pea vaʻingaʻi ʻi muʻa offside. Tepiʻi pē ia Soane Taʻai, monoʻi hifo ki loto ki heʻene hū ko ē ko Vaha. Manga mai ʻa Vaha ki muʻa, taliʻi atu he toko ua toko tolu, tuku hifo ki lalo. Tuku hifo eni he veʻe mita 30 pē ko ia ʻo e Muʻa Saints. Tepi fika ʻuluaki, Soane Taʻai, ʻikai ke ne maʻu lelei e pulu, ko ia ʻoku ʻikai ko ha ʻIkai ke kakato ʻa e foʻi tepi ko ia, mole e faingamālie ko ia ʻo e Fuekafa. Mole pulu ki he Muʻa Saints, ke nau sikalamu kinautolu ia. Kiʻi taʻofi e taimi. ʻOku ʻi ai e tokotaha timi ʻa e Muʻa Saints, ʻoku fai ki ai e tokanga. Ko e kiʻi taʻofi siʻi ʻa e vaʻinga he taimi ni. Ka ʻoku kei tokolahi ʻaupito pē ʻa Teufaiva he taimi ni. Ko e ongo tafaʻaki ko eni ʻo e grandstand ʻoku kiʻi ʻosi fonufonu mai. Vaʻo e tāʻutu ki lalo ki he laʻisima ko ē ʻoku luelueʻanga ʻi lalo. ʻI he grandstand, ʻa ia ʻoku mahino ʻoku kiʻi fonufonu mai ʻa ʻolunga. Neongo pē ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi feituʻu pē ʻoku kei ʻatā, ka kuo ʻosi, ko ʻene tuʻu ko eni kuo te vakai atu ʻa e fonu mai e ongo tafaʻaki ko ia e grandstand. Ko loto ko eni ʻoku fai e fakamafola, fakahangatonu atu ki lalo ki he meʻaʻanga, ko e kau fakalangilangi pē ai mo e ngaahi mītia. ʻA ia ʻoku ʻi ai e Kalia Production e kau faitā, pea pehē foki ki he 87.5 FM, pea mo e tēpile ko ia ʻa e kau MC, nau tokangaʻi ko ia ʻa e polokalama. Ko e kau polisi ʻoku nau ʻasi heni. Ka ko eni kiʻi fai kiʻi makuku mei he tuliki ko ē. Ka ko e finemātuʻa ia. Kau poupou pē. Ka ko e toutou makuku mai mei he tuliki ko ē ko e finemātuʻa pē ia. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻetau polokalama he taimi ni. Tau kau fakataha atu ai pē mo kimoutolu ʻi he taimi ni. Tautea eni ʻa e Muʻa Saints. Kiʻi tukuʻi mai pē he Muʻa Saints ki he mita ʻe 10 te nau tepi ai. Mita ʻe 10 te nau tepi ai ʻa e Muʻa Saints. ʻI ki loto ki he tama hafe. Monoʻi nounou mai. Hangatonu atu. Pea mo ʻOtulau. Tuku hifo ai ki lalo. Tama hafe. Monoʻi nounou. ʻAlu atu Brian Tōtau. Pampaʻi. Holomui mai ki mui. Veʻe laini tataʻo pē eni. ʻOhofi atu e Muʻa Saints ai. Homo mai pulu ki mui. Hā lau e fakamaau. Hā lau e fakamaau. ʻO e fakamaau foki ko ia ʻi loto ko Tafahaʻangana. ʻO e fakamaau ia ʻi loto. Pea fakamaau, tautea e fakamaau ia ʻa e timi ko ē Fuekafa ko e offside. Tautea e Fuekafa ko e offside. Toe tepi ono atu ai, seti ono ai pē ʻa e Muʻa Saints. Nounou ʻi hake, pea fakamaau ʻikai, teʻeki ai ke mita 10 ki mui ʻa e Fuekafa. Teʻeki ai ke hanga ʻo kiʻi laveʻi fakapapau ʻi he lao ko eni ʻa e ʻApulu Liki pe ʻoku ʻi ai ha tautea tataʻo ai. ʻIkai ke. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. ʻOku ʻi ai e fakatokanga ʻa e fakamaau ki he Fuekafa. Tau ʻasi e meʻalele kau polisi ia ʻi loto he track he taimi ni. ʻI he tuliki fakatokelau ko eni naʻe fai ai e kiʻi makuku. Ngalingali naʻa uta. ʻIkai kehe. Loto kolo eni ʻoku tepi ai ʻa e Muʻa Saints. Tama hafe, ʻIlifeleti Uaisele. Tamiʻi, ʻalu atu ki mui, ki he tafaʻaki ʻo e kiko, taliʻi atu ki lalo. ʻAlu atu Mono, nounou hake pē, Brian Tōtau, ʻalu ki tuʻa, pasi, hū hake. ʻŌ! Homo e pulu. Homo e pulu. Knock on. Ka ʻe toe tauteaʻi pē fakamaau ia ʻa e Fuekafa. Toe hoko atu pē tepi ia, tuku mai ki mui. Ko ena kuo ʻosi ʻohofi mai pē hangē pē ʻoku offside ʻa e Fuekafa pe ʻikai, ʻikai ke. ʻAlu pē, ʻalu pē vaʻinga. Hangē kiate au ʻoku kiʻi tōmuʻa mai Fuekafa ia, ʻikai ke. Ko e fakamaau ena ʻoku ʻi ai tonu pē. Tuku mai ki mui kia ʻAmini Fakahua. ʻAmini Fakahua. Tuku mai, tuku hifo ai ki lalo. Kei Muʻa Saints pē taimi ni. Ano ʻakahi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni nau. Aʻu mai ko ē ki ai puna hake pē ʻa Makafia, toʻo pē ia e pulu maʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Viliami Makafi. Tepi fika ʻuluaki ai pē ʻa e Fuekafa ai. Soane Taʻai. Hū ki loto, ʻalu kia Fufuka. Kātaki ko Pongi, Sāteki Pongi. Mate atu ʻa Sāteki Pongi mo e pulu mei he tafaʻaki ko ē ki loto. Tuku mai ki mui. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, huʻi fefeka mai. Kau sapu eni ʻa e Fuekafa ʻoku nau hū mai ki loto he taimi ni. Tuku mai ki lalo. Aʻu pē mo Sāteki Pongi. ʻE aʻu mai he taimi ni ki he veʻe laini halfway, nau ʻi ai vaʻinga he taimi ni. Tuku mai ko ē vaʻinga. ʻOku ʻi ai e tokotaha he timi ko ē ʻa Muʻa ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. ʻOku ʻikai ke u laveʻi pe kuo fakatokangaʻi he fakamaau. Ka ʻoku ʻalu pē vaʻinga, Soane Taʻai, ʻalu ai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻalu ke aʻu ki heʻenau kapakau ko ē tafaʻaki kō, homo hake kapakau ko ē tafaʻaki kō, huihui, huihui ena, Sāteki, huihui, lele mai pē, lele mai pē, ʻō, toe pē mita ʻe 1, toe pē mita ʻe 1. Pea aʻu ko ē ki he laini taʻotaʻo, Siaosi Huihui. Lele mālie ʻaupito e kapakau ko ia ʻa e Fuekafa mei he tafaʻaki ki kō. ʻI taʻofi ai e taimi, ngali ko hono toki fakatokangaʻi ʻe ia ʻo e lavea. Kuo ʻosi aʻu atu e Fuekafa ia ki he loto kolo he taimi ni. Ko e toe ke nau tepi. Ko e tokotaha he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints ʻoku ne tokoto, talu ʻene tokoto ʻanenai mei he mita ʻe 20 ko ia ʻo e Fuekafa. ʻAnenai pē ia. ʻE teʻeki ai pē ke fakatokangaʻi ia. Ka ko eni ko hono toki fakatokangaʻi eni. ʻI taʻofi ai e taimi. Kae fai tokanga ki he lavea. Tau kei fakamālōʻia pē ʻetau kau fakataha mo ʻetau ngaahi kautaha, sponsor ko ia ʻo e tunameni ko eni ʻa e Tonga Maʻa Tonga, ko e kau elite sponsors, ko e 10 ia. Ko e Liufau Finances, Five Star Finances Company Limited, pea pehē foki e Three Mens. Ko e platinum sponsor, ko e 5000 ia. Ministry of Internal Affairs, Lord Fakafanua, Spare Parts Zone, Chinese Embassy, Pacific Timber and Hardware, ko e TCC U-Call, pea pehē foki ki he Broadcom 87.5 FM. Ko ʻetau gold sponsors, ʻoku ʻi ai MBF Bank, ko e Yummy Treats, Sunshine Rentals, Waste Management, pehē foki ki he Adilo Store, BB Construction, Kupesi Tonga Hotel, ko e Cowley and Sons Limited, Little Italy Hotel and Restaurant, Leola Group Limited, Simply the Best Custom Brokers, New IT, Siomai Printing, Kalia Production, ko Doctor Patrick Pentani, pea mo e Teufaiva Stadium. Pea ʻoku ʻi ai leva mo ʻetau kau supporting sponsors. Kae kehe, ʻoku tuʻu e vaʻinga he taimi ni, hoko atu e tepi ʻa e Fuekafa mei he mita ʻe 10, kae kehe ko e talitali pē eni mahalo ke tō mai ki tuʻa ʻa e kau lavea. ʻAi ke tepi he taimi ni Fuekafa. Monoʻi mai ki mui, huʻi atu mei mui ʻa Siua. Siua hifo, toe tekelele fakafoki mai ki mui ʻa Siua. Puke tuʻu ai pē ʻi ʻolunga, ʻi he mita ʻe 10, held. Tepi mai ki mui, tuku atu e hala tahi. ʻAi foʻi tolopu ʻa Soane, hala. Touchdown, foki mai he taimi ni Muʻa Saints ia mo e pulu he taimi ni. Haʻu e pulu he taimi ni pea mo ʻIlaiū. Toe tepi mai, Muʻa Saints he taimi ni, tepi vaveʻi mai he Muʻa Saints, ʻo aʻu mai he taimi ni ki he mita 30. Tami haafe ena ko Taitusi, tepitepi. Mono atu ki he kapiteni he taimi ni, Lekini Lokosuka. Kei fute mai pē. Aʻu mai ki he mita 40. Aʻu mai ki he 40. Tuku hifo ai ki lalo. Tami. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Hano hangatonu mai. Ko e kau tangata lele pulu fefeka. Offload. Toʻo hake. ʻAlu atu he tafaʻaki ko ē ki kō mo Leiʻataua. Tolongi ai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Hangatonu hake ai. Aʻu hake ki he mita 40 he taimi ni. Tafaʻaki kō ia malaʻe. Mita 40, tepi ai. Tepi fakaʻosi. Monoʻi mai pē ki he tafaʻaki ko ē ki mui ni, fuʻu lahi pē ʻa e offload ʻa e timi ko ia Muʻa Saints, kae ke nau hanga fakapapauʻi ʻa e tokotaha ko ē ke fai ki ai e offload. Hangē pē ʻoku kiʻi movetevete. Maʻu ʻe nautolu e pulu lelei. ʻA ia mahalo ko ʻenau alea pē ia ko e support. Fiemaʻu e support, ko e vave taha pē ke tele ofi he kau lele pulu. Hangē te u ʻoku foki ki loto ʻa Nusi Palataha ʻi he Muʻa Saints. Fetongi, fetongitongi pē. Ko ʻene tuʻu foki ʻana ia ko ē he taimi ni ia. Kei tuʻu maʻu pē Kai. Kei tuʻu maʻu pē Kai, ko e 12 ʻa e Fuekafa ki he 6 ʻa e Muʻa Saints. Ko e kai pē ia talu mei he mālōlō. Kei tuʻu maʻu pē Kai. 12 ʻa e Fuekafa, 6 ʻa e Muʻa Saints. Kiʻi taʻofi siʻi e vaʻinga he taimi ni, ʻoku ʻi ai e tokotaha he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints ʻoku fai ki ai e tokanga. Ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Mahalo pē kuo tau fakaofiofi he kuata fakaʻosi pē he taimi ni. ʻA ia ko e tau hanga ko ē kiʻi tuʻutuʻu taki miniti ʻe 20. ʻA ia ʻoku ou tui pē ko e kuata hono tolu ē, mahalo kuo tau mei aʻu ki he kuata fakaʻosi. ʻA e taimi ko ia ʻoku toe heʻetau taimi. Ka ko e vaʻingamālie fetuʻutaki, kei tuʻu faingamālie pē ki he ongo timi fakatouʻosi. Kei tuʻu faingamālie pē ki he ongo timi fakatouʻosi he taimi ni. E timi ko ia ʻa e Fuekafa, ʻoku nau taki he taimi ni ko e 12. Timi ko ia ʻa e Muʻa Saints, ʻoku nau 6 he taimi ni. ʻA e Kai. Tau kei, ʻa ia kuo ngali faingamālie ʻa e Lavea. Ngalingali ʻe toe hoko atu pē. Kiʻi ui pē he fakamaau e ongo kapiteni. Kiʻi ui pē he fakamaau e ongo kapiteni ke toe kiʻi talanoa pē. He tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e fefeka e vaʻinga e ongo timi ni. Ki heʻene hokohoko atu ko eni ki he toenga ʻo e taimi ko eni ʻoku toe ʻi he ʻaho ni. Kei fakamālōʻia pē ʻetau major sponsor ko ia ʻa e fakamafola. Ko e Five Star Finances Company Limited. Fakamālō ai pē kia Sēmisi Sika, ko e poupou, ko ʻetau sponsor ʻo e fakamafola. ʻA ia ko e naʻe fai e talatalaifale ki he ongo kapiteni. Pea mei he ongo kapiteni leva ki heʻena ongo timi he taimi ni. ʻA ia ʻoku kiʻi fakakulupu he taimi ni e ongo timi. Nau kiʻi siesia kale pē ʻo fāfāʻūtaha, kae kiʻi tala atu he kapiteni ʻa e tuʻutuʻuni ko ē naʻe ʻoatu mei he fakamaau. ʻA ia kuo mahino e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia, nau foki mai leva ke hoko atu e vaʻinga. Nau foki mai leva ke hoko atu e vaʻinga. Ko e hoko atu e vaʻinga he taimi ni ʻi he laine mita 30 ko ia Fuekafa. Monoʻi mai ki tuʻa, Huihui. Siaosi Huihui, hū mai mei he kapakau ko ē mei kō. Tuku mai ki lalo. Tuʻu he taimi ni, Tami Hafe, Taufa, tuku mai. Hangatonu mai ia ki he tafaʻaki ko eni kia Timote Loketi. Tuku hifo ai ki lalo. Pea foki ki he, ʻene tuʻu ia ko e taimi ni. Foki atu ki loto pea mo Siua Hifo. Siua. Hangē te u kiʻi sāteki pongi. ʻOsi pē foʻi tēkolo ko ia. Hangē ʻoku kiʻi meʻa hono mata. ʻAi ke hano ʻakahi mai Sione Taʻe. ʻOiauē. Foʻi fehālaaki ʻa e kapakau ko ia ʻa e timi ko ia Muʻa Saints, ʻene holomui ki mui ʻo hapoʻi mai e foʻi ʻaka fakatō ko ia ʻa Soane Taʻai, ʻo knock on ai hono nima. Pea ko ʻene tuʻu ko ia ko e foʻi ongoongo fakafiefia ia ki he Fuekafa. ʻOku kiʻi fakaloloma e foʻi ongoongo ko ia ia ki he timi ʻa Muʻa Saints. Ko hono ʻuhinga te nau toe feinga nautolu mei he tafaʻaki ko eni ke nau tifeni. Ko e kapakau ko ia ʻa e Muʻa Saints ko Foʻou. Foʻou Manuʻatu. Naʻe knock on ko ia. ʻOku fai kiʻi tokanga he taimi ni kia Sateki Pongi, ʻoku fiemaʻu ke fai hano fetongi. Kiʻi blood bin mai. Hangē ko e tau hū ki loto ʻa Vea Fetuʻu. Hū ki loto ʻa Vea Fetuʻu, kae fai leva toe kiʻi feʻunuʻaki pē ʻi loto pē he timi ko ia ʻa e Fuekafa. Tepi, ʻalu atu he taimi ni pulu ia pea mo Filipe Loketi. Loketi, tuku atu he mita ʻe 20. Fuekafa eni ʻoku nau ʻateki he taimi ni. Tō mai hala tahi, nounou ʻi hake. ʻAno huʻi fefeka atu ia heʻenau kau fōueti ko ia ʻa e Fuekafa he taimi ni. ʻAlu atu pē ko ʻana ko e masiʻi ko eni ʻo siʻi mahae ai pē hano falani ʻona ia. Fiemaʻu ke ʻata falani mei tuʻa. Ko ʻene ʻalu taʻekofu ai pē, ko e ke faʻa meʻa pehē. Soane Taʻai, tolongi hangatonu ki tuʻa. Ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kolo. Tapaʻi laine. ʻOua! Tapaʻi laine. ʻOku mangamanga iiki hake ai e masiʻi ia ko Huihui. Pehē ʻe he kau tama muʻa ia he ʻikai ke lava ʻe Huihui ʻo mangaʻi e tapaʻi laine. ʻOhovale nautolu he tomanga hake ʻa Siaosi Huihui ʻo lomiʻi ai pē pulu he tuliki fuka pē. Tō atu. Toe aʻu ai e Fuekafa ia ki he laine tataʻo. ʻAlu hake kai he taimi ni ʻo 16. ʻAlu hake kai he taimi ni ʻo 16 ki he 6. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 16 ki he 6, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Kapau naʻa tau ʻi ai ha faʻahinga ʻengikolo e vitiō mei he tapaʻi laine ki kō, ke tau kiʻi vakaiʻi ange kiʻi foʻi toenga malaʻe ko ē naʻe mangaʻi atu e masiʻi ke aʻu ki he laine tataʻo. Toe ʻa e ʻaka, ʻalu hake kai ʻo 16. 16 ki he 6, toe ʻa e ʻaka. Soane Taʻai, mei he tapaʻi laine foʻi ʻaka. Mei he tapaʻi laine ʻa e foʻi ʻaka. ʻAkahi māʻolunga mai ʻe Soane, haʻu māʻolunga e pulu. ʻO hū! ʻO hū! Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi 2 ki he 16 ʻo 18. 18 ki he 6. 18 ki he 6. Ko e tuʻu ia ʻa e poini ʻi he taimi ni ia. 18 e Fuekafa, 6 ʻa e Muʻa Saints. Ka kuo tātāʻi pē mo ʻetau taimi ʻa tautolu ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ka tau kau ʻi he ngaahi lau miniti fakaʻosiʻosi pē ʻo e vaʻinga he efiafi ni. Mei he laine halfway, ʻano tolopu māʻolunga atu ʻe ʻAtunaisa. ʻAlu atu, hapo lelei mai pē ia mei he loto he mita ʻe 10. ʻE Lātū. Lutui. Leleʻi mai ki muʻa, taliʻi atu ki lalo. Tō hake ia ai ʻe Makafi. Leleʻi mai ki muʻa. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Nau aʻu mai ki he mita ʻe 20. Tepi ai, Soane. Kiʻi tamiloi ka hangatonu. Taliʻi ai ʻo toki fakamaʻu mai ki he laine halfway he taimi ni. Toe tepi ai ʻe Fuekafa. Haʻu ki hala tahi, ʻalu atu, nau kiʻi helekosi, hū atu ʻenau kau lele fefeka. Tuku hifo ai ki lalo. ʻOsi ʻova hake laine halfway, Soane Taʻai, tamiloi pē ka hū. Hangatonu, feinga ke ne hangatonuʻi ʻa e tēkolo. Pukeʻi tuʻu mai ʻi he vahaʻa ʻe 30 mo e 40. Tepi mai ki mui, tuku mai ki loto, hala tahi eni. Tolongi lōloa mai ki heʻene leʻo kolo mei he tafaʻaki ko eni, Siua. Hū atu ki loto, taliʻi ai, tuku ki lalo. Feinga pē taimi ni Fuekafa ke nau taʻotaʻofi ai pē vaʻinga he tafaʻaki ko eni Muʻa Saints. Tolongi lōloa ki loto kia Soane Taʻai, ʻa e foʻi ʻaka paasi ʻa Soane Taʻai ki heʻene kapakau ai pē ki he tafaʻaki. Naʻe puna ki ai ʻa e ongo kapakau. Kae tau e pulu pē hona sino ʻo ʻalu ia ki tuʻa ki he ʻauti. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, tauteaʻi he fakamaau ia ʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa. Hali hangē naʻe fai ha offside ʻa e kau ʻaka. Offside e kau tuli ʻaka. ʻA ia naʻe ʻakahi atu ʻe Soane kuo ʻosi muʻa e tama tuli pulu ia. ʻA ia ke tauteaʻi, ʻi ʻakahi atu pē ki tuʻa. ʻE ʻAtunaisa, tukuʻi atu ki tuʻa. Pea te nau tepi ai. Tepi ai ʻa e Muʻa Saints ʻi honau mita ʻe 30. Tepi e Muʻa Saints ʻi honau mita ʻe 30. Tepi mai ki loto. Hangatonu mai. Tami mai ki he tafaʻaki ko eni, haʻu hangatonu e kau lele pulu ko ia ʻa e Muʻa Saints he taimi ni, tukuʻi mai ki lalo. ʻAi kehe, kei ʻalu pē, ʻalu pē taimi ni, foki mai ki lalo, ʻalu, ʻalu he taimi ni, ko e Nusi Palataha. Mo e toenga ko e kau fōueti, tami hafe taimi ni, Wilfred Waisele, taliʻi, homo mai pulu ia ki mui ki hono tuʻa. Nau taufetuli mai ki ai. Toki toʻo hake he kapakau ka kuo vave ʻaupito hono ofi mai ʻe he tau hoa ko ia ʻa e Fuekafa. Mita halfway eni he taimi ni. Haʻu ki he tafaʻaki. ʻIkai ko e tuʻunga ʻoku tau aʻu mai ko ē ki ai he taimi ni ia. ʻAi kehe. Kei maʻu pē he Muʻa Saints. Toʻo mai ʻe ʻAtunaisa ʻIlaiū. Hangatonu mai he taimi ni, kau lele pulu fefeka eni ko ia ʻa e Muʻa Saints. Toe fakafoki mai ki mui ʻe he kau tēkolo ko ia ʻa e Fuekafa. Tuku mai ki mui, ʻalu atu pē mo Brian Tōtau, ʻai kehe ka kuo taʻofi e fakamaau. Naʻe ʻi ai e kiʻi tēkolo, naʻa ku lau ko e kiʻi tēkolo kiʻi uma ai, naʻe kiʻi uma ai. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Brian Tōtau, haʻu e pulu ki he mita ʻe 10, ʻe tepi ai ʻa e Muʻa Saints, he mita ʻe 10. ʻE tepi e Muʻa Saints he mita ʻe 10. Tepiʻi, tukuʻi mai ki mui. Hangatonu atu ai pē pea mo Leiʻataua Kilifi, ko Vaivalo Tuakalau. Kau tangata lele pulu ia ʻa e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints. Ko Vuna Tuakalau. Pea tauteaʻi he fakamaau ai e Fuekafa, ko e offside. Tepi foʻou. Tolongi ki tuʻa, hangatonu atu he taimi ni pea mo ʻAmini, fakaua. ʻAlu ki tuʻa ki he kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki tō, toe foki mai ki loto. Puke tuʻu atu he tēkolo. Tuku hifo ai pē ki lalo. ʻI he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e aʻu ai e timi ko ia ʻa e Muʻa Saints ki he laine tataʻo. ʻAlu hake kai ʻo 10, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAlu hake 10 ki he 18, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 10 ki he 18, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Ko e Muʻa Saints, ʻe malava pē ke fai ha tulituli. Tau pehē ki heʻetau kiʻi toenga taimi ko eni ʻoku toe. Toe taha. Tau kei toe miniti ʻe 12. Toe miniti ʻe 12. ʻOku kei toe lahi pē. Kei toe lahi ʻaupito e taimi ia, toe miniti ʻe 12 ko eni. ʻE malava pē ki he ha timi pē ke faingamālie. Toe miniti ʻe 12. Ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, ʻe tau fakaofiofi atu ai pē ki he ʻosi e taimi. Ka ko e ʻaka eni, ko Brian Tōtau ai pē te ne fakahoko ko ia ʻa e ʻaka. Mangatoa ʻakahi, ʻalu atu, ʻo hū! ʻAlu atu, ʻo hū! Ko ia toe tānaki atu mo e ua ki ai ʻo 12 ki he 18. 12 ki he 18. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni, 12 ki he 18. Ko ʻetau kakai ia ko ē ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi ni, pea mo ʻetau toetoenga ko ē ʻetau taimi ʻo e efiafi ni ia. ʻA ia ʻoku tau ʻi loto he taimi ni he miniti ʻe 12 fakaʻosi ko ia ʻo ʻetau vaʻinga. Heiʻaki ʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa ko e 18 ki he 12 ʻa e Muʻa Saints. Fakafokifoki mai ki he laini halfway ke fai mei ai e kikofu. Ke maʻu e fakamaau ki he Fuekafa ke nau kiʻi vavevave mai. Ko e ongo fakakaekae ko ia e ongo timi ʻoku kiʻi fekefeka lōua pē. Mei he laini halfway, ʻe tolopu kikofu mei ai Fuekafa. Soane Taʻai. Tolopu mai, haʻu, tōtōloto mai pē, mafua hake. Toʻo lelei mai pē ia ʻe tama hafe ko eni ʻa e timi ʻa e Muʻa Saints, ʻe Lopeti Tuʻifua. Tepi mai he taimi ni ki muʻa ʻe Lopeti. Lele atu he taimi ni pea mo ʻAmini, fakaua, tuku hifo ai ki lalo. Kai kapiteni, kapiteni Lekini. ʻAlu atu ki loto, hū hangatonu mai he taimi ni, ko Brian Tōtau. Pampa ʻete kolo fiha, fute mai. Aʻu mai ki he laini halfway. Tepi mai he taimi ni. Tukuʻi mai ki mui, ʻalu atu pea mo Leiʻataua, Leiʻataua. Tukuʻi hifo ai he mita 30, vave ʻaupito hono lelakiʻi mai he Muʻa Saints he taimi ni. Nau kiʻi ngāue ʻaki ʻenau kau tangata paoni mamafa he taimi ni. Tuku atu ki tuʻa. Hangatonu atu he taimi ni pea mo ʻAmini, fakaua. ʻOsi piki mai toko tolu toko fā. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa e Fuekafa. Tauteaʻi he fakamaau e Fuekafa. Kiʻi taʻofi e taimi. ʻOku ʻi ai e tokotaha timi e Fuekafa ʻoku fai ki ai e tokanga he taimi ni, hangē kiate au ko Halatahi Taufa. ʻOku ne tokoto ia ʻi he tafaʻaki ko eni e Muʻa Saints. Vahaʻa e mita ʻe 20 mo e 30 ʻoku tokoto ai ʻa Halatahi Taufa ia. Ka ko e vaʻinga ia ʻoku ʻi he mita ʻe 30 ia ʻo e Fuekafa. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi siʻi ʻa e vaʻinga he taimi ni. Kiʻi taimi tatau pē hono kiʻi taʻofi ko eni. Kiʻi mihi mānava. Kiʻi mihi e mānava ko ē ʻa e kau vaʻinga he taimi ni. Ko e kiʻi toetoenga taimi ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Mahalo ʻoku tau ofi he miniti ʻe 10 he taimi ni. Ke tau ʻi loto he miniti ʻe 10 he taimi ni. Miniti ʻe 10 toe. Pau pē ke fetongi, koeʻuhi ko ʻene tuʻu ko ē e taimi, koeʻuhi ko e ʻalu e vaʻinga. Pau ke fetongi ia. Hoko atu e vaʻinga ia. Brian Tōtau tukuʻi mai ki he ʻauti. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ki he mita ʻe 15. Mita ʻe 15. Ki he laini tataʻo ko ia ʻo e Fuekafa. ʻIlifeleti. Hangatonu atu he taimi ni ki loto. Brian Tōtau. Pea mo e kau fōueti eni ʻa e timi ko ia Muʻa Saints. Toʻo hake, ʻalu atu ki mui. Huʻi atu. Tolongi lōloa ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki tuʻa. ʻŌ, meimei homo e pulu. Ka ʻoku fute atu pē, fute atu pē, ʻalu atu pē, ʻalu atu pē, teʻeki ai ke held. Mahalo ko ena ko ui atu e fakamaau held. Tau ʻi he mita ʻe 10 he taimi ni. Tukuʻi mai ki mui. Tukuʻi mai kia Tōtau. Haʻu ki mui ai pē kia ʻIlifeleti. ʻIlifeleti, ʻalu ki tuʻa. ʻŌ, homo e pulu ia. Toe mole ai e faingamālie ko ia ʻo e Muʻa Saints. Ka ko ʻene tuʻu ko eni mahalo ʻoku tau ʻi loto pē. Tau ʻunu hifo pē ki he miniti nai eni ʻe 8, miniti ʻe 7. ʻA e tau ʻaluʻalu hifo pē ʻetau taimi. Kei toe lahi pē taimi ia ko ia ke fai ai ha tuli kai. Ka ko e sikalamu eni ʻa e Fuekafa ʻi honau mita ʻe 10. Sikalamu e Fuekafa ʻi honau mita ʻe 10 he taimi ni. Kei taki pē Fuekafa ko e 18 ki he 12. Toʻo mai ia mei he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu ʻa e Sateki. Tuku mai ki mui. Tepi ai ʻa e Fuekafa he taimi ni. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō pea mo Lātū. Lutui, taliʻi ai tuki lalo. Nau kiʻi fakapapae atu pē he mita 10 pē. Lātū, tepi mai ki mui. Haʻu, pea mo Pongi. Sateki. Tuku hifo ai ki lalo. Kei Fuekafa pē. Toʻo mai Makaafi. Tuku mai ki mui kia Halataha. Kei ʻalu pē he taimi ni e timi ko ia Fuekafa. Makaafi, haʻu kia Soane. ʻAkahi māʻolunga Soane ki mui. ʻAlu atu ki mui ʻosi talitali lelei mai mei ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa e Muʻa Saints. Saiti mai, haʻu ki he laine hāfoi. Toki tuʻu hifo ai ki lalo. Tepi mai he tafaʻaki blindside ko eni. Leleʻi mai he tafaʻaki ko eni ko Palu. Tuku hifo ai ki lalo. Kei kātaki ko Loketi Tuifua. Haʻu ai pē ki mui. Muʻa Saints he taimi ni. Monoʻi mai ki mui. ʻAlu atu hangatonu ai ko ʻOtulau Fiefia. ʻAlu atu pē he taimi ni Muʻa Saints ki he mita 20 he taimi ni. Mita 20. ʻOku ʻi ai e vaʻinga. Tuku mai ki mui. ʻElifeleti. ʻAlu atu. Toe taliʻi pē homo mai ki mui e pulu, ka kuo pehē fakamaau ʻoua, ko e knock on ia. Toe mole e faingamālie ko ia Muʻa Saints. Mei he knock on ko ia. Sikalamu ai e Fuekafa ia. Mahalo ko e taimi ni ʻoku tau ʻi he miniti ʻe 5, miniti ʻe 6 ʻo e vaʻinga ʻoku toe. Kei taki ai ʻa e Fuekafa ko e 18 ki he 12 ʻa e Muʻa Saints. Taki e Fuekafa ko e 18, kei 12 ai pē Muʻa Saints. Tau ʻunuʻunu pē, tātaaʻi pē taimi, mahalo ʻoku tau ʻi he miniti ʻe 6, miniti ʻe 5, ʻa e toe ko ʻetau taimi he taimi ni. Tau ʻunuʻunu pē. ʻUnuʻunu pē. Ke tau tātā tuku pē taimi ʻi heʻetau fononga ko ia ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni ia. Tau lahi eni. Toʻo hake ia ai ʻe Lātū. Taliʻi homo e pulu. Pehē fakamaau ko e knock on. Knock on ia, mole pulu ki he Muʻa Saints. Mole ko eni he mita 30, mita 30 e Fuekafa, meimei hangatonu ki he loto kolo. Ne tuʻu ʻana ko eni, toe pē ʻetau miniti ʻe 6 he taimi ni. Toe pē ʻetau miniti ʻe 6 he taimi ni. Tātaaʻi pē taimi ia ki heʻetau tau lahi ko ia ʻo e efiafi ni. Toʻo mai ki tuʻa he Muʻa Saints. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAi e foʻi laku meimei faʻo paasi ʻa e kapakau ko ia ʻa e Fuekafa mei he tafaʻaki ko ē ʻa Huihui. Tuku hifo ai ki lalo, toe tepi pē, hoko atu e Muʻa Saints. Tuku mai ki mui, Tōtau. Taliʻi atu ki lalo. ʻAlu ki mui, hangatonu atu, kapiteni ena, Lekini. Mita ʻe 10 he taimi ni ʻoku ʻi ai e Muʻa Saints. ʻAlu atu, ʻalu atu he taimi ni pea mo ʻAtunaisa. Toe tekelele fakaholomui mai ki mui. Ki he mita ʻe 10 pē. Tuku mai, kei Muʻa Saints pē. ʻŌ! Ko e hā e lau ʻa e fakamaau? Kai, toe tēkolo pē. Tuku mai ki mui. ʻOua! Homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Tōtau. Pehē fakamaau ko e knock on. Toe mole faingamālie ko ia ʻo e Muʻa Saints. Tau ʻunu ko eni ʻa tautolu ko eni, mahalo naʻa toe ha miniti ʻe 4. Toe ha miniti ʻe 4 he taimi ni, pe ko e miniti ʻe 5 ʻi heʻetau fononga. Kei faingamālie pē ʻa e timi ko ia ʻa e Fuekafa, pehē foki ki he timi ko ia ʻa e Muʻa Saints, ke fakakakato ai pē ʻa ʻetau vaʻinga efiafi ni. ʻAsi ki tuʻa e Fuekafa he taimi ni, toʻo mai ia ʻe Hifo, Siua Hifo. Tuku mai ki lalo, pe ko Filipe Loketi. Filipe Loketi, tuku mai ki lalo. Kei maʻu pē Soane Taʻai, monoʻi ki tuʻa ki heʻenau kau lele pulu ko ia ʻa e timi ʻa e Fuekafa. Mita ʻe 30 eni ʻo e Fuakava ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tepi fika tolu ai. Tolongi fakalaka mai ki tuʻa, ʻoua, maʻu fakataha pē mo e mauʻu e tēkolo. ʻI he tau kau fakataha ko ia ʻi he tātāʻi ʻi he taimi heni. Soane Taʻai, ʻa ʻene foʻi ʻaka fakatō. Hangē kiate au naʻe fakatokangaʻi e foʻi tali tōmui ko eni. Kei moʻui pē pulu ia. Tapaʻi laine ki he kapakau ko ia ʻa e Muʻa Saints he taimi ni. Toe foki mai ki loto. Tolongi mai ki loto ki heʻene kau fōueti. Hangatonu atu ai pē ai. Ka ko ʻAmini. ʻAmini ʻalu atu. Ka kuo taʻofi ai pē he fakamaau ai. Vakai e foʻi tēkolo ko ia. Mahalo naʻa ʻoku toe pē haʻatau miniti ʻe 3. Toe pē ha miniti ʻe 3 ki he 2. ʻEne tuʻu ko e taimi ni. Kiʻi taʻofi mai taimi. Kiʻi taʻofi mai taimi he taimi ni. ʻAi ʻa tau ko Soane, ʻikai. Ko e tokotaha kehe ia. Tau kei tuʻu he taimi ni ko ʻetau kiʻi miniti ko ena ʻoku toe. Toe siʻi pē. Toe pē miniti ʻe 3. Toe pē ʻetau miniti ʻe 3 he taimi ni. Ko ena, ʻoni ʻetau taimi, tau hoko atu. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ʻe Brian Tōtau. ʻAlu ʻo ʻauti ki tuʻa ʻe, ʻoku tautea ʻe he fakamaau ia e Fuakava ai. Tuku atu ai pē ki tuʻa, ʻi he tafaʻaki ko ia ki kō. Tepi ai ʻa e Muʻa Saints. Kiʻi toenga taimi ko eni, ko e hā e lau ʻa e Muʻa Saints ai, ʻalu atu. Tali tuʻu mai pē mita 10 pē eni. Mita 10 pē eni ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga he taimi ni. Tukuʻi mai ki mui, ʻalu atu. Hangatonu atu he taimi ni, ʻalu atu, ʻalu atu, mita pē 5. Mita pē 5 pē aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. Ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, toe pē faingamālie ko eni, ko e hā e lau ʻa e fakamaau, ngalingali naʻa toe tauteaʻi heni e Fuakava. Ngalingali ʻe tautea e Fuakava. Toe tautea e Fuakava, ko e hā e lau, tepiʻi fakavave pē ʻe Muʻa Saints, ʻalu atu. Monoʻi mai ki he kapakau, tuliki fuka, tataʻo, tataʻo, tataʻo e Muʻa Saints. Toe ʻa e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. Mahino pē ko ʻene tuʻu ʻana ko eni. Ko ʻene tuʻu ʻana ko eni kuo ʻosi tau laulau sekoni pē tautolu he taimi ni. Ki he tuʻu ko ē ʻa e taimi. ʻAlu hake e kai he taimi ni ʻo 16 ki he 18. 16 ki he 18. Fēfē ʻa e ʻaka? Fēfē ʻa e ʻaka? 16 ki he 18, fēfē ʻa e ʻaka? He ka hū e ʻaka, pea ʻosi e taimi, kuo pau pē ke toe hoko atu. He ka hū e ʻaka, pea ʻosi e taimi, kuo pau pē ke toe hoko atu. Brian Tōtau, hilifaki ʻa e kavenga houma. Manga atu ʻa Brian ʻAkahi, ʻalu atu, ʻo hala! ʻO hala! Ko ʻene tuʻu ia e kai, 18, 16. Toe pē ʻetau miniti ʻe 1. Kapau ʻe vave mai e Fuakava, te nau kiʻi toho e taimi. Te nau kiʻi toho e taimi. Ka ʻoku ʻikai ke totonu foki ke pehē. Ka ko e anga foki ia e ngaahi polofisinale ko ia ʻo e kākā. Kae kehe, ongoʻi foki e Fuakava ia. Ko e kiʻi lau sekoni ko eni ʻoku toe ia. Ko e kiʻi lau sekoni ko eni ʻoku toe ia. Te nau kiʻi tohoʻi ʻa leva nautolu ke ʻosi ai pē ia he kick off pē. Aʻu mai ki he laini halfway, Soane Taʻai ke kick off. Soane Taʻai ke kick off. ʻOku toe pē lau sekoni ke lava ai ʻe he Muʻa Saints ke nau toe aʻu ki he laini tataʻo pe ʻikai. Tolopu mai, haʻu, haʻu. Toʻo lelei atu pē ia tafaʻaki ko ē ki loto e. ʻŌ, ko e foʻi tali māʻolunga. ʻŌ. Hā e lau ʻa e Muʻa Saints. Ko e ʻosi e taimi ē. Ko e ʻosi e taimi ē. ʻOku kei moʻui e pulu ʻi loto. ʻOku kei moʻui e pulu ʻi loto. Ko e hā e tuʻunga ʻe aʻu ki ai Muʻa Saints ʻi he foʻi toenga ko eni ʻo e momeniti ʻoku ʻi honau nima? Tepiʻi, tolongi lōloa ki tuʻa. ʻAlu, takai ki he tafaʻaki ko ē ʻi tuʻa. ʻŌ! Toe homo e pulu ia. Pea ko ʻene lava kakato ai pē ia ʻa e fainolo pea mo e tau ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he ipu ko ia ʻa e Tonga maʻa Tonga, pea mo e pale paʻanga ʻe 10,000, kuo ikuna ia ʻe he Fuekafa mei Teʻekiu, ʻaki e kai ko e 18 ki he 16. 18 ki he 16, ko e tuʻu ia ʻa e kai ʻi he fainolo ʻo e Tonga maʻa Tonga ʻo e 2021 eni. Tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Mou kiʻi fanongo mai pē ki he fiefia. Mou kiʻi fanongo mai pē ki he fiefia. Ka tau hoko atu ai pē ki heʻetau foaki pale. Kae fakakakato ai pē ʻetau polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Kuo ikuna ʻe he timi ko ia ʻa e Fuekafa ʻa e final ʻo e ipu ʻo e Liki Tonga maʻa Tonga ki he 2021. Tau kiʻi hivaʻi ange ʻa e stadium ko ia ʻi Nuʻusila ʻi he ipu ʻa māmani. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto. Kae kehe ko ia ʻoku tau kau fakataha ai he polokalama ko ia ʻo e houa ni. Ko e faingamālie lelei ke tau talitali ai pehē ki he foaki ko ia ʻetau ngaahi pale, kei meʻa pehē ni ʻa e fakafa langilangi, kei meʻa pehē ni e fakafa langilangi, ʻa Lord Fakafanua, pea pehē foki ki he High Commissioner Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia, Adrian Morrison, pehē foki he Komisiona ʻo e Polisi, ʻa Stephen Caldwell, pea mo e foki e fakafofonga ko ia ʻo e Fale Alea, Tongatapu 5, ʻa Losaline Maʻasi, ʻoku kei heni pē. ʻA ia ko kinautolu ia ʻoku ʻi heni he taimi ni. Pea mo ʻetau kau fakaafe, houʻeiki mo e kāinga ko eni ʻoku tau ʻi heni. Kae pehē foki ki he fakafofonga Tongatapu 2, ka ko e sea ia ʻo e Kōmiti Liki Tonga maʻa Tonga, Semisi Sika. Pea mo ʻetau major sponsor ia ʻo ʻetau fakamafola. Ko e major sponsor ia ʻetau fakamafola, ko e Five Star Finances Company Limited. Pea pehē foki hono ngaahi vaʻa ʻa e Five Star. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kautaha langa, ʻoku ʻi ai e kautaha ko e keita, pea ʻoku ʻi ai mo e kautaha ko e nō. Hono ngaahi vaʻa ia ʻo e Five Star Finances Company Limited. Tau fakamālō ai pē kia Semisi Sika, ko e sea ia ʻo e Kōmiti Liki Tonga maʻa Tonga, kae pehē foki ko e fakafofonga ia mei Fale Alea ʻo e Tongatapu 2. Tongatapu 2, ke tau kau fakataha atu he fakakakato e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ʻa e foaki ʻetau ngaahi pale, pea ko e kakato ia ʻetau touvaʻinga ʻo e 2021 ʻo e feʻauhi ko ia ʻo e ipu ʻo e Tonga maʻa Tonga. Liu. Kei maʻu pē heni ʻa e ongo poupou ko ia ki he ongo timi fakatouʻosi. Nau kei māʻopoʻopo pē heni ki hono talitali ke foaki ko ia ʻo e ngaahi pale fakakakato ko ia ʻo e efiafi ni. Under 14, under 16, pea mo e kalasi ʻuluaki, mou ʻiloʻi ʻoku mou maʻu pale ʻi he ʻaho ni, mou kātaki ʻo meʻa mai ki loto, ʻOku kei meʻa pē ʻi ʻolunga ʻetau fakalāngilangiʻi lotu fakafonua, mālō hoʻo kei meʻa mai. Pehē ki he kau fakaafe makehe, High Commissioner ʻAositelēlia, pehē ki he Komisiona Polisi, pea mo e fakafofonga Fale Alea ko ia ʻo e vāhenga Tongatapu 5, Losaline Maʻasi, ʻoku nau ʻi heni pē ke fakalāngilangiʻi ʻetau polokalama ʻi he houa ni. Liu Tuiniua. Ko kimoutolu ko ia ʻoku mou ʻiloʻi mou kau he maʻu pale, ko e ui pē ʻetau feʻauhi, ʻe foaki leva e ngaahi pale heʻikai toe tali, ʻe fiemaʻu ke tau Ui pē ngaahi timi he taimi ni. Ke ui pē ngaahi timi ʻoku nau maʻu pale, ke nau kakato mai ki muʻa, koeʻuhi ke hoko atu ko ē ʻetau polokalama, ko e foaki ko ia, ko e foaki ko ē ʻetau ngaahi pale ʻi he efiafi ni, pea tau toki fanongo ai pē ai he fika ko ia ngaahi pale ʻi hono foaki ko ia ʻi he efiafi ni, fakalāngilangi, ko e palesiteni ia ʻo e kōmiti liiki fakafonua, kōmiti liiki Tonga Maʻa Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua. Ko ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia, ʻoku tau fakaongoongo ai pē mei ai ke kamata ʻetau polokalama. Ko hono uiui atu ai pē heni ʻo ʻetau ngaahi pale, pea mo e ngaahi timi, ʻe lava ke tau fakakakato ai pē ia ʻi he efiafi ni. Kei heni pē mo ʻetau kau poupou. Pehē foki ki he kau poupou, nau meʻa mai ʻi he tapa kotoa pē. ʻE fakamafola ko eni he letiō, 87.5 FM. Pehē foki ki he ʻata, ʻoku fakafou atu he Facebook ʻa e Kalia Production. ʻOku ke mou kei muimui mai ai. ʻE ʻoatu pē fakamālō ʻetau kei kau fakataha ʻi he efiafi ni. Talitali pē eni ke foaki ʻetau ngaahi pale. Fakaafeʻi atu e timi ʻa Tekiu, mou kātaki ʻo lava mai. Kae foaki ʻetau ngaahi pale, koeʻuhi ko e kei meʻa heni ʻa e tama ko Lord Fakafanua. Fiemaʻu ke fakahoko leva ʻetau polokalama he taimi ni. Fakaafeʻi atu e timi ʻa Tekiu, mou kātaki ʻo lava mai kae fakahoko leva ʻetau foaki pale, koeʻuhi ko e mamalu ʻa e efiafi, pea mo e kei meʻa heni ʻa Lord Fakafanua. Kātaki mai timi ʻa Tekiu ki he tafaʻaki ko eni, mālō. Teuteu mai mo e kau fakafofonga mo kinautolu ʻoku nau maʻu pale ʻi he ngaahi kalasi takitaha. Mālō, ko ʻetau tali pē ki he timi ʻa Tekiu, ko mou kakato mai pē, ko e kamata ia ʻetau foaki pale. Fakamālō atu ki he DJ. Fakamālō atu Lord Fakafanua, holo pē hoʻo meʻa, kae tuku muʻa ke fakahoko ʻetau foaki pale ko ia ki he feʻauhi ʻakapulu liiki ʻa Tonga Maʻa Tonga. Te tau kamata pē mei heʻetau fānau ko ia ʻi he under 6, ko e under 6 best back. ʻOku foaki ia kia Henry Toutau. Ko e pale ʻuluaki ko ia ki he tautuaʻa lelei taha ko ia ʻi lalo he taʻu 6. ʻO foaki ia kia Toutai. Henry Toutai. Ko e best forward ʻo e under 6 ʻoku foaki ia kia Kava Kaufusi. Kava Kaufusi pea mei he Havelu Bulldogs. Ko e man of the tournament ʻi he under 6 ʻoku foaki ia kia Sione Vakauta Kakala. Ko e ua ko ia ʻetau feʻauhi under 6, paʻanga 300 ʻoku foaki ia ki Havelu. Pasipasi mai e timi tau ono ko ia Havelu. Ko e fika ua ia ʻi he feʻauhi. Pea ko e ʻuluaki ko ia ʻi he feʻauhi e under 6, paʻanga 500 ʻoku foaki ia ki Haʻakame. The winner of the under 6 tournament is Haʻakame. Feʻauhi under 8, man of the tournament, Junior Vailea. Under 8, best forward is Junior Pangai. Under 8, best back, Junior Vailea. Ko e ua ki he feʻauhi ko ia under 8, ki he paʻanga 300, ko e timi ʻa Haʻakame. First and winner of under 8 tournament is Liahona team. Kātaki pē Lord Fakafanua, te tau foaki leva ʻa e trophy ʻo e under 6 ke ʻave ia ki he timi ʻa Haʻakame. Ko e trophy pea mo e ikuna, paʻanga ʻe 500. ʻA e timi under 8 ʻoku foaki ia ki Liahona. Sai, tau hoko atu leva ki he ngaahi feʻauhi ko ia ʻa e under 10, ko e man of the tournament of under 10 is Seti Pangai. Under 10, best back, Silia Junior Pangai. Paʻanga 50. Under 10 best forward, Oscar Lama Liahona. Fika fā ʻo e feʻauhi under 10, paʻanga ʻe 250, ko e timi ʻa Haʻateiho. Ko e tolu. Māhanga mo e timi ʻa Havelu. Ko Haʻateiho ia mo Havelu naʻa na māhanga ʻi he tolu. Ko e paʻanga ʻe 200, taki paʻanga ʻe 250. Ko e ua ʻi he feʻauhi ʻa e under 10, ko e timi Haʻakame. Timi Haʻakame, ko e pale paʻanga ʻe 400, ko e ua ia feʻauhi ʻa e under 10. Pea ko e ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi ʻa e under 10, paʻanga 500, ko e timi ʻa Liahona, fakataha pea mo hono trophy. Mālō Lotu Fakafanua. Under 12, man of the tournament, Fina Uafu mei Haʻateiho. Under 12 best back, Teisa Mausia mei Haʻateiho. Under 12 best forward, Saia Amesi. Ko e fā ko ia feʻauhi ʻa e under 12, paʻanga ʻe 400 ki he Hofoa Turtles. Ko e tolu ʻi he feʻauhi ko ia under 12, paʻanga ʻe 600 ko e timi ʻa Liahona. Pea ko e ua ʻi he feʻauhi under 12, paʻanga ʻe 800, ko e timi Haʻakame. Pea ko e winner ʻo e under 12 tournament, pea fakataha pea mo hono pale makehe, ko e paʻanga ʻe 1000, pea mo hono ipu ko eni ʻoku ʻange ia mai Haʻateiho Crusaders. Under 14. Mālō. Under 14, man of the tournament, Richard Tau Piukana, mei he timi ʻa Liahona. Under 14, best back, ʻEseini Tupuivaha, mei he timi ʻa Haʻatafu. Best forward, Samuela Takapu, mei he timi ʻa Liahona. Ko e fā ʻi he feʻauhi under 14, ko e timi ʻa Haʻakame Broncos. Haʻakame. Ko e tolu ʻo e under 14, paʻanga ʻe 600, ko e timi ʻa Haʻateiho. Ko e ua, ko e paʻanga ʻe 800, ko e timi ʻa Haʻatafu. Pea ko e winner, pe ko e ikuna ko ia ʻi he ngaahi feʻauhi ʻa e under 14, fakataha pea mo hono pale makehe, ko e paʻanga ʻe 1000, pea mo hono sila fakatonga. ʻOku foaki ia ki he timi ʻa Liahona Old Boys. Mālō. Mālō, tau aʻu mai ki he under 16, man of the tournament, Keston Fonua mei Haʻakame. Most valuable player, pe ko e MVP player, Tēvita Haʻangana mei Haʻakame. Under 16 best back, ʻOfa Leaʻaemanu mei he timi Haʻakame. Under 16 best forward, Uikelotu Afeaki mei he timi Haʻatafu. Ko e fā ko ia. Fā ʻi he feʻauhi ʻa e under 16, mo e paʻanga ʻe 1000, foaki ia ki he Haʻateiho Crusader. Third place, under 16 tournament with $2,000, Liahona Old Boys. Second place of under 16 with $3,000, Haʻatafu Hakautapu. And the winner of the under 16 tournament with $5,000, ʻoku ʻoange ia maʻa Haʻakame Broncos. Yes. ʻAnge mo hono sila makehe, ko e ikuna ia ʻo e feʻauhi under 16. Mālō. Ngaahi feʻauhi ʻa e kalasi ʻuluaki, senior, man of the tournament and most valuable player, MVP, Soane Taʻai, mei he Fuekafa. Senior Best Back, Salesi Huihui, kātaki. Ko e Best Forward mei he timi ko ia Muʻa Saints ko Brian Totau. Senior Team. Ko e pale fika valu, mo e paʻanga ʻe 1000, ʻoku ʻoange ki he Liahona Old Boys. Ko e fitu mo e paʻanga ʻe 1500, ʻoku foaki ia ki he Nakolo Raiders. Pale hono ono, feʻauhi ʻa e kalasi ʻuluaki mo e paʻanga ʻe 2000, ʻoku foaki ia ki he Hofoa Turtles. Ko e pale hono nima mo e paʻanga ʻe 3000, ʻoku foaki ia ki he timi ʻa Haʻakame. Pale hono fā, pea mo e paʻanga ʻe 4000, ʻoku foaki ia ki he timi ʻa Vainī. Pale hono tolu, mo e paʻanga ʻe 5500, ʻoku foaki ia ki he timi ʻa ʻUtulau. Ko e pale fika ua ʻo e feʻauhi ʻa e kalasi ʻuluaki mo e paʻanga ʻe 8000, ʻoku foaki ia ki he timi ʻa e Muʻa Saints. Pea ko e ikuna ʻo e feʻauhi ko ia ʻa e kalasi ʻuluaki ki he taʻu ni fakataha pea mo pale makehe, ko e paʻanga ʻe 10000, pea mo hono ipu ʻoku foaki ia ki Hihifo, ki he Fuekafa mo e timi ʻa Teʻekiu. Fakamālō lahi atu. Tau ʻange ha pasipasi mavahe maʻa Lord Fakafanua, koeʻuhi ko ʻene meʻa mai ʻo foaki ʻa e ngaahi pale. Fakamālō atu, Honourable Semisika, pehē ki he kei meʻa heni ʻa e kau fakaafe makehe, Losaline Maʻasi. ʻI he taimi ni te tau fakaafeʻi ʻa e faifekau ko ia, ko e sekelitali lahi ʻa e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, ke ne fakahoko ʻetau lotu tuku pea mo tāpuni ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Ke tau fakaʻosi, pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngaahi ʻaloʻofa ke tutuku mo e fakataha ni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia ko ʻene lava kakato ia ʻetau fakamafola hangatonu mei he malaʻe teu faiva, pea mo e ngaahi ouau ko ia ʻo e fainolo ʻa e ipu ʻa e feʻauhi liiki Tonga Maʻa Tonga ʻo e 2020, 2021, ʻamanaki ke meʻa atu e fanga fakalāngilangi, hoko atu ʻetau kau fakaafe, tau fakamālōʻia ai pē ʻetau kei kau fakataha mai, ʻetau sponsor. Sponsor ko ia ki heʻetau fakamafola, major sponsor, sole sponsor, ko e Five Star Financiers Company Limited. Pea pehē foki e fakamālō kia Semisi Sika. Ko e fakafofonga ia ʻo e Fale Alea Tongatapu 2, ko e sea ia ʻo e Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga. ʻI he malaʻe teu faiva, Lisiate Tohi mo au Melialau Manu. Tau foki ā ki he Vikilani House, fakakakato atu mei ai e toenga ʻetau ngaahi polokalama ʻo e efiafi ni, ka mou meʻa.